Mātou te o whalofa matoi whaatalofa atu le pa ia ma le mamalo le tatou au whaafonga le siufonga lau mua le nei tai au fou. O le tai au nei o le aso lulu, o le aso sfulu ono nei o le masino o ke topa lua afe lua wha. O le tautua nei siufonga lau mua le ua toi amatalia fo ilana tautua ile nei aso. Ai tatou te mua lava ile atua pe ona masani ai o le tatou sauninga lotu whaale a inga o le atapena ina lea ele susunga ele whawhiangainga ia pasta sione le asi, mai le ekalesia whaapotopotonga le atua Samoa i Johnsonville, usi mai le whaafonga. Ore a tātou tāpo i atu i le tua, i le nei tai au. Ia le lofa o le tua, manatu ua e ala whai fia mai le nei tai au, i le manuia ma le file mua o lo tātou wari i o Yesu Keriso. Ala whai mai o lo tātou watunu pele i le nei tai au fau, se i o tātou watu whatasi mau i luma o le nofuari i mamalu o lo tātou watua. E ala i le tātou tāpua inga whale a inga. I le swafa mamalu o le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le nganga pa ia. Tātou te whamaulalo i le atua, i le amataina o le tātou tāpua inga whale a inga. Le atua e, ia e whafonga mai la walanga, ia e liliu mai la utatalo. O te wala watu ia te oe ai le ngata anga o le nuu, pe a whaavai lo loto, ia e taita ina au i le papa e sili o na mawalunga ia te au. Awa ua whai oe mo malu, o le olo ma losi ai le ua ita mai. Tātou tālo, a nganga pa i ae, a fia mai ai o mātou loto i le neitai au fau, le lingi mai lau wha unga mana i o mātou lunga umalava,
ina ia pa ia ma mamalu ai mea uma mātou te whaia i lau fio. Whātumu i mātou i le oli oli malo file mu, ina ia i mea uma i le manuia, ma le vi inga e whafo i atu i ate oe lo mātou tamā. Whamanuia i lau upo le a mātou whaalongolongo i ai, ta tala o mātou loto mo mātou talinga e whaalongo, ina ia mātou la ngona lo si ufofonga lofa i o mātou loto. Ono Yesu ke riso ua mātou te talo tuai nei. Amene. Fia maua se tusi au mai e fo i se fe au wha malosi mo tātou le nei tai au. Tō matau ina i fo i fe au mga ruenga le nei aso. O mai le tusi a Roma i lona mta upo e valu. Tasi as fai upo te fia faita wina. Fai upo e tolu sumar tasi a faita wina whapea. Ole nei, se asa tātou upo i nei mea, a fai ua au mai tātou le atua, o ai se whaasanga tau mai. Ua fatu se au tu e fai mata i ala o le tātou sābalinga i le nei aso e whapea. Whaatanga le atua e te lua au whaatasi. Whaatanga le atua e te lua au whaatasi. Olo ia te oe mau le ki ma le tatala e whaatino ai lau a ia te tau. E te whaatanga ina ai le atua lua te au whaatasi. Pele ai foi. Ole o upu nei. Wa toi whaamanatu mai ai le apostolo Paulo i le Kalesia i Roma. Ole atua. O ia o lo tātou olo malosi ai le waita mai. O ia o lo tātou papa mautu. O lo tātou malu ia wha. O ia foi o lo tātou talita. Ma lo tātou la fitanga ia wha. I teimi e so waile tai. I whaafita uli ma whaingata. Tātou te whea ngai pēa i aso uma. I le whai upo e tolu suma le tasi e whaapau mai le whai upo e tolu suma le lima o mta upu lava le nei e valua tusi a Roma. O loo whata oto mai aini fesili te tele e wha. E whata tau i le whata ua o lo tātou au whatasi ma le atua. Mua, whai mai Paulo. A whai e au le atua ma i tātou. O ai se whaasanga tau mai i ate i tātou. E te maua le whai upo e tolu sumartasi ua whai mata matua. Lua, a whai e au le atua ma i tātou. O ai se na te molia le au filfilia le atua. E te maua le whai upo e tolu sumartolu. Tolu, a whai e au le atua ma i tātou. O ai se na te whaasala ina mai i tātou. E te maua le whai upo e tolu sumarwha. Ma le lona wha, a whai au le atua mai i tātou. O ai se na te whaatea e se ina mai i tātou, mai le lofa o ke riso. E te maua le whai upo e tolu suma le lima. O lo ta mua le mau ua whai nei ma tā matua i le fesili le apostolo Paulo e whapea. O le nei, se asa tātou upu i nei mea. O le fesili tele lea, o a nei mea. I le mta upu a tole nei e valu o le tusi a Roma. O lo a vatu le tu a lalo a Paulo i le Kalesia i Roma. I le mata utia o le taua o lo o whaia nei. I le vā o le tino, ma le anganga o le atua. I le taunu unga o le tangata e ola i le tino, e sa vali i le tino, ma loto atu i mea le tino. E whapea fo i le tangata e ola i le anganga o le atua, ma sa vali ai i le anganga o le atua, ma le tangata ua nofo mau ai le anganga o le atua. O le ala fesili le o Paulo, pe se asa tātou upu i nei mea. I oe, o mea o lo fete e nai ai le tino ma le anganga o le atua. O le tali malama ua au mai e Paulo, o le whaatanga o lau tangata, e te lua au whaatasi ma le atua. O le tā manu malo le nā, ta te manu malo ina inga luenga le anga le tino, ma te te atu ai i tu ina nau o le tino, o le whaatanga o tā tangata, tātou te au whaatasi ma le atua.
E le tau whaatanga ina e tātou le atua e au mai tātou. O loo awanoa pea o ia i taimi uma, maasa uma, a o oe mau. O loo iai le ki ma le tatala, e tatala tuai o tātou loto, ma whaatanga i tātou lava, tātou te au whaatasi maia. O le au whaatasi ma le atua, o se malilienga ua whaia i le loto fuatia ifo i le lei. O le whiangainga mautinoa ua o sia i le vāo oe ma le atua, e ala i le loto ua wha maulalo ma le loto ua talitonu, i a Yesu ke viso, tātou te i loa le lei ai o ia. E le mawhai ona e au i se tangata e te le talitonuina, ma e le mautinoina, a e ua tātou talitonu ma mautinoa le lei, o le atua, e le liu lona lofa, o nei tae au, e o lava i le whaavavau. O le ala mauaa le o le taofi ma le mau le apostolo Paulo, a whai ua au ma i tātou le atua, mua mua, o aise whaasanga tau mai. Lua, o aise na te mōlia le au filifilia le atua. Tolu, o aise na te whaasalaina mai i tātou. Ma le lona wha, o aise na te whaatea e seina mai i tātou, mai le alofa o le atua. Ma tautia le alofa o le atua. Ma tautia le lei o le tangata. E au whaatasi ma le atua. Samo ai, o le naunau ta inga o le au auna mo oe le nei aso. A o e anga atu i au tiu te whai, o fe au manga luenga masani o le nei aso. Tautua nā le atua, lua te au whaatasi maia, e manui ai au la sanga uma. Ma au fuafuanga whai o le nei aso. E matua mauti noa lava. E le aise tasi e tō ma te te atu i a te oe. Ma au, ma i tātou uma. A wā o tātou o tangata ua manu malo. Ina ua tātou au whaatasi ma Yesu. Awane ngalo i a te oe sa moa le mea le nei. E ma losi le fili. Tele tangata ua vai ma whaia ina. Ma ua to i lalo i whainga le fili mariti Apollo aisea, ona ua e whaalango lango i lou lava malosi. Manatua, e sili atu le malosi o le o lo i to tonu i ate i tātou. O Yesu ke riso, lo tātou walii ma lo tātou whaola, pe a e whaatanga ina o ia, lua te au whaatasi ma ia. E leo whaapito le tau alanga le apostolo Paulo, na o tangata o lo o whaasanga tau mai, ai ua o lava i whaamai, ma mala whaale natura, o whaoso songa ma mai leia satani, e le ma whai lava e nei mea uma, o na lato whaasanga tau mai i a te i tātou, pe a whai tātou te au whaatasi ma le atua. E le ma whai o na tātou manu maloina mea le tino, ma tātou te atu i tu ina nawa le tino, pe a whai tātou te le whaatanga ina o tātou lava tangata, tātou te au whaatasi ma le nganga o le atua. O loo tā ua e apostolo Ioane, o mea nei e tolu o loo iai le lalolangi, o le tu ina nau o le tino, o le tu ina nau o mata, ma le whaalia lia o le nei o langa. Mai Ioane e le mai le tamaia, ai mai le lalolangi. O le tāua leo le tātou au whaatasi ma le atua, tātou te manu malo ina ia mea, ai le ngata i lea, o lo tātou au whaatasi ma le atua, e le ai lava se tasi, na te mawhaia o na toi tāwa vai ese ina mai i tātou, i le alofa sili ese o lo tātou watua. O le ala leo le whaai ua upo le apostolo i mata upu lava le nei, o lana lui ma lana whaamalosi mo le auso i Roma, ai maise o i tātou umai le nei aso. O le whaatanga ina o tātou tangata, tātou te au whaatasi ma le atua, e le toi ma whaia le oti, po o le ola, po o angelu, po o lii, po o e mano losi, po o mea i nei o na po o mea tali, po o le maua lunga, po o le loloto,
Po o se tasi mea na whaia. E le ma whaia e ia mea uma. O na whaatea e se ina mai tātou i lea lofa o lea tua. O loo ia ke riso Yesu. Lo tātou alii. Pe a whai tātou te au whaatasi ma lea tua. Se asa tātou upu i nei mea. A whai ua au mai tātou lea tua. O ai se whaasanga tau mai. Samoa e lea tunu pele i le nei tai au. Whaatanga lea tua. Lua te au whaatasi. E te manu malo ai. A e anga atu i lo sa. A e anga atu foi i lungo le ala i le nei tai au. Pe ua e whenga i foi mau ti ute mangaru e nga whai o le nei aso. Wa e ulu fafo atu. Ma le taimi e te toe ulu fale mai. Manatua. Ia lua au whaatasi ma le atua. Ai mana o ia manuia o whai walo fi lima o le nei aso. E leo ni upu whaangongo po ni tala fatu. Le a fionga le atua. Ai tā ua tele. Ia lua au whaatasi ma le atua. E i uai ma le manuia. O whaamoe moenga o le nei aso. O le atato vivi i atu i le vi inga o le atua ua saunia.
na o Yesu e manu maloi e a ola ngona lo vai vai o te sulu fa I o a lo wanga isa. O rea tātou whai u le titaro le nei tai au. E le umale loto whawhitai ma le nganga ua whatumuina i le ori ori. Ina ua mātou uru whale mai i le nei aso whau ta mā. O le whaalia le o wawenga mamana ma lo wa lofa la vea i mo I mātou I aso uma o lo mātou nei ola. Whawhitai lau tau singa ma lau pupuinga mamana I le soifua ma le ola o lau whanau. Tai nane o lau whaamalo longa I lo lātou I soifua ma lo mātou wola. Wale ngata I lo mātou tino, ai ua whapea fo'i o mātou wanganga. E ui lava ina whitaia I mātou malu I tau ese o le nei o langa o lo mātou iai nei. I le tele o whita ma whaafita uli. Wa tau au ai ina le mautonu langona ma manatu o nisi tangata ke visiano I lau o fio. Ai whaafitai lau upu wa toi au mai le ola ma le loto tele I o mātou loto. I le tāua o lou awa I mai I lau whanau. I aso uma o la mātou sāvalinga. Po le alava le mauaa o lo mātou ola wha le nganga le atua ma lo mātou wha atua I titi I lau a fio tama. I le tele o taimi. Ai whaafitai e le mawhai lava I mea o le nei o langa. Ona ave e seina mai I mātou mai lo wa lofa tū noa. O lo wa lofa lava lea, wana whātu mawina I mātou ma au maia I mātou. I lalo ifo le paolo a ao ma whanawhana. Ma wai pealo mātou toa file mu ma lo mātou ori oli. Mātou te ngālu lue ai pe whaia lo fina ngalo. Mātou whaafitai lau tala le lei, ua whaatala lei na aisa moa ma le lalo langi atoa. Ua mawhai ai ona sulungia I mātou I ave malo losi o lau whaoratanga. Ua le mawhai ai ona tau fia I mātou. I le loto ao nu ese. Ua au mai ai mātou I to tono le mepa ia. Se ia wha mala maina I mātou I le tāua o le tāpua inga sa o loto I lau fio. Ma le tāua o le mafuta whaatasi o lau whanau. I talo talonga ma vi inga I lau fio tama. Ua sili ai ina I mea uma. Ina ua e whaauru whaleina I mātou I le mea sili ona pa ia. Ona o le toto I Yesu Keriso. Lo mātou walii ma lo mātou whaola. O le mafutanga le whaavavau. Whaafitai ma vi ia lo wa lofa I le nei tai au. Whamangalo lau whanau tama. O mātou langona lo mātou whatau waa ma lo mātou masiasi luma o lau sirafanga pa ia. O na wa mātou a mionga le tau pulea. O le ola whamau alunga ma le whaasau sili. E tupua e pea I to tonu I a te I mātou I lea taimi ma lea taimi. O mātou winga le whaalo alo. E tau si ai le vata puia ma nisi o mātou uso a tangata. Ai tainane olo mātou le iloa o na ava ma lo lofa I nisi tangata. O mātou taritonu. O lo mātou whaia o nei winga e le lea ma le matanga. O lo o whaia fo I lea I lau a fio tama. Ma ngalo ni a mātou upu a le tonu I lau sila mai le langi. Ai maise o le whaia ma le whamaoni o mātou tiute ma tō whinga. Na e to tofi ma vala winai mātou I lau whina ngalo lofa. Ta talo atu ma whātou e se atu I lau a fio tama. I le nei tai au fau. Whama ngalo lo atu nu o Samoa. Lau whanau ke visiano umai le lalo langi. Ai maise o I mātou au auna. Na e filifilia a wale tala ina o lau tala le lei. Mātou tangi atu ma le loto wha maulalo tama. Talia maila mātou whato e senga. Via ia le toto pa ia o lo walo pele o Yesu Keriso.
e ma ngalo ai o mātou leanga, ma mātou anga sala umalava. Tātou a mata whātasi malau a fio ele nei aso tamā. I ti ute ma whaiva, o fe au fo i mangalu e nga whai o le nei aso. Ia lima ta ina pea i mātou i lau upu sa mātou whaalongo i ai. Ia au lau a fio ma i mātou, ia la uma o le a mātou savaria nei. Awa nei mā lo le fili, pe ngase la mātou sa ilinga mā lo, ona o mai lei ma whao so songa ale ali o le nei lalolangi. Ia lango maluina mea uma i lo awa i mai. Whamanuia le tāpua inga au na tutofi o le tala le lei. Mai lea fata whaitaulanga ma lea fata whaitaulanga. Le whaanono ngā manu anaita māma tina mātutua te tonu o maota malawa i le nei tai au. Fe soa soani atu lo wa nganga pa ia. Ma ia pupula atu lo mana malama i ate i la tau. Tai nane o lau wha malo longa i le ngata i le tino. Wha siri ai le nganga tama. Wha mnuia whanau uma Samoa. O lo whata ape ma wha salalawina i so se tulu ingo le lalolangi. I ti ute ma tō whinga ua to tofi ma wala uina ai i la tau. Ai tai nane o le tala ina o lau fe au ma lau tala le lei. Ia e tausi ma la vea i lo la tau soifua ma le ola. Alo whangia le au ngānu lua le nei aso. O e wa alau suatu i fe au ma ngānu wenga masani. A wase manuia o a inga. Nuu mamalo. Ai maise o lau e kalesia. A manuia ta mai nai whanau i a lato wa o onga le nei aso. Ia iai pea lo wa nganga i whaatasi mai lato. Pui ma la vea i nai whanau. A o whenga iai ma onga. Ia maua le poto, ia maua le atamai. Mai a te oelo mātou atua. Ta talo mo si o mātou ma lo Samoa. O lo mātou tofi na e au mai. Whamanuia le tamai tai pāne mia malana kāpeneta. Ta inane whaipule uma le pāne mene o Samoa. Ia whaifia ma whialo whani la latou tautua. Ma la latou au nanga. E atangi ai se Samoa lo au whaatasi malau a fio. Ma whaavae mea uma i ate oe tamā. Whamanuia fo i le nei māloni usila ua vea mō mātou atu nuu. I ona taitai ma ona tangata anu uma. Ia iai pēr le manuia ma le file mua lau a fio tamā. Mātou te talo mo le nei ofisa whaasala lau. Le si ufofonga o le lau mua. Whamanuia lau whainga luenga. I la latou tautua ma au nanga le lei uma. A wasa manuia o Samoa i New Zealand nei. Ai ua whape fo i le lalolangi atoa. O a mātou te talo ia tamā. Whaatasi ai ma te talo lilo i le loto o tangata lava ia. Ua le mawhai o na mātou wha leo ina atu. Ona o lo mātou vai. Sila alofa mai. Ma e talia mai e tusa o lo a lofa tu noa. Tuma mai o mātou lunga o malava le manuia ma le file mua oe le atua le tamā. Le alofa siri ese o Yesu Keriso lo mātou walii ma lo mātou whaola. Ma ia mafutaina pea i mātou ma lou lava nganga pa ia e le au noa. Nei tai au, māso umalava o i le whaavavau, e whaavavau lava. Ona o lou suafa Yesu Keriso ua mātou ole, matatalo tuai nei. Amene. Ia nau whafonga Samoa le tatou sauninga lotu pe ona tapinaina le auna le atua mo le atuaileanga nga whaftai la sunga whawhiangainga pasta sione le asi ia mo le upu whaamalosi whapia fwy upu whala e au ia e taina i fo ima tima e fo il tatou savalinga le nei aso ia fo pe le atua lo soifua lau le lei ia awale whianga ima le tausinga lafu moe e whapere launga ina le upua le atua il whatawhaitau langa ua tōwhia o e tenga lue ai. Whamanuia fo il whaletua man no whaalo ia ai whapea fo i le whafonga tapua i mai lau e ka le sia whapotopotonga le atua Samoa i Johnsonville.
Leo le afali to lai fitu afali fitu fa atasi mai le sunga ya atasi tutolvaa ma te ngalulu e to alua ia awafo ili fa awa wina o tatou tautua si ufofonga lau mua. O lau peselea o te moli mawai Melele na ia fai Lea wau manu iai Le ngatailo utangata Fape alo uainga O inu ile sua malie O anafa manu ianga A o tupu ae E alo uolanga Sa o fata wemu Ila na faola tanga Aina ua pupula O matafa aleanganga Na o ilo tonu ai Wana o ia leala O te lei manatu Ina te whaonga ina O lo whatawa Ila na ngaluenga Atonua lo fina ngalo Lea ia o whaia Ia maua lunga ai pea Lea tua o sowi inga Via o elo matai Lea o te pese ai mawhaa fetai Yo manui awa yo lima Lea ua o winui ai O te toa tuli masasi o ulima ia o elo utama Ina ua e lawe ina mai o loa nganga O lau peselea O te moli mawai I melele ina ia fai Lea ua o manu iai Le ngatailo utangata Fape alo aiha O inu ile sua malie O anafa manuianga O inu ile sua malie O anafa manuianga Hi Samoa, it's Auntie Chala here. Instead of Fifi Falo, ile atau le tayao. Laugh of the morning. Amat semel apple feet to the vanveal, su fongalo mua, atau le tayao.
Toe whaamaloa tu tata o whaafonga nei vaenga o le tai au. O le polkalame o le ata o le tai au. Tau tua si ufonga o lau mua. Ia i nei tai au le aso lulu. O le nasa sifulu ono nei o masino o ke topa. Fia fai le ua whai ona whaatasi atu i ma le potu. I le potu whaasalau ma le tuanga ni atasi. Tu tolvaa ia matenga le lue to o lua tu fo ia wale whaaua wino le tautua. Ia i le nei aso. Ma loso i fuatasi. Ya, fa fero ya tu ya ana le cha yao, ya malo fo ile fa malosi, malo usu. Yo. Pele wasui mali no fo ne so lulu. Tasi ono fofuanga fo ipe ona malanga toi fo itonga ne a mari. Pe on masani le ma banga ya so lulu. Ya, sa le ya fa fo mana ya fo swing. Ale va fato toi. Fato ata toi to wale se taya. Ya sa o ya tanga tamatu fo le no mo na fa off. Fiu su istanga tala tu no no fito mai so pia tatu. No ya fa. Ya ai malo le su ana le cha yao. Yo e fa ya tatu tau fa malo la fa malo fo ile on sai mai o le fo. Alua ni vai aso e usumai ai le volo ai pelo la fon fia. Ya ori tu ta ona le so fuanga le tanga so fuanga. Ai ai le fia ya so uma. Ya ele fo se mela fa le tono ile aso. Ai fa pe usu fa no ngaluenga. Ya uma fo ngaluenga o fa no ha. Ya o se aso le au ngal na aso. Wai na tanga ta fa no ne aso. Ya o se aso le au nga pe alu fa no ngaluenga. Malo la vatasi. Ya mana ya la fatina wasta tu fatalofa. Ya mana ya fatalofa tu le tatu tu no le ta yao. Ya ile sua yo sunga i fa fengainga o fa la ngor tala lei ta yo kalesia. Ya fa pe fo yo na fatalofa tu na yo tatu matu i tono ainga o mahota malawa. Ya fa pe fo tono mo tanga ngase ya lo mafuta ma ya ila tau ma lo ta puai ma lo talo fa talo fa fo ya ila tau ya i lunga la wala nei taimi wanga i fo inga luenga ya ma lo usu ya fa pe fo ila tau sa nga lu le pona po ya fa talo fa tu fa ma lo atu nei ta ya ma lo la nga luenga sa fe ngai pona po ya anga i ma fa mo lo sa ngale mu ya nga ya i de fale to fo ila inga ya ona fa fo ila se ma lo longa ki me fa lo ta vale i de tasi ono tesi ma de tasi fa mo si fonga la mo Wellington pa ta lo fa tu le taimi ya me se fo ila tau sa o lo mafuta mai lunga tatu upinga fa ilangi pe ona yele tatu Facebook ma YouTube pa si fonga la mo ya not fa manatu tu lama tango ya tu fa tu tatu Facebook le cha ya ona mai mo fo ile o ainga o e pere ya choe ya ilo ma au le tele ma to fine ya ana wa fo tatu mafuta ngale le cha tatu mafuta tatu tu si fonga la mo ya mana pokalame fa nga solo ya pe ona he pokalame atal tayao talofa lava Malo la fa taita si o aseni o lingua lo si fonga ni tayao matango fiele vai at fo ifa fole le tau tato la i po ro ya ai staimi la tamai ona fa fonga le tau pula tulanga le tau mo tato i po ro mo Wellington ya mani sila ato ya le mai tau atu ya nga solo fo ta vale ya il pisi fo ngula wala le nga yo la to nga luengo le tayao ya ai mana ya tu atu ya to ana wa ona lo engineer le tayao tato tua ya tamis tato pese mana ya tato sala tato tua ya ile pese mai le matangi sai se imo ya ni loa talofa good morning Ai se i moe ane noa La ia ma se teine Samoa Penga wia i mai au i tu tino uma e wawai Sila noa o le au mai moa Fesili tama po ai le ikoa Le pese i se sewa e ngane i le atua Se o fulaula au a ila I se una te uina Te tau pou tapa ona vai malima Se ai uli o se ula ma se sei Ta fiti solo pe il tau felei Ia fianga ia whaasa mo wala wiloa Fatima pole au mai moa Me mo ole pese tu sapele ino Le au matonu lea O fia ma whaasa moa E pule lava o e ini au ta E
whaatosina ai o tangata ai a manatua o loo iai e matutua Tula iloa se toe a ina Tanawa ai ua sautua lima Ai sa inui se whaamafua se ainga E whana ua tau whetuli ale Tau mawhai e tau ave i le whare E tupe aia o anga lava o le fia fia Le taimi lao le tau aluma Ua tau awina sisiwa uma Ai malo e wala au mai lunga Tala tala o se lo matua Whapa o masasa mai se lotua Wale o lele o atawhia pale a lilifua Tukulanga e ia e manatua Lau fia fia ngai a le sualua Isiwa mai whako Toro a angani si e apo Sili la valo wha a masani Fia fia ngau a masani ai Te ono me ai Te ai se whai ti o mai Ia e toi whaatalofa atu nei taimi o le talo le tau mo tātou Wellington le lei aso e pei ona malo ia rwa ai tau. E langi le lei e aua oa nisi o taimi ia ai wa aia fo le matau le lai le lei aso lono winga. Ia e pei aua oa fo i lele pei le to ustimu ia o le whamele wa ai tau o le tele lava le taimi o le lei aso o le awa aia matau le lai aua oa nisi o taimi se io atu lava i le afiafia na nei. Pasolo atu le aso atai ao ia e aua fo i whapena fo i le aso whareile ia ma le asto na ila le langi le ia o le aso sa fo i ia le whamele vai tau e langi le fo i tātou Wellington. O ka piti manua tū whanganui mataranaki ia whaasolo atu ai ina i Wairarapa, Hawke's Bay, Taupo, Mamarpa ia e tutusa le tātou Wellington le nei aso le langi le lei ia e aia fo i le masuru le mata le lai nisi o taimi. Fatalo fatu le motu i saute, ia malola vale mafuta mai le nei taimi o le tātou poklame, o lunga i na le sone lea vaia le susuro le lai whapea foi kala i stete, o Queenstown mo i lātou le asi Queenstown le nei aso, ia o le whamele va ai tau, le ai mase ao e whaalave lave le susuro le lai nei aso, ia Queenstown o nuinga fitau i le matawhaonga i lātou le ao e tawhao ai. O tanilen mani makako e whapea na foi tutusala le foi matātou Wellingtone, ia tele na vaia le mata le lai le so ia ai aua oa nisi o taimi. Pasolo atu tātou atunu i Samoa le nei aso e aua oa ia Samoa le nei aso o le fua o le mawhanawhana ia po o le ia e lua se fulu ma le lima o le vevela o le whamawina e lua se fulu ma le fitu. Mo i lātou e o i fiti pe malanga i fiti le nei aso e aua o foi lua se fulu tolu le mawhanawhana o le vevela le whamawina i fiti e tolu se fulu. Pasolo tuai i Rarotonga, ia po kuki ai rangli, ia e langi le leile nei aso, lua se furu tolu le mawhanawhana, o le vevela le whamawina e lua se furu ma le wha. O le whasolo mai le malulua le tau nei, o le malulua Wellingtone fitu, o le maulunga le mawhanawhana e se furu ma le lua. Whasolo mai ai tātou i pole lua, i le tau nei lima le malulu, o le maulunga le mawhanawhana le le whamawina e se furu ma le wha. O Apahat, se fulma le lima le malulu e fa le se fulma le lima le mawhanawhana e fa le malulu o waiunu mata e lima le malulu le tau nei se fulma le fa le mawhanawhana le ea Lower Hutt se fulma le lima le mawhanawhana le ea le maulunga le malulu le whamawina e ono e ono o le au te lenga tulanga le eile tala le tau mo tātou i New Zealand nei a mata atu lava le motu i mātou nei o lo tātou iai whaasolo atu le motu i saute ia o le whamawina le vai tau e langi le leile nei aso i le tele o vahenga le nei atunu o savili ia o le angi mai lea i
saute i sa e whaasolo atua i mātu i sifo. Whaasolo mai le taimi e ngoto i fo le la le fiafia nei to e se fulfa minute i le tūlai valu e ngoto i le la mo tātou Wellington i le fiafia nei oso e le la le tai au i le 25 minute e te ai le tūlai ono. Ia mo le au whangota le nei aso, ia manuia lava whainga whaiva le afia ngai mautou, ia al tātou mau au tū lava, ia a tele tufa, a la iti, ia whai e stau mawhitanga le ainga, ia ai amua moni al whaifi au. Ia o le tala le tai mo le au whangota i Wellington e pe le tai le tau nei, i le toi 8 minute le tūlai se fulu. Ona toe sua leo le tai le afia nei, se 5 minute te ai le tūlai wha. O le au whangota i porirua, le lei tele tangata porirua ese le lei e alolofa e tufa la tau i ape amaua. Ea o le tala le tai mo le au whangota i porirua, e sua le tai le tau nei, le te o le iwa, se 5 minute te ai le tūlai iwa le tau nei, ona pele o le tai le afia nei, whetau i leima le tai me manawa i ngā luenga, se 5 minute te ai le tolu, e pe ai le tai mo tātou i porirua, ia ona toe sua fo i le fiafia nei, pole pōna nei, i le te o le afo le iwa. Ia o le tala na o le tai mo le au whangota, ia ma le tala o le tau, ia e fua ia au fua fuanga le nei aso, ia o le langi le tātou, se vanganai au au e niso taimi. Ia o le tala na o le tau mo tātou Wellington, ia se i lafo atu ia ana, ia au a fo i tala o tupe, ia mo i la tau o loo. Fia lafo tupe sa mo. Malo whaftai ia o sewa ainga le swing o le tupe pe ona whaamawina fo i upenga te whailangi a le whale tupe le ANZ. O le malo si o le tupe Australia, o le tasi tala New Zealand lea so, ma o le malu iwa sene Australia, o le tupe Amerika e ono sfulu sene. Ma o le tupe fiti lea so, tasi tala New Zealand, ma o le tala tolu lua sene tupe fiti, pa angatonga, tasi tala New Zealand, ma o le tala tolu sfulu 5 sene tupe tonga. Ia, mai lato e fiala foina lato se leni Samoa, tasi tala New Zealand lea so, ma wale tala 5 sene tupe Samoa, tala 5 sene. Manuel la fongo tau tupe lea so, faftai ma lo le angan lei. O whamanuianga o soifua mas whanau on ingalo tato emaili nai whaase e mai esau whamanuianga o le aso whanau at samoacapitalradio.co.nz. Ia e mo i lātou na soifua ane le aso la sosfulu ono nei o ke topa o le tuswhaitau ia e tom tauina e foi lao tau savalinga vi ia e foi le li iwa o lia mai le isi tausanga whamamaluina whamanatuina ilo o tau aso soifua ma o mele tusi a Kalatia mta upo e ono au lona whai upo e fitu. Awane i whaaseseina o tau e le ulangia le atua awa o le mea e luluina i le tangata o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Kalatia mta upo e ono lona whai upo e fitu. Awane i whaaseseina o tau e le ulangia le atua awa o le mea e luluina i le tangata o le mea lava lea e seleseleina mai ai e ia. Manuia te le lava whamanatuina o tau aso soifua i le aso whamanuia le atua o le pese nei mo o tau mai le committee family alofa atu mo o tau. Whaapetai ua uria mai o le nei aso sa tau loa so soifua o i o le vinga i le na whaia me ruma e le ngano i loto
taimi ko I ua e ata mai Awe pea o le mua I le atua lo tātou matai Whaapetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Waulia loa so soifua O I o le vinga I le na whaia me uma Whaapetai mātua I le la tausinga Ia so a o uititi O ngata alawa lawa Ae talo sia Ia umi bea o sia uola O te tau sia ai O lua ia so uma Whaapetai ua ulia mai O le nei aso sa tau poina Whaapetai le toma Waulia loa so soifua O I o le vinga I le na whaia me uma O I o le vinga I le na whaia me uma O I o le vinga I le na whaia me uma Ia e whaatalo whātu le nei tai ao tala o mena tupu le tala whaasalo pita lo langi ia I le aso se fulmare ono o ki topa I tausanga o mawai. O le tausanga e tasi fitu tasi ono na whawaina ai le Universite o Yale I Killingsworth sa suia lono no whanga I New Haven I le tasi fitu tasi ono. Lua tausanga mulimuri ane na suia ai le ingoa ia Hale College e manatua ai Elihu Yale. E o mai le tasi valu ono o whaingoina o Yale University e tusai ma whaamaumaunga. O le tausanga e tasi iwa tasi ono na te talaina ai le whale mai mo tamaitai ia matina I Brooklyn I University o I le United States o Amerika. E maua ai le awanoa o tina ma tamaitai e maua ai fisosoani tau ia inga fuafuaina ia po le Birth Control Clinic. E whaatau ai, ia pe whaatau ai le ia te tau o tina ma tamaitai. O le tausanga tasi iwa whaalima na whaawai ai le company o le whaalaptonga a le Food and Agriculture Organisation. Ia po le lau I loa I le teimi nei I le FAO sa whaawaina I te tonu o Kanata e tausanga tasi iwa whaalima I le aso le nei. O le tausanga e tasi iwa ono walu na whaatonu ai ni ali America Sprinters ia po le awurifu I sao lawa I tuunga e to olua o Tommy Smith ma John Carlos e tu ua le sauninga ono o tufanga whailonga ia o le ai o Mexico City ia I le Olimpeka I Mexico City Olympic. Ona o le la whai o ni whailonga o kengi o le Black Power I le taimi o le sauninga. Na whaatunu nai e tu ua taalonga ma le sauninga o nei le tala whea ngai lea tu maanga e pei o tau whaamatau. Ia e pei tau whaamatau I taimi o le sauninga. Ia toi fo I tua le tausanga tasi valu ono tasi na te tala ai le la mua ale whale tupe o le PNZ I Queen Street I Aukilani. Ia I le so le tausanga tasi valu ono tasi. O le aso le nei e whaamalu nai e le lalolangi le World Food Day. Ia po le aso e whaatau ai tau mawhai le lalolangi. O le aso le nei e whaatau ai le National
your parents to lunch day ia po o le whaataua lea o lo walu e ave ia na iau mātua ia e whaisi tautau maftanga o lea uli. Ia, o tala nā o mea tupu le tala whaasolpito lo langi toi maua nisi al whauponga i lea soa tai au. Malola whaftai tasi ia leo toi whami inu te tali tu lai valu, ta whele tu lai valu, ia ona tāpena whele o tātou tala fau. Mana iwa inga ine ta ua le tala whasorpito tasi, o le aso nei ave mātua ea. E ave ina iau mātua e whele le whaistou tau maftanga, whele le nei aso. Io le aso e whatau ailo wale ave na iau mātua, ia e whaistou tau maftanga. Ia mtou tala noa. O se sta ua fo, ia male fo, ia whamaluina le so, ia tau mawhalalangi. I poranga fo le masani tātou whapupu o le FAO. Ia man whatula o le lewa ona whaawai o le whaala putuputonga. Ia e mo i le ua whai asi lewa ona whaawai o whaala pututonga nei i le tasi iwa whaalima. Le mai tau atu. Ia o le whaamamalua i le aso le nei i tausanga uma. Ia o le aso tā ua lale nei. Ia whaapete le ito o ai asi siau ta mama siau tina. Talu mai le lua le tolu masina. Ia o le mana ia fo ia le avena iau mātua le aso le nei e. Whaistou tau maftanga e whaamalu e fo nei aso ana. Mana ia whamanatu tasi. Ia. Te lala whaawauta whawhiwhianga ia o tali tatu tala fau. Ia mana ia. Sia e la sia unewo ma ona fili ai lo loto mane io ma o falu ai na itu se sia wo o le fetu sa e mama o le lone ala o muniti ai sia walu se la tele o tu ss oi lo wa ta fama ni oi suma oi se torna po Tali tai Sofia la ai lo tu ni mase oi lo so se na pule oi amu ya le po se tasi na tele no mai loti no lo wana malo fatua bai ta fia falo so me o pe yo la sa wi le ba be a o malo si ai lo tino idea ma io le mana o lo to O le nganga fia te whaatalo whātua i lo tātou te nuu, e le whaopoponga o telefou i mea lo o te tupu lo tātou te nuu i Samoa, usi mai e le whaafonga. Ua whaeloa mai se pepo whaamtalanga mai le matanga luenga le si o manga, le reporti lon tolu i le ono whaalanga ino le si o manga i ngā te whale,
Ia fio anga lo lata i le vaenga o le o ngā Sami na ngoto ai le vaa o le malini le malo New Zealand. O le reporti a le komiti o lo tu whaatasi e tanga luenga ngā luenga te tele, o le sio manga, o le vaenga o whaatu anga mwhainga whiwa, o le vaenga o wafu, manutanga luenga leo ma wha lave te tupu wha sei. E o mai i le aso sa o le whai unga le vai aso, o lo api lava sui umtanga luenga nei whaatasi e ma insinia, ma le ausu e su e le vaenga e maulu i le Sami mai New Zealand, e mate tui na lava se tūlanga ono liki mai o se swau, mai tane lo i eile swau ma le kiso le wha, o pusa container e tolu le o lo o beopea nei, o lo o wha mai na nei vaenga o noa a fia i le siu manga i lungo ma ta whanga, i le itu lai valu le tai o le aso lua le vaeso nei, na wha maunia i le au maulu le malini e New Zealand, wa amata o na liki le mu mai ia se vaenga o le kiso, mai te tonu le afi o le wha, mai o vaenga iti o lo mawhai o nao i nei lungo le Sami, ai le iai la vese reporti watu inane a fio anga e pe o te fitoala, wa ie salamomu no suatia, loto whanga sa tawa ma sa napo, mo wa aia ni kiso po ni swau i lungo la to mata whanga, a wa o tūlanga i o lo popole i el komiti, ma le au whai ngā ruenga o lo ngā rue ai. Ai o ia pe o ne reportia nisi o lo whaiwhaiwa, wa iele manungi le kiso pe a wha avela li i mai ala to whangotanga, o le foi wa tu inatu le whare su e wha sae nisi sa mo le Strauss, mo le wha maunia i le o saunga le mu ma le toi saunga le mu foi, o le tau mafori mo ni tau mafatanga. Wa mai a foi o na tu inatu lapta inga ia fio anga pe o na ta ua, ia tau fia pewhai ngā whaiwai o ngā Sami e pe o na puia, mai lono a fia i o se soifua malolo ina o se tasi. O le so le o le ato e maulu o i fo i mo le isi su e suenga, e le afa o le se fulu le tae o nei. A lo wha alia le pepo whamtalanga, e si lia i le iwa se fulu a ingo sa fata, o lo wha wawina pe ia so umo na siaki ma fsiringia, pe ua wa aia ni a fianga i o lato ngata i whale. E luas fulfitu tu sanga o se li mai le fio ango le visa le moa, le ua wha maunia neila na soltu la fono le fasio tangata wha moe moina, na mali waise tala vau e fast food tu sanga le matua o lea lava fio anga. I reporte le vaengo leo le wha lave le nei, o se inunga awa le to luon lea, na amatai se fe ese inga, ma wha o li mai le ua molia i le ua maliu, le whaonga ina le sea upenga me tau tia. Na mai o na whaatino le soringa tu la fono, ma nga i ilo na mota, na moni mawina a inga na lata i le vaenga, na whaatino i le soringa tu la fono, na matasa i linga inua o la tu la ngona ina whaale tonu o le manungi, le ua fe ave ai ato e le safili, mai o ina na whaato ai loai, ma reportia ne loa i le ofisa o leo. O le aso whao le masina fau i ano vema, e tula i aile ua molia i luma o le whamasinonga, e tali i ona molianga. E o atu i le wha i o loo ua vaia, e onua a fiai sa moa i le waitau ua wha, e amatatu i le masina fau. O le reporti e ofisa o le waitau o loo mawai, e onu whaatuputupula ia sa vili malo losia, mai ono a fia pe pasia fo i le fase lau kilomita o lo tato o tanu. Mai lungo masini lo fiso vai tau, o le tasi i le lua a fa, o lo faita wina le fatu langana o le vaenga lo na tolu o a fa malo losi, e ono a fia i Samoa. Pe o le sila fio le vai tau o a fa mamatangi malo losi lo tato o tanu, e amatatu le masina fo ia Novema anga ia Aperila o amatanga o tausanga uma. Peitai o Januari anga i atu ia mati, o loo masani o na afia i Samoa ini a wha maano losi. Mai a afia fo i Samoa i tu lango lo longa ma timonga ma mafa. O le whawhi tauli mo whana wā onga le wasenga se fulu ma le wasenga se fulu ma le lua, i teimi o su enga al malo, lena wha iloilo fisa silio a onga ia e au Chris Hazelman, wa tolo wha alua atu i tua le teimi e wha angata i le tongi no pili o su enga ia le malo, ai wa maita wina o lo tu maulava le toa tele o whana wā onga,
e le te tōngia lava o lātou pili a onga, ai walata lava i le teimi e a mata Iesu e ngata ua mo le whanau. O atula i la so fitu o se tema, ia ua mai tau le mtanga luenga, e ngata e lata i le fast pasene, o alo mwhanau ua mae ana le stala, e le i te tōngia suenga, o le tātou malo o le awhapenana whaatino ia November. Ia na toi whaapopo le siva yaso e tasi, ia le na whaangata i la so wha o kitopa. Petai, e o atu le vai aso le te atu nei, o vai atu le tātou mtanga luenga, o lo to tele pea, le numera o tātou whanau i le tausanga sfulu, whapele tausanga sfulu lua, e le i tuto ngina i a tātou pili nei, whamole matua, o se tu walalo, whapea o se talusanga o le tātou mtanga luenga. O le aso tolu sfulu o kitopa, to e lua vai aso, le watu ai i le tātou mtanga luenga i le mamalu o matua o le tātou watunu. Whamole, tautua ngama o tau, suenga o tātou whanau. Mai i le vasenga se fulu, e to tolu a fe valu sa lau iwa se fulu ma le fitu, le au whai o whanau o le asu e suenga nei al malo, a e wha fe lua se lau mo whanau le vasenga se fulu ma le lua. O le asu se fulu ma le valu i le asu lua se fulu ma le lua na masi na fau. E a mata whaatino i loa, Iesu e ngane malo. O tala fauia mai sa mo le nei aso, manui lo tātua tunuu, whasoi foia. Talo flava o talafou ma le si ufonga le laumua mo le nei tai au sfuluana o ke tōpalua a whelua wha. Na langlangoina i te tono le Palemene New Zealand, i lona whaitaunga whaalua, le pili e toi whaafo i eisi tiseni o tangata Samoa na whananau i le vau le tasiva lua wha, ma le tasiva whaiva peitai e le o au fiai a lātou whanau. Sanga wa ai e tangata le sitiseni New Zealand, i le tausanga e tasiva whaavalu. Sa langlangoina e vaenga whaupwhai uma le Palemene le pili, i le whaanga solonga le komiti wha Palemene, e au fiai le National, le asale i langlangoina le whaitaunga mua, a whai e pasia e vea matula fono o le anga wa alo i ai tangata Samoa i le silia ma le to lima afe ui i lea e to tele sa talu sanga i le taimina fonga i finangalu whaalia i lo mo le komiti ina i au fia i mawhanau a i lātou o anga wa le sitiseni peitai na whaalia le li i whaipule e ana le pili te anau tu yono le Green. Sa langlangoina i le Labour ma le Green peitai e le i langlangoina i si vaenga wha upu whai peto samal to asfulu lima afe i le to asfulu i vafe leo wha ingo whana wa ia tangata pe ona whaalielele i whaipule. E lata i le luas fululi mafe finangalo tustusia e au feisi finangalo e tasi e tusama le fitu wafe e latou na saini ai pe tusa o le afa ia finangalo whaalia e mai Samoa. Na whaalia fo ia tui ono e tele le langolango tupulanga talavou ma o le to tele lava sa whai masui o latou mātua ma mātua o latou mātua. O le whanaunanga le vaita e le tenaina e pool and fitness, ina ia avea ma vaita e le pito sili o na lelei pe anangatai to tono New Zealand, pe ao ina titalalo ia le amatanga o te sema, o na ua matua whaititia lava le kāpone, mala ititi fo i le pawa e whao ngai nai. O le atitalia fo ia afianga mai suinga o le tauma whaalavlave whaale nātura, o na olona whausanga, ma le toi whaamalo singa ati le to sai mai e inga. O whausanga ia sonei e fuai ma fui o le vaita ele tuwai le ana ia inai nai, na tapu ni ele tau sanga luafi se fuluiva, ma e lima se lau wha se fuluono tone o le kāpone, po o kasa ele anga ele si o manga, sa po ina tuwai i tau sanga taitasi, mai polo kalame wha amawhana whanai, e maua mai le kesi ma le ele tise, ma e tutusa ma le kāpone pe alu le taavale le totesi ma le 2 kilomita, o taavale e alu i le tiso, e wali potia, e 5 pasene o le awha i titi ele kāpone mai le whaonganga o manu si anga nei, e peo le ele tise le vaita ele fou. Na whaalia le puli nuu Campbell Barry, e mita i le kāpone le ua whaititia mai le whaonganga o manu si anga e peo le kesi, i le vaita ele fou. E ono valu miliona tāla le tau ul polo keti, e au fie le 2.5 miliona tāla mai le malo.
Na solia male mulmul ta ia inga mole puipuinga o ia te tau stama ita I lalo le ta iala o ia te tau tangata I le soifo maloloina mamana onga whaapitoa. Ona na siseni whala au mo tonga fitinga na tala iai e se tangata whaingaluenga I se whale tala vai. Pe ona mau e se so engala sui komisina mo le soifo maloloina mamana onga whaapitoa Dr. Vanessa Caldwell. Sa te tau ona tala whala au e ta o le bentasa mo whaafita uli I le gastrointestinal o le vaenga malanga alwe ngā tōtonga le tino lea e folo ma wha amalua I tau mawha masua vai ma toe pasi e se ato mai le tino ina ua avea mao taota. Peitai na ave iai I le tamaita ini whala au e ta o le salasoparin. Ma sa inu mo vai aso e fitu. Malona manato ulo sui eila na whala au ma sani peitai na amata na whaalongo atu ua le ma losi. Ina ua toa na I vai aso e wha talo o na inu lea whala au. Sa vave lava na toe ma losi. Ina ua toe ave atu la na whala au sao o le bentasa. Ina ua alu iai le whale talavai mai loa I le sise. Sa I o ele tangata whaingaluenga le whale talavai lona soli o le ta iala pe o na whaina ile ai ati tau le tangata ngase ngase. Sa fautua ina le sui komisina le whaato ese alo ia le whale talavai le tamaitai. Ma ia toi tusi le whale talavai ta iala e whaatino ai I se tulanga maawalunga le avenga o whala au tangata ngase ngase. Ma ia su ina le au ngao polisi fo. Ma toi lipo tiatu ile komisina le whaai unga na maua mai le toi whaasaonga o ia sasi. E whaase pasene ua si itia ile numero tangata ile ini a ingai Wellingtone. E tu Simon I wha maumonga le wha la potopotonga fisosoane o le Downtown Community Ministry. E ngā lulue ma tangata e momoe solo ilunga o politito whale o loa. E whaase la wonus fulfa tangata ile ini a inga na watu ila lato wha la potopotonga mo se fisosoane le masina o se tema. Na si itia mawalunga le whai numera ma ile masina o se tema le tau sanga talwai. Le sa wha mawina ile to tolu se lau tolu sifulu na tapa ina se fisosoani. O le masina talwai, sa mo le mawina I fo ele au whaingalwenga o le whaala potopotonga, ni tangata se to'otolu na te e na ina talo sanga, mo ni fale mo e ua matoa mo o mia vavelava, ni fale e o iai. Talo na mataina le malo le wha mamawhanga o aiainga, e anga wa ai tangata mo ni fale, I le masina o au kuso. O le tala Stephen Turnock, le wha atonu silo le Downtown Community Ministry Wellingtone, I le leitio New Sila, ua wha atuptupla ia lava lea wha tauli. O wha mamonga pitola tamai sa wha ilo ai. I te tonu lava New Zealand, pe to sa malto a selau ma le lua afe tangata, o lo fea ngai ma wha afi tauli, o le lea ioni ai nga po ni fale. O whaasaina le Company of Sota inga le One New Zealand, se tangata whaangaina la natou au nanga mole o langa atoa, o na olona whaao lima ini au whaingaluenga se to alua, I kalai estete, na tupulea ngā yoinga, I se tase o latou whale o loa po o fisa le asos ful tase o ke topa, ina ua tāpā ele au whaingaluenga se whaamauninga, po o se ID o le Apple mai le tangata whaatau, o le toi whaatangaina le o langa atoa na ia toi whaongaina, le au nanga le One New Zealand, pe ona whaalia le pulisili Jason Paris, e whaamumua laval soifua malolo ina ma le saunga le mo o le au whaingaluenga pe ona saunua Paris, lima masina mumu atu, na tāpuni ai le whale le One New Zealand I Pritomati au Kilani, o le saunuanga le pulisili le taimi, o le asa lava masawa ina le au whaingaluenga, I whaupunga e talafo iai, whaatase I mangao inga I tutono o lato whale o loa, o ise o atu maanga ese e ngā o iea lato masini, sa whaaftai el whaalapo tupotonga le Retail New Zealand, le taita inga le One New Zealand, I le whai unga o lato whai I tangata, e whaatupu vevese, I tutono o lato whale o loa, ma whao o lima, I tangata whaingaluenga. E se kamupani fo mofso ta inga tele vavave wa amataina se au nanga I whaatatau I dātau telefoni whiawea ia e tutongi. Aile uma na whaonga. Sa whaise saili linga le Kiwi Mobile. Mailo aia silia ma le whaase lau miliona tā la. Le tau o data e tutongi mo telefoni whiawea aile whaonga ina e tangata New Zealand I tau sangata I tasi. Pe tu sa maleono te si male fitu gigabytes o data e tutongi I le masina e tangata New Zealand. Aile whaonga ina e silia male afo tangata iena fesilingia ina le saili linga po le 5% na o lato whaalia. E ilo lato tali tonunga o lo o tele atu tupe o lo lato tutongina mo ni tata lato tele mo miaina ma le ono 5% na o lato whaalia. E mana na o ina ia tele le avano e mawhaiona fesu ia le whainga o fufuanga I le tutonginga o data e mawhaiona whaonga feso o ta inga lato telefoni. Wa mataina le Kiwi Mobile se fufuanga fo mo le taimi mua e whaapea whaasawa I tupe
le tangata e au noa ma le iai o ni tapulaa ia lātou data po vaenga i mwhaiona o la telefoni fsota inga le interneti. E le filifili mua tangata whaatau pe fia ni data lātou te fia whaongaina. Ai amata mai le taita lātou lusfulsene i le aso e mawai le data mo le fsota inga sao e o atu i le 5 gigabytes. A umaia data e mawhai e tangata ona filifili pe whaawau pe le whaonganga i se sao e mawala loifo na ilo le taimi mua pe sui fo i se isi whainga e ala i le toi fesui ai o le tau e te tongi i le aso mo taimi e te toi o lana pili wha le masina mo se wha taita inga a whai e te tongi se tangata le ono 5 tala i le masina mo data i se 5 gigabytes ai umane le masina na o le 5 gigabytes na te whaongaina e mawhai le Kiwi Mobile o na ofu atu na o le whawha tala e te tongi le tangata e whaongaina i gigabytes e iwa o na le maule o data i e te tongi ai le o whaongaina. Sa poloka wheo inga no whaafil taio nei i le itu i le Hutt Valley o na o se siol na nofo i lungo le awala o no whaafi na ta ue leo na lipo ti atu ilo lato ofisa i le lata i le ono le taio na leila lea mea ola i nauranga ma na ta ue ni whaafi tau leo a afiai ma wala awa i lole mata ngaluenga o le whaasao. I ta alonga e ta sile tau sanga whaapopo ua toi sainia Chanel Harris Tavita e ta aloa i mō le Warriors whaamausalielo na toi fo i ato i le NRL mō tau sanga e tolu. O se tasi o tamasata alo i le awa le toa Samoa lua 5 tau sanga le matua ma e ta sile tau sanga sa maloloa i mai le ta alonga ina ua mai ale i pola langio le lakapili ki lua fe lua peitai na toi tali watu i le Warriors i le tau sanga nei mō se kone karate e lua tau sanga. Tala fawia malisi ufonga le lau mua mole nei tai au. Tosi sila mai pepari. O le lisi rea sala fai sa. Na vatu te pese mai at. O mera ia la pese to ile wa. Sala fissa. E o lua mea maro uso.
Pati mai, waftai. Io e luas minute te ele tula e valu, mai a foi le au nata fa poponga mo tatou telefon, ia il nei tai au la solulu, manga lua to lua te pea ma le tonga nei a tasi. Malo tasi? Ia, mana e foi fa ungol pese. Mai matanga, i se foi le fainga foi ia. Ia, pe ia le pese na sinoti sisifo. Ma i savai. Ia, te le ia na sinoti savai sisifo. Ia na te emel sunga ngali i ngafo favela, ia le pese na, ia, olem. Pese e na konferensi le no match. Ia, le na mai atu al metutisi. Ia, mana e sui foi fa fonga le tatu watunu. Ia au vai atu fa fol tatu fes fa salau ana. Ia o pisi ani foi ta vale, no winga o to telo nei matua. Ia o le wanga ia mori nei fa na ia ongo le tai au. Ia fa pe nei fa longo mai tatu ta mai tono ta vale. Ia tama le mate le ne ya so fa longo fa ia onga. Ia ma pe ia matou. Ia aso la matou e fa longo fa ia onga. Ia ma va ve foi o le onga. Na ia o le kwata popo nei. Ia mo ile. Me na o le valu e vai aso ia ai a tiri popo mo alum fa na ia le senga le no fa longo mai le telo tan no to na fim to foi. Ia fa na ia eso ngol NCEA. Mo ile le. Ia le vasenga se fulu ma se fulu tolu. Ia esa le ia valu vai aso ele o mi ana tuli le valu vai aso le ai uma fo. O ese ale o aso nei vai taimi sole. Nei vai talo fo mo nei vai ngole. O ese le vave le aso. O ale mele o te vai nei. O ia e la intatu tala no ai me telefone na tala no foi mole se tu fu. E pe wa vave le o tausanga. A wala ai ti tangata. Pe to inga o winga wala le tala. Tangata foi le sa te fa pe la na le lima se fu. E te fsile tu ai o la ma tu o se fu fa mai o fit se fu. Ala ta vai o le la ai ti. Ai pe le leva na fa manatu ia la to ta lima se fu ono se fu e te a toi whelo ai wha mele o fitus fu. Fitus fu, te i hale o nungan vadus fu. Wa pe pa whanau no mai vai. Ia, malo tamai ti ia manu ia fo ia o ngale a whengai mo tau dine yaso. Ia e pe fo ia nai mātua lai whanong mai tono ainga. Mana ia. Malo tasi tele fo i vainga ta ua le na watu i telefon. Mo ile lei, mo. Ele ngata i telefon mai Samoa. Ia a o telefon fo i pena wina mai Savelina i New Zealand nei. Ia, ele o toi pose lilo ana ile mata upule pe ona amata mai tatu telefon i Savelina ni taia o le sitseni fo le o le wa au mai Savelina le o pasia el parliamene ia walango ina uma e vai ngfa upfai el fenga malo New Zealand ia pili le sitseni mana e foi to tele o finangalo tustusia na mai tangata ia mai tato ai ngai Samoa. O le va pe la taile luas lima fe finangalo tustusia. Le na watu ile langolango ina ile pili. E au fia ia finangalo tustusia e tu sama le fitu afe. Ila tau le olo o saini ai. O le afala numera lea o tangata na saini lima mai Samoa. Ia malisi va nga taua. E pe o lea taua fo ia le fai pule lea o tuyono. E pe o le tele o lango fo e tele fo lango fa na uma tupulanga talavau alo nai mai Samoa le na lango wina le pili le wa o ene lona winga tele fo ila le sao nai tupulanga talavau sa fa ali o la to finangalo ia ma ia ile pili le wa pasia nei ia mo le taimini nei le ia ele fenga malo ni sila ia stara fia ia wa pe o le faitanga mua na lango le party le Leipa ma le Green ia ma le New Zealand Fest ia ale mai tau atu ia le watu ia ma lango le party le whainga malo le o ia nei New Zealand ia o star fia a te whalongo tuni peo na mai Savelina ana ia ele a tose ila loi fo le lima afe ia po le faafe mon tupu nei tangata ia ngava ia ai le nga va ai na ia la tu fana mana ia pe ana fa ia tasi mera na le fa to amata lo pe uma loana fa manu ia ia nai matua ia nga va mai le tau sanga le tasi va lua fa ia yo atu tasi va fa valu ia
ona toe fai foi leo desi piti o le mana foi vai atu i le tele o tupulanga talavou leana ia fai masui o latou matua matua ese pati mo tatou tupulanga talavou ia le leite le tupulanga talavou malo ia mana foi tatou tal noi ma tal tatou lina ile foi vai nga tau ole wa le wa pasi el palemene ia no winga ia le fai tongo longa lua malo mana foi nei tala e New Zealand nga mo tatou malava ai tasi va ai atu ana pope se atale na ia e mau i lungo au me po ata foi satellite ia na tu watu sa o ha me po ata i tapenanga nu mafio ang ia ai mau atu i foi ia e fa malo i nu mafio anga e le fa ngo fia tapena ina o nu mafio anga ia i talafa tai o ma maota ia e me se foi la wala ia le te wina wa le fono le amata ina ile isa mo ai me ta watu pe ia o te lelo i pole asifina ngalo le tunu ia i vai nga whaapea ia ona ai o fole lo le o le sese o le spela ina o le sese o le spela ina o ingoa ia mawha upunga ma vai nga whaapea na ia mai se vai nga fole le whaapea le pole welcome whaafeloa i nuu ma tu nuu le la malanga atu le a vai atu le tasi o te unga fole le whaafeloa inga o nisi o nuu le tarafatai ia pia ia o le whaatalofa foi le wha nei o tātou tangata whenua. Ia ma le whaatalofa wha New Zealand, wha Maori leo e te rin whaatalofa i tātou. O le Kiora. Ia pe laisi pe la wha Samoa e tātou Samoa. O le Kiora. Ma le haere. Ia ma le haere. Ma le ia alai tate ve atu Samoa. O le spela foi le Kiora. Ia o le K-I-O-R-A. Ia ale haere. Ia o le tapole A-E-R-E. Lai tusi Samoa le whaafero ingan. Ia o te leilo i pole a se mai mo i tangata New Zealand i le tūlanga lea pe o atu i le taimo le fono. Moni le peo se vainga whai le peo pa ufo i nei tātou tangata i Samoa le. O le haere ai peo lai misi le H. Ia o te lo le mai mo i fo i la tunu i ata fo i whai avea i lungo pe ngata whai langi. Ia vainga tā ua ia o ai mese lava ia whawhelo ingo atu peona e sau notas. E oa le ena whapeo o le pale mi o New Zealand. O le alu atu o le taawale la o le taulanga. O le Ia la te leu po New Zealand. Oa whapeo o le pale mi o New Zealand le o fia le o taunu Samoa. Ia mata tu le mānei o le fia o hanga le mānei. Ai o atu lo le taulanga. Ia la lau te whaamoe se mānei se whawhelo. Ai te ia la tawa ai le vai atu. E se spelanga o le Kiora. O le Kiora. Ma le haere. Ma le haere. La lau tala le la whai nei pia whapea le e alu atu o le palemia New Zealand le sisele. Ia, o te suea ia se tangata fo le ia po te fesili fo le mata o malanga. Pe ai se tangata Pasifika po Samoa le alu atu le mata o malanga. Te fesili ai. O ai tu sia ingoa o whaafeloa i whapea. Ia tau mai ala va pe le Samoa tonu. Ia fa pe foi o Samoa lu te alu la malanga le New Zealand. Ela longa foi lo masias. Ia ele fa pe la ona tatu te tua ia le te unga. Ia ona ua ia le sas. O me fa pe ne fa talo fa ia tunu. Ia ai mai so le la wa tu fa urungo tunu o pale mia ia o Preston. Ia ma vai. I wata te mimita foi pe ta watu foi le la fa fe lo ai mai ta ai sa. Ia fa pe ta te watu si tunu ala fa ta ai se fa ta lo fa fa me. Tu sa la ta te watu fa pe si fa ta lo fa foi pe. Si tunu foi le la fa i me se la to ia se la to foi le la ngole. Fa fe lo ai lungo o la au i ma tau mai ni fa o le matua o tale fia ma malangona lo ta fa no pe ta va tu la fa mai. Tilofa Samoa. Ile talofa mai. Tilofa Samoa. Ia. Pole talofa wa misili ti. Ia e mato isu ia le wingo le up. Ia na pe papea. Tolofa Samoa. Wa e fia fusu taimi. Wa le se ala utu ile o. Ia se na se lai ti va pena. Ia te taua ona fa taua fo ia. Ia fa talofa e mai se fa talofa ia tunu wa le la nga ia tunu ile over ma le lima se fulu tunu io. Ia mi mita vo ilan pale mi ole atu no pe vai atu la sa o lele moni le ia le atu pela o tanta Samoa le tate atu o pale mi New Zealand le foi mai fa sa o fa atu
Bawal mela titi sa titi lo foi lunga. Titi sa Va titi pele lo va foi. pe ol pale mia o le fai lautus. O te fisili ati oi. Ana. Mele mo lo sa so ini sa mo. Lo sa fa kiora i tangata sa tan fa. Alo fai ati mai le tupe toi fa sa. Ai lo ia lava time lo lava time fai on toi fa sa ai nei va nga manuele. Ia ai lo sa mo isi au malanga foi e pe o va. Mana ia fa sa va vi. Ia na. Ia o le si va nga mo yo tata no pe fai nga malanga sa. Ia mo va nga foi e tawana i lo e au va nga e lungo va lele. Ia. Atau e tawa ona fai fatalo fa ile atu no pe atau no le va. Ya le na mo ma wina ni sa malanga na malanga fo Samoa. Fa mai lo tau no le va Samoa. Ya le tini fo la le vala au mai le flight attendant. Ya sa tan fa pe mai. Sa lo fa Samoa le utu la le tatu va na le fleo. Ese lo fomo. Ai fa mai tau no le va le ala utu ala wa sa u le fa sa lo mai. Malo le ja, se vai. Ja, malo le lei. O pe o lo tau no le vai to. Sa tau fa talo fa sa mo mai alo fa me malo le lei. Ye lo pe tanga ta fainga le ngale lo pe se ona afatonga. Ai lo pola e tau i teste ni ni au afatonga ina. Ina afatonga ye le alu lato tamau ai. Ta we tu fu. Malo. Ana sina vai. Ja, na, ja, tala tatu leina. Ma nei foi tatu tala no vai nga ta ua le o sitseni ia plaza o finangalo ia po ia foi se so se lo ai nga Samoa ia postina posta mama tu Samoa ia ma nei foi lo fa manato na fi awane I va vili se Samoa fa pe ai o le ato mai le o pasile ia le na tonu le fa ia fa tanga lo na lua I te fo ua vili se Samoa fa mai le vai nga le si fonga lo mua le la apa lai pepa ile ai ele ipa ele uma ia vai nga tau ona fa fo ile na ilo ma tulanga fa pena mana ia ole tu taua ia mo fa fo me tatu tinu ole u pasi el fai tanga lona lua ma lo fa tai mana ia ai le la tatu ana tatu pese manisa ona nga fa lawilo in tala fo le tatu lina tatu tal no ai ia fa ni mai so fina ngalo le na fo imta u taua ia o seni Samoa pe ona lungala lo fo le teng alo fa tai fiu semo le tufunga ma le pese la tanga ngana Samoa Amado lo atona le weita to vala au tasi le weita to vala au nunga laina oia manaya fatalo fatul vala au Good morning. Alor se fo manuia Kanu fana Oh, kin mo mo le o sa fa le ta dia bala ko ngo ko le ko ngai ro ka tike mal ma ai la le ma ana mo si finga ka ko finga ro ka ko le kio no ko ya for review ko staff Muana vai. Se foi Maria Ungia. Oke la me la ingula I porque o war ko ngo ko ka ngo marki ora male a manga ma me lu ke fa lo mai. Ia. Ka ka no fa male. Por me ko dia. I lo le ata simana. Ole ngang Samoa. Ma ko ri mana ma ke foi ka suyo malo. Pa wa me ka wa la ngang ber ka ko ngo. Ile ho ile le wingole. Ole hoida la ngola fi ma ka ri fi le ti o ko ma ho ngal mo kai o malo. Si pe al me ka dia ya. I ho le ya. Ana so si le fia irungia pe fa pe o el palemio New Zealand le wel watu ai vai tu se iete le al fa filo inga o e se pe lango o le fataro fa alo watu nu au lo ko ki lo ko se o fa ku lo da wa o ka lo mo ya ko mo ya ma ke o le o vale den ku si
Au fai me o ma vela ko ma fo fo. O ko a fa nga den ma fo fo ma le tinga. Tau tinga. Se ma ko ria ku fie te me ni mo ki fisiti. Fisili na tonu wa. Wa ya au ya. Au ni le mo ana la so sikin me le ko ik. O le ruka wa so nga pa nga me ko ya. E se fa ya ko ka den ku sia de. O sidin me ka wa aire ka. Pinchete, pinchete vai cuscer que já não irá acolher o homem, olha para cá no fora é que tem mas quando ele tem ngango ngango ka ko ala sa oi a pelanga ia pe fo ka ko o mengi fina o mengi po so na a me do wengi pe ya mo fo ngango ni le pe ya eu me ancurei como se foi ganhando de coleia e como tô causando mas não tá no guichi Jai. Tu já lo tu langa langa mana tu tanga tare sa mo il fatalo fole usise. No fa pe e ele to e ina le na saud machine nte nei na kiora solo na a saud market e kiora e le ala walu watu ale usi se tu singo me fa pe eu queria cartela sala kala ni eu to mas ni wa ka mas ni nganga le ko na o ngani ara ko le o si pala ele do nganga le ko kala yo Kira ala piano dua ke fa pala ni ka sa ole pena no ka va bukas ai yo ngai vai de so ka kom ka po fa cheno no la chai no vai de no pian me lo no wa no ni si lo so fia ngang ai de no mas ani que me wa wa ri que wa ya ku la ka fa sa mu o mir que le fa sa mo alle o ba se que no por coi fala vai lim ana no limba inga me uma kata o ko suyo I ka penanga fongo ko fa sala wari tas ya ona e a waile fengo le pule ni se lo fenga luenga la wai sa mo I el fono lo ba ku ko I siri la I me sa mo asira na ile sa ya pe la isa la u pe te le po te mara mai tenga siri la ai mai sa mo ka ko mo ki lo ko fa me nang po kala me wo yo sa mo malo wo malo so ma tai lava nia sa mi mai anam tipidinga le ka ko fongo le e tai mana ya leo ni pase se oi le ai ya fase ya o tatum ta upu le vaenga na le seni pe ona mai fa mo mai tatu telefo salina lita ya mana ya la so fina ngalo o le atasi o le ava tu tatu fase silanga mana ya o le wei lista to vala au ya o ya wa ma tatu fase silanga nei o te fa au le tatu fa soa tai e tolu se fulu afe tala le tino tupe wa tapena le titi sound mo lana promotion e fiso son yai ile tango ta o so ifuanga le nei vai taimi e tolu fa ilonga tupe ta ilima se lautala cash o le ase ina ya so farele ta tasi mo ni usila ma au Italia na le fa tau lava o sau top up luas fulu tala pe siri atu mai fale o masani pe lafo foi online le titi sound Pacific ona maua le lo avano le sei e te avano foi a lafo sau se leni le mai cash le titi sound Samoa fa nga ile tau tu le ClickX Pacific lafo le lo sau top up luas fulutala pe sili atu foi pe whaonga le ClickX mo tupe lafo le mai cash alo ainga I Samoa ma isi atu nu o le Pasifika mo soa whanoa e te manu ai I whailonga tupe tolu ta I lima se lautala cash I a sofa reile taitasi mo nisi whaamatalaga whafso ta I le telefoni o le o valu se lau tolu whawha whalua tolu o valu se lau tolu whawha whalua tolu seki a le DigiCell
Whaasila si langa tā ua. E tusa molo mātou tu langa e vea ai ma ofisa whaasara lau. Mātou te tausisia tu la fono o sau nia e le Broadcasting Standards Authority a whai e fia whaia sau whaasea i se mata upu na e whaafonga iai i le Samoa Capital Radio e re tau na lafo mai lau whaasea tustusia i le tuatusi Limatasi Mangavin Avenue Porirua Wellingtone pe ole i meli mai te alu.moresi@samoacapitalradio.co.nz e le tau na whaia i le tonu le luas furuaso whai ngā ruenga talu na whaia le whaasala launga. A whai e le o whaamalia ina oe i se whaai unga o tu inatu e ma whai o na tu ina sao lau whaasea i le te mana whanonga kai pāho po o le Broadcasting Standards Authority e maua nisi whaamtalanga i le wha ngā solonga e whaiai alo ia lau whaasea i le openga te whailangi bsa.govt.nz whawhitai. La tanu mai at oe i la sa lusu fitu oktopa i lima le fiafi i loa Heart Event Center i Wellington. Sa so leinei mo oe na ia e malolo ai ma maua i mana o le tua i lo soifua. La so vavenga mga luenga mana le tua la whaatinoina i ate oe. La e mawaina i fo i suau e whaamanian i le aisonita. O ni MC le nea wanua tau. Mo nisi whaamtalanga whaamoli whaafsotai mai o luatas, lima otasi, lua fitas soifua. Sifofona ole Samoa. Samoa Capital Radio. I love Samoa Capital Radio. Go Samoa! Ia, tamai tol manu. Ia, toi wha malo atu. Tasi o le waile tatou wala au ilungo laina si whatalo whane ai wha mon moli. Ia, whatalo whatu tatou wala au. Whatailawa on sa imai. Konnichiwa. Oi. Mara sai fua. Ohio gozaimasu. Ja, mai le tau inai. Master ten. La vai manuia va stai de lo fore tua. Iere di ka tu fero po le tau po. Malo. O soi po malau. Ma le soi po la de e do sunga wa le tau po. Malo. Ya ole tau pulo yo tano atu ai tasima ana tau pulo si sen ya mali o te lango ina lava mau o te mana o lava ina ia fatau ina le fa mo lo si tatu atu a tonu lava e mo na fa si sen ina ia tatu matua a walo tina na fa na tonu wala bai tani le tasiva ro fa a tonu a umatu le o tatou matua ia e ma sa vanoa e a fo i taru sangai mo whanau Wai o le mesi ni na tūlanga whaale tonu o le whase pulumo tupu tau sanga talu tau tua New Zealand ai am sa moa e le to e mawala o pensione sa moa pe a ono masina mali ai alu po Australia e te tawhawai e ono po i masino le tau sanga e sāni o watu le mele wai nere malo. O pei, o le mele si leilo lo whano noa ai. O lewa le tau tua i le tunu le neo New Zealand. A o le alapa i a limite le tunu nei i e ai mai sea mātou ne o lewa pai ngā ruanga te tonu le malo ni New Zealand. O tau umai a i nei le valu mo pai ngā ruanga lava o sau. O toi whai ngā runga po e mastone nei i resi lua, resi tōs putau sanga a o le mele nei a whape e a po i te fia malanga i Australia o waru pa apia so e whai mai longo ai li mawhaina o watu ni au masina pēru Australia le ono ma e ono la a vi esen vai ngalau o whapea o te ofo a ua le ua o tangata New Zealand wa abea ma tangata si sene New Zealand. A pēta i tātāri sā mua, pēta telu New Zealand whaasolo atua ona maua leo tino taulanga atua le to toi o whamunianga ne al malo New Zealand. A le tēra leo te whapi o te whapitai ai e na langolango ina, ma se o tātua tu taro sia ia. Ia manuia ia nai o tātua tangata a tonu po ia manuia ai ma whanau.
Ya e kalau paso na di sentalo sia ya lo pangele tua ya. Tatu o atu tatu le tu lo ko ile pala ya man wena ya tatu pa na ule tu kwa. Monile. Ala paso idea ko I ngoa ya tu sia samo ya sa mon ya mar pa maun. E tau lava na faile mea ko ile le wai le au ngana tatu fa se me au atu tangata e o ngoa ma e de mala mai. Ai e au pe lava na fai ole me moni ma le mea e tau na fai. Ia. E fai ngo pia ko yo na la tu ilo o lo amana ia la tu e tangata Samoa. Mali. Ole fai ole mea siri ole pinga ngalonga ole ri. Anu te ve vo ile ma me kusolo tatu pa alo le na yo tatu uso tangata matatu alo fai nei atu nu o anga le atu sio tatu atu nu. Matatu manu yai. Ale pa so po ile ana lena e tala no mai yai po ile il mo meo o to anga ave tu pe matua. E ano o e sei la lo mana. Awale wala o mana malo vai ma. Awale I fala tau matua. Mali. Awale I fala tau matua tu pe we fa mauni na to sio matua. Awale bele ye ni tato. E ye lo sembe ko ile e tama ko ye e me dilo mai e ma po ole matua ia patulo se la tala de. Ai ila wata tonu fa de. Moni. O la ngani. Awande ia ve me yo le o la ngani ma me to pa se yo matua te le lo fa moni ai. Ai no ko tau sina yo matua. Pa fanga o matua. Le umana to na fa ia o te fa la ta o matua me na wa te le ulanga le te fa ia ni. O te po le la bakula le bakula. Ia. Mali. Te lo le mole. Sao lo kala la po skolo ho le foi le coupe. Por po ma yo me fa de con umar nge yo lang. Le ya le coupe ai sa olonga. No. Fa de con ai fa pe kai te dia ana ma ko ma tas sa de pese ale uso kasi lenga umak ngi ai pai do bara Faftai lava le ro ai ali faftai mo la faso matango fi ni tai au e tai lava ia faso fua mana ia faso a te mai ale ro ai ali tasi pe ole aso nei le fa lena e tai o le tato tala faso pito ole aso take your parents out for lunch. Te aloi aveu matua for lunch. Na taua tele mai ngai wai mo meu aso fa amna tuina mo aso fa pito. Mana I foi le aloi avesi o te mama si o tinai. Tu ti le train. Ia pe fa pe fia ti to ina malo mo le train. Ia mama ai se fa le ainga foi le ya umalo wa. Dance fulua ya fe inai. Mai fai roi dad mom. Te no fa longo le tio ni taio. Fai mai ana matas. One aso le nei. Ia fa tau ai leo fa na we avela to ma tu fa lunch. E ta la. Ia ai mali o si o te mam si o tina. Ia ona le to amo te fa va pena. Ia mai si le lua kale si. To ai lias. Ia le ai tau on fa tau va pena. Ia mo vai foi si maftanga mai ma tu nei foi ya uli. Moni le tasi ia o nisi fa manatu tai au ia o tato tala pelaina tato fa soa. Te lo la vai foi. Jerusalem fo pona ivi sama mango mai a polu. Mana ia? Faitanga. Tala pel tato leina. Wala mai tato we vai mam tato tal noa.
Whamalulua tua tatou whawiwhianga le umatoi whaawa watu tasile wei tatou wala aulunga laina. Ia, toi ki tua ta pese na ana ole. Yes. O lalengo le pese? Pona iwi. Mamango. Pona i, mana ia pese na e sive full tai au, ia pea uma tatou wala aulunga, talo wala au? Talofa. Malor sei fua? Sei fua manuia. O tau mamango, nge ponga i. Sei fua manuia lo whionga whamosidi? Si o lai le ise me ngole lua suenga. Ua tonu a. O leo ua aia. Ia o si makongo, ule kuma ele sange. E tawa. Na o le tonu a lau whionga whamosidi. Si fia la oe. E o se sea la se whaingan makongo. Ia. No e yei tanga tata mamai. Ia. E le se aule momoli ati i en matonu ule ili tau. Ili pale mio. Ia, ora se aula le au mai. Ia. Kia ora? Ia. Ita le ua whai mai matonu. Ale au mai al matou citizen. Ia. Ere whasa o atu ngana na se se kong nanga e whai. Ale se aula na le moni mai matonu. Ia. Pasao mo moto menga na whai ole ave esel matou waiat tau. O matu tangata sei ale sa ele sa o le tu ke loa I mauto mela na le fa avatela o palemia de la tu o le po le o la usta le fa yo vaina so va ai la ye le wa momoli me se au no le opio to ke fo tu loa pasi matu la fo ta di o matu tsenga tangata mala tu fana va ai ta o le lo fa matu no e tangata mamai e le tangata vai fa vale tangata no Elo pe le fa malu no ta no lo fa ale o pu vai le a to ina fo le na tu pasi mai tuala na tu to ino I tai Ia. Mata to te o tai. Me la o pas io ma ia o ia pia o to ki me ko mele. Titil sa ailu. Ora panuia lo paso ne tai a va tai mo pokala matimo ki alo pat. Elo pat. Te la mo sili, mo le foi ngabelo. Ia pat. Oh tai, ia. Na sa ole ia le wa fa mauni mai ma le wa le fiong fa mo sili. O la tu fio nga tonu o ata la we tu ile ngo fa pe. Ana ye fa mo sili I le fainga vaenga le. No inga fa sa o tama lo le. Alo po vidi tama lo o la tonu. Titi sa ailu mauni titi lo foi. Ailu manaya. Ja la tuta peselin ta atas. Manaya. Tu fa o ma ja tu pesen na. Fai me sa lu Lu ma ye fa ya o ni mamango ponga I vin le chao.
Malo va tai ia dai fa fianga nei tai ao ia fa fifi nei fu tatu tunu ia fianga i fu inga luenga mata ia mai se tonu ainga ia olo o fianga i fu i tele ia ma au no fale ia il tapina ino mota malawa ia ole vai atu le wa mata ona tau sulu mai le lan nei tai ao ia tau ni fu i ma nga luenga ia le tatu vala au ana pesa mana ia fatalo fatu vala au ia talo vala au ia fatalo fatu fu nei taimi Soifumanuia. Ia, malo lava soifua e whalongolongo fo ile matango fio fo i o pol kalame o lua fonga ina mai lunga le e ni tai au. Ia. Fere sa wina wala au. Mana tu ia na wa ia tatou talusia. Talusia ia manuia le fa mo na oi fo i o na yo tatou matua fo ina soifua mai le tau sang. Mali. Ia manuia ina I matua fa pe fo ina ia la tu fa na. Ia o so umana tu le ingoia wa pa pina I sa mo I lungo mata anga. Ia. Wale ka ko kalinga malo ia. Talusia ia ila to usaunia. Ia lo fangia le tu fo ina ma fo fongo le lei. Mali. Ma ia ta o na fai. O si tatou tau leleia ia tunu faf. Moni. Ia o si au so sonia tule ne ia so tu sai man lo pol kalame. Manu ia tele le tatou aso. Tai ia moni fo le ia se feunga mga luenga. Se fo. Mana ia? Mani fasosta. Polisi vanga ana le na mai tatou telefone ni tai au. Ia o le taua ia le vanga le o le alue mai au talavai. Ala sa o le o mai le tala mai au talavai le vanga le fenga luenga I fal talavai. Pe o le stamaiti si fulu tasi tau sanga ele te vai atu le na mai telefo savelina. Ia. Ia tau le wa a mai e fatau ina o le lana ia foi ia tau. Wa pe folinga mai tau atu I le tala pe na mai. E se fu ala au na ave stamaiti le. Ia o le tu e fata ina vave ona toe foi o le fale talavai fa sa o mai ia talavai o walo na ngasi. Ia se umatato e fo ia no le witato fala talo fala au. Ma lo so fo mo vea da sunga le. Au so soni. So tasi fa pe fo ia le. Au fa pai o ni ta au. Malo. Aftai on se mai. Oh, peso la ia ku ngai. Oi. Ia ma ko kula ngai se vidi. Malo se fua. Malo peso mai. Mo fa fianga ia ma. Pese fo i dingi kai au. Ia ka me pese ma ngai o lo morning tea. É, vai ficar aí o mamango facacia aí, me cai, valor que o cai muito passou, e o amai foi se coi fango aí de vale, mamá tua, a miséria só faz o aí não, sabe muito é faca cala fogo, ele o ranca uma maior seria, faz cai foi na coco uma vai, ele o ranca uma ele o fana uma foi com kusara la com malo sianga I me ele vai na fai mola to matua o isi ele mo wole tupe mo wole malo si fai ele tutua o isi ele mo wole malo si fai ele kau ia lavar kakalo ia o isi a lavar falo maka ia lavar ngai fai masa sai maku ai o de kau ia lo ko ma fo dele a me seringi me wai o ke ro e pe ye ko musuare la ngonga e avelo kamamalo ko kinga ave fai da inga ko ka fu ya ni o mo fie ave kingi o mo fie ke ave kingi ave fa lanche fa tinai a la unga fo kuanga I lo wa ye kupu e mal ma ko mo fuka mo ma ko they deserve the best ya wa ya ma lo wilo o me ko ka uma wa ke ro e disi si mo ko ko fo ye pe uma la mo mala wa me stiri o ko fo I se me kaunga ka ne o ka fai mo la wa o kero ngeiola e ka ke vai ia e alu vale le kero ka mo ainga I ku inga ngau mani o ka o le returning o le favor ia o kero ia o fa fe kai alu ngin ka o aka ku I fa so a me se ai ka ko penas ngai fai me sa mo a le me ko si yang ka o e re ai ma se maori o manga ia paying out kako ale kako la kako penes but ya we okay applauding le effort
Mani. Mo le fa maki e inga ma le fa mapu e ngol ka ko karinga malo. Ia ai o ke ronga ia uia maka ngofie ka ko fa so ni ka fa kai mo po kalame. Ka kai ro lo sao ia mau foi leva ngoi do ke oi a venga iro maku e freng ka ia fa kai mo po kalame ngi ka fa manuele tua. Tai tere lava. Salai ia fa tu mani foi nga luenga lo fenga ia ni aso fa. Tai. Ia fa tai lava. Ia se fu. Mana ia. Iwe. Ia no le utale iva na pisi mel tato lena. Ia. Te fa wa fa so pe mai a telefon. Mana ia. O le nganga fia te whaatalo whātua lo tātou te nuu, e le whaopoponga o telefo i mea lo o te tupu lo tātou te nuu i Samoa, usi mai e le whaafonga. Ua whaeloa mai se pepo whaamtalanga mai le matanga luenga le si o manga, le reporti lon tolu i le ono whaalanga ino le si o manga i ngā te whale, i awhio anga o lo lata i le vaenga o le o ngā sami na ngoto ai le vaa o le malini le malo New Zealand. O le reporti a le komiti o lo tu fantasi e mtanga luenga ngā luenga te tele, o le siu manga, o le vaenga o faa atu anga mwhainga whiwa, o le vaenga o wafu, ma le mtanga luenga leo ma faa lava te tupu faa fosei. E o mai i le aso sao le faa i unga le vai aso, o lo api lava sui o mtanga luenga nei fantasi e ma insinia, ma le au sue le vaenga e maulu i le sami mai New Zealand, e mate tui na lava se tūlanga e ono liki mai o se swau, mai tane lo i eile swau ma le kiso le faa, o pusa container e tolu le o lo o beupea nei, o lo o faa mai na nei vaenga o noa a fia i le siu manga i lungo ma tāwhanga, i le itu lai valu le tai au le so lua le vai aso nei, na faa mauni ai le au maulu le malini e New Zealand, wa amata o na liki le mu mai ia se vaenga o le kiso, mai te tonu le afi o le faa, mai o vaenga iti o lo mawhai o nao i nei lunga le sami, ai le iai la vese reporti watu ina ne a fio anga e pe o te fito ala, vai ie, salamomu, no suatia, loto whanga sa tawa masa anapo, mo vaia ni kiso po on swau i lunga o lato mata whanga, a wa o tūlanga i o lo popole i el komiti, ma le au whai ngā ruenga o lo ngā lulu e ai. Ai o ia pe o ne reportia nisi o lo whaiva, wa yele manungi le kiso pe a fa vela li e mai ala to whangotanga, o le foi wa tu inatu le whare su e fa sae nise sa mo le stros, mo le wha maunia i le saunga le mu ma le toi saunga le mu foi, o le tau mafori mo ni tau mafatanga, wa mai a foi o na tu inatu lapta inga ya fio anga pe o na ta ua, ia tau fia pea whai ngā whaiwai o ngā sami e pe o na pui puia, mai lono a fiai o se soifua malolo ina o se tasi. O le so le o le ato e maulu o i fo i mo le isi su e suenga, e le afa o le se fulu le tae o nei. A lo faa lia le pepo faa mtalanga, e si lia i le iwa se fulu a ingo sa fata, o lo faa ua wina pe ia so umo na siaki ma fsiringia, pe ua waaia ni a fianga i o lato ngata i fale. E luas fulfitu tu sanga o se li mai le fio ango le visa le imoa, le ua wha maunia neila na soltu la fono le fasio tangata wha moe moina, na mali waise tala vau e fast fultu sanga le matua o lea lava fio anga. I reporte le vaengo leo le wha lave le nei, o se inunga awa le to lua lea, na amatai se fe ese inga, ma wha oli mai le ua molia i le ua maliu, le whaonga ino le sea upenga me tau tia. Na mai o na whaatino le soringa tu la fono, ma nga i lo na mota, na moni mawina a inga na lata i le vaenga na whaatino i le soringa tu la fono, na matasa i linga inu o la tu la ngona ina whaale tonu o le manongi, le ua fe ave a yato e le safili, mai o ina na whaato ai loai, ma reporti ane loa i le ofisa o leo. O le aso whao le masina fau i ano vema, e tula i ai le ua molia i luma o le whamasinonga, e tali i ona molianga. E o atu i le wha i o lo ua vaia, e onoa a fiai sa moa i le waitau o wha, e amatatu i le masina fau. O le reporti e ofisa o le vaitau o lo mawai,
e ono whaatuputupula ia sa vili malo losia, mai ono a fia pe pasia fo ile fase lau kilomita o lo tātou o tanu. Mai lungo masini lo fiso vai tau, o le tasi ile lua wha, o lo whaita wina le whaatulangana o le vaenga lo na tolu o a wha malo losi, e ono a fia i Samoa. Pe o le sila fio le vaitau o a wha mamatangi malo losi lo tātou o tanu, e amatatu le masina fo ia Novema anga ia Aperila o amatanga o tausanga uma. Peitai o Januari anga ia tu ia mati, o loo masani o na afia i Samoa ini a wha malo losi. Mai a afia fo i Samoa i tu lango lo longa ma timo a mamafa. O le whawhi tauli mō whanawa o ngai le senga se fulu ma le senga se fulu ma le lua, i teimi o su enga al malo, lena wha iloilo fisa silio a onga ia e au Chris Hazelman, wa tolo wha alua atu i tua le teimi e wha angata i le tongi no pili o su enga ia le malo, ai wa maita wina o lo tu maulava le toa tele o whanawa onga, e le te tongia lava o lato pili a onga, ai wa lata lava i le teimi e a mata Iesu enga tā ua mo le whanau. O atula i la so fitu o se tema, ia ua maitau le mtanga luenga, e ngata e lata i le fast full pasene, o alum whanau wa mai ana le stala, e le i tutongia su enga, o le tātou malo o le awhapenana whaatino ia Novema. Ia na toi whapopo le si vai aso e tasi, ia le na whaangata i la so wha o kitopa. Petai, e o atu le vai aso le te atu nei, o vai atu le tātou mtanga adwenga, o lo to tele pea, le numera o tātou whanau i le tausanga sfulu, whapel tausanga sfulu lua, e le tuto nginga i a tātou pili nei, whamole matua, o se tua lalo, whapea o se tausanga o le tātou mtanga adwenga. O le aso tolu sfulu o kitopa, to e lua vai aso, le watu ai i le tātou mtanga adwenga, i le mamalu o matua o le tātou watunu, whamole, tautua ngama o tou, su enga o tātou whanau. Mai i le vasenga se fulu, e to toru a fe valu sa lau iwa se fulu mal fitu, le au whae o whanau o le asu e su enga nei al malo, ai wha fe lua se lau mo whanau le vasenga se fulu mal lua, o le asu se fulu mal valu i le asu lua se fulu mal lua na masina fau, e a mata whaatino i loa, Iesu enga le malo. O tala fau ia mai sa mo le nei aso, manu i lo tātou tunu, whasoi foia. Tui whaatalo whaatol whaapoponga o tala whau mai le si ufonga le laumua mō le nei tae au. O lo whaatalo ina e tunu e 5 o le M5 e New Zealand, Australia, Kanata, United States and Britannia po o awha amatalanga i winga i tangata solitu la fono e te tauna o lato fi whaasoa e pe o te tauma ono mea ona whaasoa wha amatalanga wa lato lava tangata anu. E ngā lulu e whaatasi atunu nei polisi o lato tua oi male fi whaasoa inga o whaamaumaunga whaapei male te konolosi wa whaafai ona whiloa i talo mai le masina o mati e tala noaina le ngā luenga ale kulupu e sea ki ina whaamomongo tangata solitu la fono. Na whaalieli sui whailautu si alo fiso whemalanga i ngā New Zealand, Catriona Robinson. O lo whaatalanoa ina lava pole ale tele o whaamomonga e te tau na whailo atu e le isi malo i le isi malo. O le taimi nei e whaasoa i le M5 whaamatalanga o wheo i ngā tangata whaapea mo lātou visa peitai e leo whailo ina whaamomonga o lātou tangata nuu. Ua finangalo le komise whaamalo sia le usta i o tu la fono mo whaatawa inga tāla whea ngai le Commerce Commission i company office o ta inga tele vavave ina ia whaalele ia le whaasala launga o ala tau au nanga e ala i le vave po le sawa whaapea matau whaatase manisi whaamitalanga i fisosoni i tangata whaatau pea o ina sa ili ili poa au nanga i pito silio na tāla whea ngai mo i la tau na toe teu te wina ina ua mai a seilo ilongo ta i ala na amata mai e le luafi lua tasi e tali
alia ia tungalunga e winga ia mionga company pe a whaia la tau whaalawiloanga ai maise lava ina uasui ese mai fsota inga na whaonga ina ile kopa na saunole komisina mo fsota inga Tristan Kilbertson o le iloilonga mo mua na mole mawina ile tolu ono pasene na pa uwaile numero whaasea mai tangata whaatau na o ese mai le whaonga nga o le kopa ui lea samu o mia lava le toi whaalile ia tili o na sayeni au nanga na whaalawilo le sawa fsota inga ieta o le fiber broadband ai le i whaalawilo aina le wireless broadband po le fsota inga ile to so aini waya ma o se vala tele le mo tangata whaatau po e o fia whaonga aina ia au nanga. Na langlangoina i te tono le Palemene New Zealand, i lona whaitaunga whaalua le pili e toi whaafo i Citizeni o tangata Samoana whananau le vau le tasiva lua wha, ma le tasiva whaiva peitai e le o au fiaia lātou whanau. Sanga wa ai e tangata le Citizeni New Zealand i le tausanga e tasiva whaavalu. Sa langlangoina e vaenga whaupwhai uma le Palemene le pili i le whaanga solonga le komiti wha Palemene e au fiele National, le sa le i langlangoina le whaitaunga mua a whaia e pasia via matula fono o le anga va alo ia i tangata Samoa i le silia maleto o lima afe ui ilea e to tele sa tanu sanga i le taimina fonga i fina ngalu whaalia i lo mo le komiti ina ia o fia i mawhanau a i lātou o anga va le Citizeni peitai na whaalia le li whaipule e ana le pili te anau tu yono le Green. Sa langlangoina i le Labour ma le Green peitai e le i langlangoina i si vaenga wha upu whai peto sa mal to asfulu lima afe i le to asfulu i vafe leo wha ingo whana wa ia tangata pe ona whaalielele i whaipule. E lata i le luas fululima fe fina ngalo tustusia e au feisi fina ngalo e tasi tu samale fitu wafe e lata una saini ai pe tu sa ole afa ia fina ngalo whaalia e mai Samoa. Na whaalia fo ia tu iono e tele le langolango tupulanga talavou ma ole to tele lava sa whai masui o lato mātua ma mātua o lato mātua. O le whanau le vaita e le tenaina e pool and fitness, ina ia avea ma vaita e le pito sili o na lelei pe anangatai to tono New Zealand, pe ao ina titalalo ia le amatanga o te sema, o na ua matua whaititia lava le kāpone, mala ititi fo i le pawa e whao ngai nai. O le atitalia fo ia afianga mai suinga o le tauma whaalavlave whaale nātura, o na olona whausanga, ma le toi whaamalo singa ati le to sai mai e inga. O whausanga ia sonei e fuai ma fui o le vaita ele tuwai le ana ia inai nai na tapu ni ele tau sanga luafe se fuluiva ma e lima se lau wha se fuluono tone o le kāpone po o kasa ele anga ele si o manga sa pua ina tuwai i tau sanga taitasi mai polo kalame wha mawhana whana ai e maua mai le kesi ma le ele tise ma e tutusa ma le kāpone pe alu le taavale le tau tesi ma le 2 kilomita o taavale e alu i le tiso e wali potia e 5 pasene o le awha i titi ele pone mai le whaonganga o malo si anga nei e peo le ele tise le vaita ele fau. Na whaalia le puli nuu Campbell Barry e mita i le ka pone le ua whaititia mai le whaonganga o malo si anga e peo le kesi i le vaita ele fau. E ono valu miliona tala le tau el polo keti e au fiele lua sulfitu miliona tala mai le malo. Na solia male mulmulta ia inga mole puipuinga o ia te tau stamaita i lalo le ta iala o ia te tau tangata i le soifo maloloina mamana onga whaapitoa. Ona na seseni whala au mo tonga fitinga na tala iai e se tangata whaingaluenga i se whale tala vai. Pe ona mawe se so enga le soi komisina mo le soifo maloloina mamana onga whaapitoa Dr. Vanessa Caldwell. Sa te tau ona tala whala au e ta o le pentasa mo whaafitauli i le gastrointestinal o le vaenga malanga alwe ngā tūtonga le tino lea e folo ma wha amalua i tau mawha masua vai ma toe pasi e se ato mai le tino ina ua avea maota ota. Peitai na ave iai i le tamaita ini fuala au ta o le salasoparin. Ma sa inu mova yaso e fitu, malona manatu o lo usui e lana fuala au masani peitai na matana whaalongo atu ua le malosi. Ina ua tua na iwa yaso e wha talo o na inu lea fuala au. Sa vave lava na toe malosi, ina ua toe ave atu lana fuala au sao o le bentasa, ina ua alu iai le fale talavai mai loa i le sise. Sa iyo e le tangata whaingaluenga le fale talavai lona soli o le taiala pe o na whaina ile ai atu o le tangata ngase. Sa fautua ina le sui komisina le whaato ese alo ia le whale talavai le tamaitai. Ma ia toi tusi le whale talavai ta iala e whaatino ai i se tulanga maawalunga le avenga o whala awa tangata ngase. Ma ia su ina le au ngao polisi fo. Ma toi lipo tiatu ile komisina le whaai unga na maua mai le toi whaasaonga o ia sasi.
E fase fulu pasene ua si itia ile numero tangata ile ini ai ngai Wellington e tu Simon i wha maumong al wha la potopotonga fisoasoane o le Downtown Community Ministry e ngā lulue ma tangata e momoe solo i lunga o politito fale o loa. E fase la wano sfulfa tangata ile ini ai nga nao atu ila lato wha la potopotonga mo se fisoasoane le masina o se tema na si itia mawalunga le fai numera ma ile masina o se tema le tau sanga talwai le sa wha mawina ile to tolu se lau tolu sifulu na tapa ina se fisoasoane o le masina talwai sa mo le mawina i fo ele au fai ngalwenga o le wha la potopotonga ni tangata se to tolu na te e na ina talo sanga mo ni fale mo e ua matoa mo o mia vavelava ni fale e o iai talo na mataina le malo le wha mamafanga o aiainga e anga va ai tangata mo ni fale i le masina o Auguso o le tala Stephen Turnock le wha atonu silo le Downtown Community Ministry Wellington i le leitio New Sila ua wha tup-tupla ia lava lea wha fita hauli o wha mamonga pitola tamai sa wha ilo ai i te tonu lava New Sila pe tu samalto a selau ma le lua afe tangata o lo fea ngai ma wha fita hauli o le lea ioni ai nga po ni fale. O whaasaina le Company of Sota inga le One New Zealand se tangata whaangaina la natou au nanga mole o langa atoa o na olona whaao lima ini au whaingalwenga se to alua i kalai estete na tupulea ngā yoinga i se tase o latou whale o loa po o fisa le aso sfulu tase o ke topa ina ua tāpā ele au whaingalwenga se whaamauninga po o se ID o le Apple mai le tangata whaatau o le toi whaatangaina i le o langa atoa na ia toi whaongaina le au nanga le One New Zealand pe ona whaalia le pulisili Jason Paris e whaamua laval soifua malolo ina ma le saunga le mo o le au whaingalwenga pe ona saunua Paris lima masina mo atu na tāpuni ai le whale le One New Zealand i Pritomati au Kilani o le saunuanga le pulisili le taimi o le asa lava masawa ina le au whaingalwenga i whaupunga e talafo i ai whaatase i mangao inga i tutono o latou whale o loa o ise o atu maanga ese e ngao ia latou masini sa whaaftai el whaalapo tupotonga le Retail New Zealand le taita inga le One New Zealand i le whai unga o latou whai i tangata e whaatupu vevese i tutono o latou whale o loa ma whao o lima i tangata whai ngā luenga. E se kamupani fomo fsota inga tele vavave wa amataina se au nanga i whaatatau i data o telefoni whiawea ia e tutongi aile uma na whaonga sa whai se saililinga le Kiwi Mobile mailo ai silia ma le whaase lau miliona tā la le tau o data e tutongi mo telefoni whiawea aile whaonga ina e tangata New Zealand i tau sangata i tasi pe tu samaleono te si male 5 gigabytes o data e tutongi i le masina e tangata New Zealand aile whaonga ina e silia ma le afo tangata iena fesilingia ina le saililinga po le 5% na o latou whaalia e ilo latou tali tonunga o lo o tele atu tupe o lo latou tutongina mo ni tata latou tele mo miaina ma le 5% na o latou whaalia e mana na o ina ia tele le avano e mawhaiona fesuia le whainga o fofuanga i le tutonginga o data e mawhaiona whaonga fesota inga latou telefoni wa mataina le Kiwi Mobile se fofuanga fo mo le taimi mua e whaapea whaasawa i tupe tangata e au normale iaio ni tapulaa ia latou data po vaenga i mwhaiona o la telefoni fsota inga le interneti e le filifili mua tangata whaatau pe fia ni data latou te fia whaongaina ai amata mai le taita latou lusfulsene i le aso e mawai le data mo le fsota inga sao e o atu i le 5 gigabytes a umaia data e mawhai tangata ona filifili pe whaawau pe le whaonganga i se sao e mawala loifo na ilo le taimi mua pe soifo i se isi whainga e ala ili toi fesuia ai o le tau e tatongi i le aso mo taimi e toi o lana pili wha le masina mo se wha taita inga a whai e tatongi se tangata le 5 tala i le masina mo data se 5 gigabytes ai umane le masina na o le 1 gigabytes na te whaongaina e mawhai le Kiwi Mobile o na ofu atu na o le whawha tala e tatongi le tangata e whaongaina i gigabytes e iwa o na le maule o data e tatongi ai le o whaongaina. I ta alonga, e ta sile tau sanga whaapopo ua toi sainia Chanel Harris Stavita e ta aloa i mo le Warriors wha mausalielo na toi fo i ato le NRL mo tau sanga i tolu o se tasi o tamasata alo i le awa le toa Samoa lua 5 tau sanga le matua mai ta sile tau sanga sa maloloa i mai le ta alonga ina ua mai ale i pola langio le lakapili ki lua fe lua peitai na toi tali watu i le Warriors i le tau sanga nei mo se kone karate e lua tau sanga. Tala fawia malesi ufonga le lau mua mo le nei tai au.
sinai so ai o awa ni o lava e atangi ai long tupo ana ai uli uli mali e si o sa sa tia ile pala Ata ai tau whaalata Ai lono fie ai lava Sili o zanata pesta ai Tau lea fine o sinai so ai o awani o lava E atangi ai long tupo ana E uli uli mali e si o sa sa tia ile ala E uli uli mali e si o sa sa tia ile ala E uli uli mali e si o sa sa tia Whavivianga mai le songa ia po asa ma le tamaitai a sina para. Toi whamalo atu lewa lusu 5 minute te ele iwa. Ia tasi lewa uma fo ile awina atu luna lua tatou talafou. Malo whaftai ana. Mana e fo ina i whawhiawhianga sole e se fo ia pito tatou pesel ni tai walo ea mala usiwa. Alo vai atu pe o te pa ua ne lalo tatou masini na pito. Malo whaftai. Ia e sa le ia na wa o le whaponga luna lua na tatou talafou to mo whaponga li tulasi fulma lua leo ni ne pe ta pena mai se flina. Ia wa fo tatou le whaponga tatou atino. Ia ana ia to tala tatou leina. Io e leo to tala tatou leina. Mana ia fa so as tamalen fa so mai ele taina tatou talafou tasi le fa pe mai ile ese o vaenga mfaiona e faali atua yo le tausia ia nei tatou matua. E te loana o fetau lele o le vaenga le talo mai si tamale ia a mai se fo yo le nei aso. Le fata ua ia te alo e avena yo matua e faalantu. Ia. Ia le nei aso le tulasi fulma lua. Ai o toe tu mai lo ma fo se tu lo le mata longa stasia o na vidi me te pole asa so soani. Le tūlanga tonu alea, o istama la wana. Ea, o le mafu ango le vili mai. Ia, o vili mai ni fa sa usoswani, fo ile le ona o la ua le la sauni, fo ile le move ese ma na i ona mātua. Ia, ai sana nofo ma na i ona mātua ma si ala whanau. Ia, na whiola e ala si ala whanau pe o na i ona mātua sa tausia, i o mātutua tamaiti. Ale ala ua, ai ua i se la fuafuanga fo ile a masi on tōlua. O le a sui se si vaenga e o iai. Se si i tū o le atunu e o iai. Pamai o le ala sa fisosoani o no whaingatai a te au o no mai atu pe ua, a mesi asi o na tina. Ia matamaiti a. Ua vai atu si o na tina. Ia ua le a tōron fia. Ona o la ua mau e lo matua o le la, ia le tala o le la sa uni e fole le e move leisi vaenga o le atunu ue nofo ai. Ia masu e se lu manai. Whamai o le hala sa fisosoani si uso. Whatu vai. O le me mua. Si whalongolongo mea ana si whatu lau. Lau fisosoani na. O le me mua. Ia masalo se tūle lei fo le nae te lua fo le nala alua nga ia masiu tu no masiu fa na o asilu manai on me mo na ia o silu manai o silu fa na una fo ulu va ia ile tangota fo na i tu ole tu una tu ten no foi ia fa pe ona e tango fie si va nga ia e pule a olu ole lua na filfilinga ai paua ole a velite ai paua ole foi le na va tu pe sa tu la lo ya o le uso o la utala ni fai Pane. Mai e mo tu pe manuia e te le to moni ma tu a tonu o la ulo o le luo e sena la luo e se masilo fa na o le a vea mama nga fo le e fa so ma ye na yo ma tu fa tu pu mai foi ia ina yo matua ia e fuafua e oi fuafua e olua faapea o le itua e lelei na aina o soani na ia e maua ua le ia se itu le lalolagi ma le atunuu e le o tagota le soifuaga le taimi lenei ae o lau tua lalo na te o le uso e toe maua tupe e toe maua foʻi umanuia e te le toe maua ni o matua le mea lena
Vai vana ngot pe wa fo wa tau suile mai sole. Ia fanga tao no ma filinga o le la ma o le lisi va ngol le tinu ma tinu foi mo se lumana I fatu ya na ma na e pule ha o se tu le foi wa se lumana I silu fana ai pau wa na ia to mo wa ta tu tupe ma ta tu manuia ia maftanga matua ia ele to mo a tonu foi o le ave ese lua le ave le lua o ese masilu fana o le amisia ye na yo matua ai mai se tina ia le lu fana ia ma ave mvaenga foi le le mawai mai mavaenga fa pena ia wa mai matua ia le ato foi malos e mo ia la te fia mai o le si vaenga na lu o ye ai le oilo mai ai le oilo mai o ia la ngona foi lo fano no pe fa longo mai wa o la enga ngase na yo matua o no le misio si lo fana ia pule ha o lua wo fetau le la u tala le fa je uso le ma le aso le le o fa tau te le avena yo matua fa lunch ia ma fa so mai foi le fa so mai stato wala au le fa so mai moni le ta simana ia te le so so ani foi mo so fa longo la o tu la lo mala te lo ta si tu sa le ia ma le si so ani le sto ina lo natali e fa fine tu lo ia ala fa te tala na e maua ia tupe ma maua ia to me uma maua au teine maua to lo tele to mon ma to fa met fa fini e maua to ia ma to ele to mo to lo na no fola la waters o te le lola ia wana matala noa ia la e fenga tafu ia na ia ona ole lo foi na ia matua ia ona mana onga si on to lua ia e o foi le e o sa ili manu tau sa ili manu si tu ma foi le matau si ala fana ia ona fa tu sa tau na ia lo e fa so tofi to ya ki ya ko tala pel tato laina ia au le si vai ngane na le tata no ia le isa tato vala au le tata ole ta uo vole le ole wale ia o tala vai pe ona mai tato tala foi sabrina ni taia ia le afianga o si alo le sulta sta sanga ona pe foringa mai o tanga tawene na o le ato tole malosi e pe o se fu ala au tala ia tanga tafinga ruenga ia ole lakila o toi foi ia toe ave tala vai ona e fa longo atu I tala vai le na mai moa e le wa tile ona ma o ta wale a me se tato le e o e piki mai tato fala a ona tato matua wa e mantoeta lo ato e fesini mai pole ale to atus ia e mantola e tai tutu salavanu mera mai ngo o isi streets e ne te o avatu ele o fai tau le mana ia te le fa manatu nei tai ao tasi ta wale lo le ngore foala ia na wa fo ile pui ngor so fo malo loine ia se mama ai na fa manatu tu pesi tanga ia nei tatu fa tala vaina o ka se telo le masena do atu ia o tele au taimi tele watu ai ia no watu fo ile vai aso le te nei ia o tu mo le fa tala vai le masena walu ia mo meo tala vai fo ile le pikina ia fa fo mai na le pikina la tala vai na fa manatu tu ai pulea oi pule a pe piki a fa mo lo sa ngale mo lo so fo maloloina moni fa mana tuma sani level tai so fo maloloina ni na tele sa ngale mo no ngole la tele a le tele la vai foi mai lo tala pe tato laina pe fa so mai ni si fo mta upu ya o tala to tato laina ni tai au anaya Fauta ole mea matua le leima le mata mo fiena wa. Olea! O so pe ano no fo fata si maoli oli. Fauta ole mea matua le leima le mata mo fiena wa. Olea! O so pe ano no fo fata si maoli oli.
sila tama matene ole fetuli ma pa fia fia I lo tapo Ia mai ho ma ho Awala zoi te pai tua ai mate mai la o lo tupua lene ua sa Veo lolo mua mua lona lua Ele uma lo fia fia Malo fa apetai Ua pai moa u Ole lufa le tautai Ole ne atunu beleza O whanau mai ai Sa voa lona suata E peleta silo wanganga Sila tama matene ole fetuli ma pa fia fia I lo tapo Ia mai ho ma ho Awala zoi te pai tua ai mate mai la o lo tupua lene ua sa Veo lolo mua mua lona lua Hawele mea ule maleti eti Iluma ole wafu Tinga la la la, tinga la la la, tinga la la la, tinga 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 la la la, tinga la la la, ooh la la, tinga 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 la la la, tinga la la la, tinga la la la, tinga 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 la la la, tinga la la la, ooh la la. Hey hey ho. Oh, ya. Wa isela Yo, so le silmane yo tato pesel ni taya fa malostino ya fa malot foi ila to na o lo sa vale ni temi ya wa foi nei fa malostino le taya o ta ua le fa yo sa fa malostino ya ile aso mane aso Mana ia tasia au te lo foi le o mai ale malo tayao ya ale o sa unia tu ile va ngfeta o le morning tea po le ta unga po le fa se morning tea mana ia ni tayao oh ya mana ya ia vai ngale so le wata fu le wata le meu wata le fia tu vai vole tu mai na tu wesi mala tu ia I dungol Facebook se vai ne pa tata no isa mo ai wata pu mais ia le na ia no tato ia se mo ni esi mani ia ai unang fu le lo mo ai vai salo male kokoesi male supoesi ia sa ili po fea e mana tu il tato fa lo le oi le fu lang I tato proclame le Samoa taste le sunga piva le ota mal fatua ia dise ia o lo yo ve vela I fo ia pani keke fo ia wa fo le malu taiao ia nai matua ia ai tato wa ia fie le avoka ole avoka Seo fo ia ole avoka ole mele wa ia ila u ai avoka ana le mele tu lo wan fa fo mele tinu matua le mis yo ai ole tau no me na fi pe ole wa ina ilisi avoka wa ila ila u fa ngana fia pingi ale si avoka le si avoka taua fa toast la tama ai fa pakka avoka sina morning tea wa le wo mai ale le mai tai ona le breakfast na tonua se te le tau singa o etas ia me foi le te tua tu el tato fua foi le fua tato pauna ni wale anga fua ai halu e taua foi le se fua foi le tu tono lo fale e te ilo ai ona pa u kilo po na fu isi no kilo ia na saua wa foi mai ia e tu lunga ia na ilo ila ia le la ia ngala usavali taiao le te sa va pesa ma lo sin ma alta to fu le no le va le e hola no minga ia le to anga ia olom tu fu le to anga tu no ta to ia mo to ama to anga mala utamo stu e fu le tu lunga e pa wale me le e este imita te lo tu le fu wa fu le wa suil tangata ia ki Te lo to ese vai isi kilo le fuai mana ia mana fa manato fa malostino ia fa insi fa malostino msina savali ia o le taia ia na fa ile o fuanga e mana tua se matua ki lunga la Facebook ia o la YouTube fa le tele tono lo fale ia tatu mafuta ile tau tua si fonga la mo le yaso ia ai to fa manato mana ia ana le fu mata no mtu fu le yaso
Le mana ia i o le taloanga tu fue ma le sunga whaaringa le ota le no whaalongolongo mai le vai ason te nei. O ka se tāua. O le tāua mua moe atea. O le ngangana o loo whaonga fo le le fso ta i na i mātua ia i le University of Victoria. Le sunga whaaringa le ota. Ia manisi fo i o alo le tātua tunu le whainga luengai. Ia tāua te le vaianga na ia te viri iai ia matalitala noa iai. A me se pia whapea o se walo leo le asa uni mata pena fo. Ia wale University tau sang fau. Na ua umana whaelo atu e le tu fue ia le telefoni al sunga whaaringa ia e fiso ta iai ia ua fo ia malisi vanga ia olo iai skolsipi atu nue au ngā fo i le vidia whaaringa ia tu e whaamanatu mai iai al sunga whaaringa ia leota ia i tu ai ngā skolsipi ia pia whapeo na te fia tu e fo i le universite wa na mai tau atu fo i ia ola fo i iai le skolsipi fo i le mo i lātou ia ua lewa i le i toi a onga ta ua tele vai nga pena ya na fa so ta ila mal sunga fa dinga ya mana ya ta pena ma o atu ere amatangi na fo ia onga sang fo le University of Victoria mana ya le fa manatu tasi ta ua vai nga leo no lo ye pe ava no e anga va ai nei tatu tangata Pasifika ya se tatu sa mo pe fa manino sunga ya fa alinga ya ese fe mai vai nga fo le leo e fa ile student loan ya na to mo fa mani yang fa yona talo sanga iai ai tasi por kalame a Savelina len fatino ina anena fa yato na nafi tano to matama ta ia Maria Eneliko mo or fata ina fo ile le faio o su ingo le bowel cancer po le cancer tau fale o le mana ia wai ele se tu pet tongi mai ta ilua tau sanga mau fo atu ia li matama tai o atole le onos fulu le fitus ful fata sanga o na to soifua ta wai or fa manatu tasi fata or fa ngo tatu test sia ya me se lenta fo ia nafi ya e ile fo fuanga le la fata no ina i le fale mai le ken puru i la stona ine ya so fuluiva ya mo siaki e faifua por sa e le an mana ya o siaki mo o siaki le fai e tel e la foto le pusameli ya e fai la vai e o ile siaki pole so engo la folle mau mai ia o fa manatu ape on fa no mai fo ia na fita si fata ua ele tamai tai suia so fo maloloina o le tu salava pe le wo umalta sanga mo e kilia lau ele se a faina awana ile anga fo ile va pe awani to e fai ia siaki ono le okay ya mo ile le ai mana ia le to anga faita to siaki tai lua tau sang Iyo au fo ni tatu mana tuma mal tuna fo le fa pia se utile ma se o te ma so fo malo lo ina va mai ilo utino la so vali pe o ano a le ile nga va pena fo le tito anga te aru le falkoleni ya le ma se me o fa lo ngoina ya fa to a e loa e il fa le ton ina we what to for ma fa me for ma oi ta lo fa tas what to ai ya ele stala ele taria fia to inga famtalanga na pe fa pe fa me fo mai o lo mo ho so inga la sunga tas watuai ai le va vena mau ave fo ona fa nga solo e tonga fitinga ya talpea le tato le na minute ya ole le fa tati ang tato proclame le yaso ana yo ole ya fa mai e fo il tato atal taiao ya ona wat foi leo fa vifianga so ife filoi tauli tu la sfultasi wat sfultasi mfa yon toi fa fonga mai stasio pokala me o mona tapina ina ia le moli o le ava ia tas fun lor fa poponga o telefon e tato e vai vat foi ale tawa le tu la tasi lungo le tato frequency ia ai tawi le tu la lua i lungo le tato openga sota inga mana ia ai la vai foi to tali mai fa mai el tato por kalami el atal taia fa vifianga mai le tipa ula ana ele taina tapes ia ela so longo na so finga mana el tato fatalo foi nei tato pa mana ia tele tasi fatalo fani fa mon oi ia ia nela o fatalo fatu le sunga ia tia sio fa taitele lava le mafta mai ia o Mary Tateo malo fa tai ia fa lili tui
talo fatu fo i le faltua ia silulu polta mai au kilani ia le fionga ia fuatino tui faasina ia faamalu atu tui faasina ma te o maua leilo ia te ua se le faa ingoina lo suafa ia o faauliuli pule iata talo fatu ni le taiao ia fa befo i le faltua ia luiva mapsua ia o risati alisa ia me se fo i le faltua ia puao le ota Aftai isa ako la faele fa pe fo ia le po aveau na ama aveau ia fa malu atu e la tu ina vala mai tua po fa malu pe le nei vai aso mo le po le ai o le ai watasi ya na tasi le aso fa mole ia mo le aso mo le po ia le fa na tu ina le vai aso atoa fa talo fa fo tu ya ma fo Eric ia o le sunga Wilma atoa e nisi na laulisi ana. Iwe la tole mafuta mai lungo le tato YouTube tasi fatalo fatu i sunga ya vainu le tau ia moni leifa pe mai sili atule manuia tau sin matua. Fatalo fatu Bosco Cap o Abdullah o Sione Fonga Vaa sauvao Nila Tofa kone Leo Nonumalo fatalo fatu fale alii popo alii o Penelope Leota, Aaron Sila, Ata Ioane Mati Malangauma ia male sunga ya pali sina leo. Ia fa pe fo i le sunga va lele a mati ia fa te tere lava ia mal sunga to ina ia tapso lilo mayava ma lo lava fa te tere lava le mafta mai ia le la tu ro tato insinia ia tami statu pese ia atami se pese fo lele vave ia turunga siva ava pe se pese fo lele mu e te fia te wosi se le fa tu langa ina le wosi tai au e wosi aso stai mo la so le ai ma se pule tu la wosi na pule le ase se pule tu la wosi fa ta fa tu sunga Lisa Allen Walker ia manola valeni ia tamale nga luenga e fa pe fo sunga ia namla urisione alo fatu ai ia alo fatu fo nei tato pa anga ile fanga no ine lungo tato wala leo tasi ono te sima tasi fa mo fa fianga mai le tipa ula to apele tai awoi ayo tele tai na tu mau se la mona vai vai e mua pe on tato alanga no le papitai ile tu sa mole nei u tato wa mi mai esse me e ma pele to papiana ele ina ngalo ai samo e lo watu etele o tai pukau le amana tu i foi fai tau leo langa ia sorualu polu masa mai o mea ia ele tau fam talaina ele tise leo wai lo atu wai manono ma apolima samo usisi la fua vai longa le saola tonga lau talo i tau i manu mata pele au ni mala wali masa kula tau sanga samo wa pamana tuina e mana tua yonai tua le toto na pamalingina Toi fa solo to ma fa from na ya sole fai ta tu yo lo to mai mal pe fulele angole awala aya sole tu pulanga bo asu yo me uma ifale tele pa pe o America ta tele mawa le to pasa ili ale malo wa fai manatu ko isi le suinga le maota kono o mele le watula i mai te o fatu pe lo to e mau pe o le to vai wanga la maletia kono samo
tuina Le manu tua iunai tua Le totona whamalingina Tuila e pa e mamoli atu le whakatai whamalo O matasi lava le putia mangalu e ngau patino Le taulanga mosa mai male lady fose wa umalala O mama o lawa menga ile lango nango au minisita O lango na fia fia na o le tipa ula ua tau watu Melelei umawa ai titi la fama talatu Ai manu yo le pesili maloli masakulu a fama natu Lolo fama e samo le tue te upe ilo fatu Samo usisi la fuma Vai longa le saola tonga Au talo i tau i malu Bata pele au oni mala Wali masa kula tau sang samo Wapa mana tuina E mana tua iunai tua Le toto na whamalingina Samo usisi la fua Vai longa le saola tonga Lau talo i tau i manu Watu tele au oni mala Wali masa tula tau sang samo Wapa mana tuina E mana tua iunai tua Le toto na whamalingina E mana tua iunai tua Le toto na whamalingina E mana tua iunai tua Le toto na whamalingina Malo whaftai, ia o le whawhiwhianga nā mai lau whaipese pe ia o le tipa ula. Ia, nā tipa ula mai sa tupa i tea. E wale ngole nā, e o ti lo pesa o sa tupa i tea. Moni ia o sa tupa i tea. Ia, sa, wale ngole nā lato o kirikiti fo. Ia nā whai ngō mai lato o whaipese o tipa ula mai nā i sa tupa i tea. Ia, malo atu nei taimi, malo fo i whio ingole nei tai au. Ia o nei whamanatua ana. Ia, o le mela o ia paka ta avale i nei. O le tele lava o ka paka sa le titongi nei le tele o tau sanga o mawai. Ia. A o lea ua tula i mai le teimine. Ia e whamanatu atu pele au whio i mai lato e o masina o e whai whaatau mo i lato appointment. Ma ai le paka na la e paka i pe titongi pe le pona e sauloto. Mana e whamanatu tasi. Ai mai se lava ia paka fo i mo tangata i mana o ngā whapitoa. Ia. Ona naua fitu se lautala e le sala na wai. O fitu se lau lima se fuluta la le sala pe a mau atu o e paka i le paka na tangata na ila tau fo ilele le a toa le malosi. A wha pe paka i lau ta avale i e tawa ona i eise pepa fo ilele po se pepa tike fo ilele lanu mumu pe a lanu mumu ma se no ai tono ta avale na i tangata wha pena. I e tawa na i eise pepa wha pena e tuu ilu mo lau wha ata. Wha iloa ia e te tauna e paka ina. Awa te whina upe a leisa upe pa mumu. Iyo e. Wa le telefo iau tātou ma sani ta vai ei. A whape o le tamaa malitina. Na watu leo le tamaa nofo le taavale. Ai alu tina whaatau. Ia e tu sa pete nofo le taavale. Ai alu atu le tusi paka e le eisau pepa whape na fo le ilo ai e ngā waa le paka na. E tu watu pe alau sala e fitu se lau lima se fulu tāla. Te lea Oni tupe mai mau. Whaataunga na Christmas. Ia le na, ai mai se o le la tātou tūlata foi. Ia i le mai taimi foi o asa fia. Mana e whamanatu. Na i whamanatu le nei tai au mo le tātou atinu. Ia e whewa i foi. Ia mai se foi nei whanau. I tele foi o tamaiti e tele na o whaongata awale mātua. E o i whaatau. No atu apaka whamai. No watua i le atoa se 2 minute. Ia e te sau. Ia o na watu lau tiki foi lele. Ia. Iyo
Wato te le au tu spaka ai me se lava i tatou lava i porua tasi. Ia. Ua le se vaenga me se foi vaenga i countdown. Ia. Ia. Tu lo foi le ngol company ai pio ina le te le na mau ai sala tangata pa pele te alu te whaatau le mea pucha e sau e paka countdown. Pa vena pu e oe lau tu spaka nei na oe te alu tua pi mai le sala lunga lo tavale. Leo sau tavala au tasi o te lo tavala au muli foi le. Oi au na o le tatou teimi ia. Talo falvala au. Ia, malo se fua. Malo se fua. Malo, whaftai on sai mai. Ia, o puna le nuku te fua. Oi, puna. Malo. Ia. Malo le. Tau sa le kaya. Ia. Tai. Te o wala ua. Ia. Wala ua ko mo ko sa o parolo ko kala me ku. Ke ni parolo kala me ku ko me asone. Ia. O fa pe mai fa ka o le kula o le po. Ia, ia le tautu. E o ke le o no la pe ala le kula. Ia. Wa ke lo isi po o. E o skali fa o kula lo fa po lo. Ia, sa. Ia le taimi o le vaenga na. Ia la utula ma le upo. Ia le upo la le na songa fua. Ai le fa pe o le vai aso atoa na fa mamla ma pe le vaenga. Wa to tele la to yo vala au mai tua. Mai o fa au pe ia le vai le aso le o le vaenga le upo. Fa tu le ai na le tasi ale aso. E te o to vala o tu se si upo o nei le ngal wenga. Ia ai tele to so muri ai tua. Eu fui la vale mesi. Lo va a va a cambiar porque o que le hablé yo más gana y todo ahí ninguém com pe vai a sua tua ia ia para kai que lo dia fai então zanato na fa mana tu pe ya auto na le te ni fa malo o po le vai as ia le na le so fu a va pe le te fa malo ne se o po ia fa malo me la to wa tamana e tu dia o ya le su fa te pulaita tu se po ya ia malo e mo voglio poi la non fa che le amale ia inga yu po ngi vai ka ma lo mo ya vai le ya wala no ka wala ngai sia so fa ka wai ko ia u lu ia de ko mo kula ma ia no vo so kala ia ka se vo sunga le o po le kula ngo pe mo fa ma ma lo ia so fo lo kula ngi o le po ia sei tu tu Depois não vai dar mais ele sua a porra tá um pouco que ele se um pouco na oficina malo va ftar vala mai ya mas kaya foi mola mo ya kan pawan yang di pasok ya aku lang ali ako pisingan mo mag tipo unda ya e mo ni pa mau ni ya ori pisale Sat patia. Oh, ya le sunga vo ya fale a o le sele ngo le manga yo alonga ya. Ya o pese fa isi e lo que yo kai no lai. Kula me fa ngama lo ale mo mo ya ke mo pe pa pe o ni si ya o nga kai yo lai kula ma ya ala fa pe o pe ni kai yo fa mo fa ngama lo kula ma ya kula nga ya mo mo mau. Oh iya le ya o pe ele ai te ita alo so ya manga masan alo fat ya famna tu pea puna le ya o te o fa malo se po te o so muri nei se tu ina ya manuel lava le yaso alo fat ya alo fat manuel yaso ya paso tato vai lá wa matanta wai ma matanta wai me tato ya na famna to pe te e wala au se po fa ma nu ya illa to vai aso le ina tasia le aso i te o so muri ai si ni ya so le po yo ai malo yo te lo fa mo te fo i ma ta po kalamitasi ya na tu mai alta tu kalamir atarta yao ya malo la vale mafta mo tatu tinu ya le la va tu nei fa fianga ya ma so to ai fa fianga so filoi ya si pa ile tu la se maltas ya tatu mafuta fo ile se ya pa ile fo ile tu la lua ile fiana nei ya ile tu la wala le e manatua ya na le fa so tu la wala tatu Facebook ya ile i taina tu tatu pesele ana
Ia, o le whatalofa atu le whaltua ia susi, ia lo mafuta mai Samoa, ia tasi la le tangata o lea e mai moa mai Samoa. Ia, lo ailana whaarifu talo. Ia, whapea foi ia le sunga, ia fui a fia ui waa, fia ui ma le whaltua ia mua, finau, mafuta mai nai i Brisbane, ia me se foi ia le whaltua ia ailini siaunu ua, ia le whaatari ia siona ali ia tasi ia staimi fo ia Falanch ia e manatua a ve siu tamama siu tina pe a whapeo netea wanoa nene ia so ia whaistau lunch ia mana i whaale lunch le whale a whaise kuka kuka pāleni mana ia ai whaftaitasi umai fo mo fo ilta taimi tata noi fo ilunga il nei tai au ia te dola fa awa wai pe se ilonga i toi tali umai le tonga ne a mari ia pe mana ia tatu toi mafuta fo ile la soluro le vas fo alo fa atu tawalunga atu le tatu pokamel atu tai au fa tunga mai a Felice Mikaeli fa fianga fa Samoa fa tai Masia
Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Tangisia fo ila ulu o se va ia ngoto o le la male masina o lo uanga se toto o lo upale uale so ua motu si ala ufa a solo ele faya so ulo to ae aloita ile fa alongo Awewe tali so ia ete fa anoa noa Olo ua lo fale na dia ua eiloa Tasilua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ma utotonga Awewe tali so ia ete fa anoa noa Olo ua lo fale na dia ua eiloa Tasilua tolu fale alofa Ai lima ila ua fionga Ua lavea iyo umama ma utotonga Le mafua angale ne iwailoa O le tanga le tatangi Samoa O le malanga ateine to alua na fe au si mai fiti ile Basaloloa Na la au mai ai o le atoa Masia la pese tutuma Fai mai e tata o fafine aile Tata o tane A ole ala na tata yo tane Ina wasese si ala pese Taunu uinga tayo fale alupo Wafa ayaloa ole faisua uotele Toto fulo ai o fafine Ma ua sui ai si ala pese Fai mai e tata o tane aile Tata o fafine Sila sila isitama ua taatia O le tufunga lea ua amatalia Talofa ua tangi awewe Ua ote solo o le auta pulutele Sole sole ya elototele O le ta alonga faata matane E uilava inatinga tele Ai muli muli ane ua e fefete O atunu umale pasifika Wasili sano aleta uta ua O le songa imiti wasavali vali mai Ua fe ila fi mai ona faila O asofa ai fofa amuli alia Fa atu aloa selu fa ala ufa O le singa no fa apea fa auluta Ua ova ile vasa lao lao Hai ua ova ile vasa lao lao
Manatu ia so lavala utea Ele mawhai na ngalo e ui ualeva Sa tau mawhai e matua so taru manai E nei Samoa uai una e tu to atasi So far, inai tua Salato wa samai le vao fita So far, inai tua Ile alo famoni ia Samoa Tau vivi ina maua so ai paasili Ao aia le matangi you so e whailonga te saili Le ngalo le alofa i sulu lo sulu na titi Na e maua la ia ole ala e anga i le tini So far, inai tua Salato wa samai le vao fita So far, inai tua Ile alo famoni ia Samoa Ole upu ia seu ole manu atanga i le ngalu Wala ai nei Samoa o se manatu Manatu i lo ta whaamae nei te iwa malepe Ona tangi ai nea ole fatu male ele ele So far, inai tua Salato wa samai le vao fita So far, inai tua Ile alo famoni ia Samoa Samai le vao fita So far inai tua Ile alo famoni ia Samoa Ile alo famoni ia Samoa
le loto e mita mita lo wanga ngaya te oe o vai tafele mu male sami e ila pe asulu ya mai ele masina o atu mama fa solo solo la foia ona pao e vai tu loto na o punau la wai mo langi langi pese na o falo moi leto sangi o manu lele Samoa e o te alofa tele ia te oe e mita mita lo uanganga ia te oe Tigana o malanga ia tunu papalangi e le kalo mai Samoa ina na masani e maua fua tama fai ulu fima parusami Masina ia e ina ia i O tangata uma e fe alofani E alofa fua iso o se tasi Le tio amori mauma le tasi tusitala O samole penina o le me masa Samoa e o te alofa tele ia te oe E mita mita lo uanganga ia te oe Me ana mawhai o na opule ile lalonani Manu ua sui Samoa ilana masani O mea umalava e whai ele whenango lango mai Loto alofa matalia so o se tasi Tu mauia ile tufa a Samoa moni E mawhaia i mea uma i le whaamaoni Sauna ia sauia Ia oe i pangatia I lo fulitua isi o wanganu umanaia Me anganu usili Samoa ia tunu uma O le fia fia ma le whaalo alo i tangata Ai whai mai o le wha Samoa e le hana Ai ngalo ia oe ua si ia i lo tūlanga Tūmauia i le tūwha Samoa moni E mawhaia i mea uma i le whaamaoni Saula ia sauia Ia oe i pangatia I lo fulitua isi o wanganu umanaia I lo fulitua isi o wanganu umanaia Samoa ola upesili O olea e a sautari E moni lava whai ngō fie O whea e a lelo tomarie E te whiu sa ili solo Se mea e malie ai no loto E lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tomarie Pangala vale whai ngata O na whaamani e ina E te whiu sa ili solo Se mea e malie ai no loto Te lalo langi mata ngō fie O le aina mawele lo tomalie Pangala vale whai ngata O na whaamalie ina E te whiu sa ili solo
se mea e mali e ai lonoto le lalolangi matango pike o le aina mawele lo tomalie le lalolangi matango pike o le aina mawele lo tomalie.
esi a brother Itaya uma olema umalanga O te fatali ilo Taunu uma idele me uma and you okay fine Se manu awo te fa vai vai Leva mai de música malie Va faya o nga faita la malie Va aile pasi ne te wa emisi Tu olele challenge ki kama sendi O te fatali lota Taunu umai Manaya lava fo I o te le mai na o Malo lava fo I chiko E mari fo I o fika a teini Savavali mai e o solo fefe E mawalulu nga totino tetele La totoni nga peo teine o valele Momolilo a toton lea o nga malis Tofala I pai pai and o ka dai nice Daya o feroa I se hai Malo la batu I de vili mai Si aki maya upo fea o yai Le mau se tonu ta amilo I totonu Le ai mani si pe pai se pomu Fai mari e mai pea La valosa On sa ila I lo loto I le au fia ola foi le mativa Sia
atasi ia manu ia le tau mawha ai ua lata lata mai o le malo o le atua e ola e whaavavau ua sauni a mo i tamua Pangale aso ae wala au mai le matai Au au na lele ina e ulu whane ma ai Ia wha atua tua mama roi ma e salamo moni Au au na lele ulu whale atu i le oli oli
musu atu isi o talinga ai te iane ua e whaliu mapo maita o te le popole pei o te ita o na o si o lava tauanga va amasi o fifia no vana tai susai toi taliwane toi tai sisifo ele ai si fungala au tau mai lo loto toi taliwane toi tai tai toi taliwane toi tai iota au wele fungala au satu ile maunga atatu tala ile afi afi ole atafata wi fani lilo lava ile vale mai watafi foi e fatalitali ai o telefona luino e osia unei tali lo anatai sai toi tali wane toi tai sisifo ele ai se fungala au tawa ilo loto toi tali wane toi tai tai toi tali wane toi tai uta au ele fungala au sa tupu ile maunga no vana tai sa sai toi tali wane toi tai sisifo ele ai se fungala au tawa ilo loto toi tali wane toi tai tai toi tali wane toi tai uta au ele fungala sa tupu ile maunga Toi whaamaloa atu le tata au whaafunga nei vaenga o le tae au le ua tasi toi tasi minute tali tu lai sful tasi. Sful tasi ia ona toi whaafunga le tata atu nuu i se tasi o polkalamen tapina ina e le sunga le whaafengainga ia Reverend Whaapepele taitu ave ia peon whaafunga ia i le maasina o me ia usi mai le whaafunga. Ia, ile wafa manu malo lo tātou o li whaola o Jesu ke viso te whatalo whatua ile mamalu o le
whaafonga anga sa mua ni tai au fau. Le ngata o tonu lava o ni usila nei ia ai whapena fo I so se tafa o le lalolangi. O lo umwhaionga. Whaafonga mai eisi o tātou o tunu uma maua maile nei whaasala ia ai o le tātou polkarame māsani fo il nei o le mōli o le ava. O le mōli o lo o emo mai pea e whaima taita I alai ia I tātou I le tātou malanga. Ina ia o tātou tau nuu while mū ma tau nuu manuia I le tau langa o lo o tātou anga atu nei I ai alai le tātou o la wha tua. O le tāua le nā o le tūspa ia. O lo whai pēr mata I ala. I o tātou o langa I asu taitasi. Ai whatalo whaatu I le pa ia o le au whainga luenga tutofi le atua. So se whatawhai taulanga. Taitai o e ka le sia. Ai mai se le lau tele o le au whainga luenga pa ia le atua sunga I pātele ma a fionga I pātele. Ia mai se foi le itua inga sa. Atalo fatu le suafa manu malo Yesu Keriso. Pa ia whaale malo, pa ia whaale atunu, pa ia whaale kale sia. Ia nunu watu. Atalo fa foi le pulenga o le tio whaasalarau nei. Ia mai se le tuafinei ia anaua. Whaima sui o le au whaasalarau nei. Tai au soani tātou polkalame. O le au saunia se te talo. Ia ona whanga solo ele o tātou polkalame ni tai au. Te o tātou te talo. Mātou vi ia o e tamā. Mātou whamanuina alo whasirisiri ese mo I mātou. Whawhitai o mātou au lia fia le nei aso fau. I lau whaasoa mai. E ala I le soifua ma le ola. Mātou sa uni fo I whaasoa ma lau atunu e ala I nei polkalame. I vai asu taitasi. Mātou walau atu I lau nganga pa ia. A fia mai ase ia e lotoi. I la mātou whaasoa I le nei tai au. Ina ia mawalunga lovi inga ma ia o ngā pea o fionga pa ia. E whai masulu I o mātou vai. Ma malama I o mātou o la whale anganga. Alofa mai ina ia mawalunga lovi inga tama. Ona o Yesu. Ameni. Ia o lea au whaitau ina le tusi ua filifilia e tātou te whaasoa whaatasi e ili nei tai au. O le evangelia Yesu Keriso na tūsia I Ioane, lona mata upu e luas furu. Ai o le a whaitau ina le whai upu e sifuru ma le iwa. E whaangata mai le whai upu e tōru sifuru ma le tasi. Ioane e luas furu. A o lona whai upu e sifuru ma le iwa. E whaangata mai le whai upu e tōru sifuru ma le tasi. Ia whaafonga maia o nisi nei o awhionga tusia alo tātou wali. Ua o I le afi. O le ulua I aso lea o le vaisa apati. Ua puni tia whai totoa o le mea na poto I le au so. Ona o le fefe I ai utaia. Ua maliu atu Yesu ua tu I totonu. Ona whetalai atu leo ia ia te ilatou. Ia o tau manuia. Wa ia whetalai atu lea mea. Ona whaali atu lea ia te ilatou ona 5 malona I tū. Ona oli ai lea o le au soo. Ina ua o latou wa ai atu I le ali. Ona toi whetalai atu leo Yesu ia te ilatou ia o tau manuia. Whaapei ona awina mai o au ele tama. E whaapea foi ona o awina atu o tau. Wa ia whetalai atu lea mea. Ona maa nawa atu lea o ia te ilatou ma whapea atu. Ia o tau talia lea ngang pa ia. O ilatou umalava, tau te whaamanga loina ai a latou wangasala. E whaamanga
ngaloina ia i lātou. O i lātou malava tau te tuu pea iai a lātou wangasala. E tuu pea lava ia. A o toma. O le tasi o le toa sifuruma le toa lua. O ingoa ia ti tumo. E le iai o ia mai lātou ina ua mali watu Yesu. Ono fai atu leo le au so o ia te ia. Ua matou iloa atu le li. A ua fai mai o ia te lātou. A fai o te lewa ai atu i ona 5. I mea na tutu i whao. Ma tu ulo o tamatama i 5 i mea na tutu i ai whao. Ma tu ulo o 5 i lona i tu. O te le tali tonu lava. Ua mawai aso e valu. Ua toi e whaatasi ona so o il fale. Ua whaatasi e fo i la tau matoma. Ua mali watu Yesu a apopuni whai to toa. Ua tu fo i o ia i to tonu. Ua fetala i atu. I o tō manuia. Ona fetala i atu lea o ia i a toma. Au mai ia lo tamatama i 5 i nei. Ma ai mai fo i o 5. Au mai ia fo i o 5 ma tuu mai i lo i tu. Aua e te mātaro salo vale. A ia e whaatua tua. Ona tali mai lea o toma ia te ia. Lo uali ie. Ma lo ua tu ai. Fetale atu Yesu ia te ia. Tō mai. Wa e whaatua tua awa wa e wa ai mai ia te au. Am uia o e lewa ai mai. Ai whaatua tua mai pea. O isi fo i whailonga e tele na whaia Yesu i luma o na so. E le i tū sia i le nei tusi. A ua tū sia ia mea. Ina ia tali tonu ai o tau. O Yesu o le keriso lava ia. O le alo o le atua. Ina ia maua i foi. Le ola i lona suafa. E o tau o e tali tonu. Ia o le tatou tusi fai taule na ai ka pese la ngona o le a ta tuele to fine ia ana se tatou pese. Ai fai mai sau fa soa fa mole le mamalu le au fa fong. Fai mai sau fa soa e fa tau ile. Awa o le mea na tupu ina ua ma vai le toi tu manu malo mai o ke viso le tu ngamau. Ia al vai aso le ante anei le sae le na ma vai atu nei. Na tatou fa ilonga ina ile. Na aso sao le Pentekoso. 5 furu o aso. Talu ona ma vai le toi soifua mai o Yesu ile. Tu ngamau ma fio ile langi. Ai awina i foloalo na ngang pa ia. Ai ile va inga le fai tau le sa tatou fai tau ina. Le na ma na vai Yesu ilo na uso o ma fai atu o te talia le ngang pa ia. Na ma na va atu ai Yesu le taimile na. Ai le io o ile asu sa le io o ile taimile na. Pe io na fai longa ina ile Pentekoso. Ai le ta ua i na tu Yesu ma na va atu ilo na uso o ma fai atu e talia le ngang pa ia. Lona winga o le ana fa ata atu ai ile taimile. E Yesu le meo le atupu le aso Pentekoso. Ai au mai e ila sau fa asoa o te talitonu maa na ia le amai o se tātou fa asoa le tātou o tunu. E fa tatau ia toma. Awa o leo loo maa tila i ia le talitonu o toma. Pe sa tatau o na tupu le naa mea ia toma pe o se mea sa le tatau o na tupu o le aso talitonu. Sa tatau o na tupu le naa mea wa o le o nai manino ai le tala. E iei fo i le mafua anga nā lai o na whapena toma. O nai le i ai i nai le taimina. Na whaahali e le au so ia Yesu i le au so. E se le mea sa iei toma. Lona winga o lai fo i lai i le excuse ia toma i mwhae o na le talitonu. O nai le i ai i nā. Le ana sau le ai whai atu iei i le to tele le au so. A le tali nā toma se ilonga au te wa ai. Fatoa au talitonu. A maila sau wha aso i le vaenga lina. A o nisi vaenga. Ia o le au tam whai whaamatalatala ina atu. Mai i sau wha aso. Sa whaamata sa tatau ona tupul na me ia toma pēa. O le tangata sa maha futa mai Yesu li tolu tau sanga. Pe ova hatu fo i ma le tolu tau sanga. Ia.
Ta pena mai ima mai sau fa soa o tala tu tatou leina fa mon mole. Ia, a o talia statou wala au ia. Tei lola la o a mataina tu lola tatou whaasol ni tae au. Ai o tatou tus whai tau na to e whamanatu atu o le Ioane luas fulu. Whai upos fulu ma le iwa i le tauris fulu ma le tasi. A le sa o whai atu e mana ia le a mai o sau whaasoi. E whaatatau ia toma wa o naolo o mati le tila ia inale. Le talitonu o toma o le soo o se tasi o soo Yesu sa maafuta ma Yesu li tolu ma le afatausanga. Ia o le ua o le taimi lea ua amata o na tau wha i ui ule misiona Yesu le lalolang. Ia a le mati la tila ile le talitonu o lona soo le o toma. Ai o te wha upuina se manatua o le tatou e whai maa manatu o le tātou whaasoa. Whaautu i le tātou whaasoa, whaapea. O le mana sili ese o le toi tū, mauna wāwenga. The power of the resurrection and its miracles. O le mana sili ese o le toi tū, mauna wāwenga. Ia, ona o le wai le tātou wala au i lunga le leina e whaatalo whaatu le tātou wala au maa lor soifua manuia. Soifua manuia la sunga whaafenga inga. Ia.
Malo lava soifua, ia, whaftaile li ni fia so matango fie, me whapopo tau soifua ma tatou wola. E fia tali atu visili wha mole, Ia, sau no mai. Pele visili, bisa te tauna tupu ia tōmale a. Ia. Ia, i lo mana tali te tauna, na whapea tōma tauna tali tō. Walana, nana sila fia le de ia, na koine, e toi soifua mai ai. E lato ia Yesu a. O le ala ele o te mete maua toma po lele mana o atoma ia loa ia ia di taimi le sa pa ali Yesu yo no so. Tari to e masalu salu. Te tai pe ona faila na pa ale wile ale pa e ona lima a. Ma ona vai a le ba aima. Le tango i mea na tu ia fao ma tu lo tama i lima i mea tu ia fao ma tu lo lima o tele tali lia lava a pe maua pele to ma pe pele fia fo lele lo lo so a ta na mo lo ia a ta na ia i taimi na fa ali Yesu yo na so pe la na to fa ali pe wo te a so e valwa to fa ali lo Yesu na la o le sistala to mala wala tali tonu ne e moni la bo to e tule ali a ne na fitala to Yesu ya toma e ai mai a o ia lava le tu mai lo lima lo tu o foi tu masalo vale e tali tono mai a ele ia na tu toma una na fa petua toma o li ie ma lo o tu ai a fa tu tala tu le Yesu e tu mai o e tali tono wa e ai mai a tia am io ele va ai mai ai tali tono mai pe io la o tali tono la tu tena mana toma ia le taimina ne ia Yesu ele mana o ia ta o mai nisi a me se ona usona so o ana o ele implementa me ele tanta mai la to ia te na ba ia Yesu at tawana na ba ai ton waia le tai min tau wa Yesu a ia me la mo le te fa vale po final ia le tau no pasta d'Italia mi ta puerto tu mai le ali e pa se fa solo titia manuia lo wa solo suma ba pengai pa pele tai lava mo po kala mineia ia tai lava fa manuia tu le tu e te ole tina suma ba pengai nga fa le tu mo po alo tai lava ka le sia fa fa sui fo ia ole peo se manatu au na o filifili e tatai e ile se langona ole tato mo rio le aval ni tae ole mana sili ese ole toe tu mauna va venga awa ole mea monia ole talitonunga mau tu le iai ole au kerusiano ma le au faitau tu spa ia ma le au fatuatua e ui ai e tā ua ia mea mana tutupu i lo tātou wali whaola a o iai i lana misiona i le lalolangi. A e peia o le eventa lea o lona toi tū mai le oti ma le tunga mau. O le mea sili a lea ona foilea ona mau tutu ai lo tātou a ngai atu i luma i le si mea i le si la sanga i luma atu. O lo tātou wola wha tua. Awa o le facilite lele na pe ana whaapea e le toi tū mai Yesu i le oti maritunga mau. O le halisi mea i lumatu. O le mafua angal na o lo ua mai o le manatu le o le mana sili ese o le toi tū mauna wawenga. O whai upu whaai ua e lua o le tātou tusi whaitau le sa whaitau ina o lo iai upu whaapea. O isi fo'i whaailonga e tele, na whaia Yesu i luma o na soo. E le i tūsia i le nei tusi. A ua tūsia ia mea. Ina ia talitonu ai outou. O Yesu o le keriso lava ia. O le ala o le atua. Ina ia maua i fo'i le ola i lona suafa. E outou o e talitonu. Ua whaailo manino mai e Ioane i whai upu i e lua. A mese fo'i o lana whaamatalanga lea. O lana moli mau, maana tustu singa e whaatatau i le misiona i Yesu i le lalolangi. O lo so solo lava i vaenga o le soifuanga o Yesu, o lo ave e lana whaamamafa, mai o le whaamoe fo'i le nao lana tusi.
O le pongai fo ile na e alai ona le whaamaumauina e Ioane, le tele o vavenga ma mea o fofongia na whaatino i Yesu i luma o na soo. Pei ona tūsia i tūsia le au sinopi, ma tai o maa reko maluka. A o le ala tūlanga ese fo ila le nā o le tūsia Ioane. Ma i whaamaumaunga a le au sinopi. Ona o loo piki mai lava i Ioane, na o vaenga o le soifuanga ma le misiona Yesu, e feso o ta i le lei, ma le whaamamafa, ma le whaamoe moe o lana tusi. O le whaamoe moe lava la ia o le tusi a Ioane. Ia malama lama le leile au whaitau tuspa ia, o Yesu ke wiso, o ia o le alo le atua, na au wina mai lona tama, e wha au, ma wha lava lona fina ngalo i le lalo langi. E ile taimi le tusi a lea Ioane, mo le mau a Ioane. A o pisi Yesu ile ngaluenga lea na au wina mai ia lona tama e whai. Sa havala au atu i eilona au so o i se taimi e koma mai se i whai sina mea tau sami se i tuu se mea ai i le lau alo ua leva ona wha au ngangase i fe au ma ngā luenga wha lea nganga. Ai tau te iloa le tali a Yesu. Ai mai le tali a Yesu. Wha apea le tali a Yesu. O loo ia te au mea e ai tau te le iloa. O le mea lana tupu le asolna ua whetilo whai nei ia le au so. Po o le mea i se mea ai e le whawhine sa Maria lea na ua o le taimi tonu wale na taimi o le tala noanga Yesu ma le whawhine sa Maria i lunga o le vai eli. O lea la ua sa unua atu nei Yesu ilo na au so o loo ia te au mea e ai tau te le iloa. A e whetilo whai le au so o po le mea o se mea ai e le whawhine sa Maria le na alue le na momo e ai tu umai Yesu la na mea ai le ai. Na toe whaamalama le leia e Yesu le winga o la natali ilo na au so. Ina ua ia whaapea atu ilo na au so. O la ume ai. O le whaia o le fina ngalo o le na au wina mai a. Ma whaa lava pe whaa iu lana ngaluenga. Ma ngai ai o sau noangal na Yesu e le ngata e whai ai whaa uma. O le whaia o le fina ngalo o lonta ma whaa lava lana ngaluenga. O le tele i o mea tātou te whaia e le uma. Ai o le luu ili na o le mānei o le saunoanga na Yesu. O lana saunoanga muli fo i lea mai lunga o le sa tauro. O lana saunoanga whaai u fo i le na mai ana saunoanga e fitu na ia saunoa i lunga o le sa tauro. Ina ua sila fia lava Yesu ua uma lava ona whaatau nuu mea uma lava o lo tu sia ili tuspa ia. Mea sa fina ngalolon ta mai sau e whai. Ia ona sau noa lo leo Yesu whaapea ua uma it is finished. Ua mai ua tau nuu. Ia ole a ia ole atu atu leva no le tatou wala au whatalo whatu le tatou wala au le wailunga le laina ma lor soi fua manuia. Tai fua manuia lau stonga whapea ngai ngā whapele. Ia. Ia le ali, tai au manuia. Ma lor soi fua lau le. Ia. Fia vatu foi sau fastoa le nei tai au le tusi wa au mai. E lau sunga. Ia le ali. Moni ma wha mao ni lau sau noanga. E nasta sa whamanatu ina i fo ile sa o le Pentekoso. Ia o lewa sau noa sa au mai lava lau sunga iai. Ile nei foi tusi. Ia masa matau whaasoa e wingai. Ele tama masarusalo toma. Ia pole nei so oe. E ingo ia toma. Tele asa awa onga. Wa umaua mai fo ia au le nei tae au. Mai moni ia e fo wale a whiong pa ia le atua. Ia te i tātou le aso. Ma le aso pe a tātou whaitau iai. Ora se so oe. E te le ia se awa onga mo i tātou a tangata oe. Soifua ma whaatuatua i le maliwa o Yesu e le ngata i lea. O le tātou wola au auna i e ka le sia o tātou ngā lulue ai. I ato ai ma le whaola tanga na taunia Yesu ua whaola i nai tātou.
ia e amata mai a sau whaasoa le amatanga rau whaitau o lau saunoanga fo i le whaitaunga mai o le whai upasu iwa o le tāua o le ulua i aso o le vai sāpati o se aso le manuia o se aso na vaai ai e le au so o le ola fou le tangata sa oti sa whaapea lava iutaia ai e tu mau e tono o le tunga mau peitai o le aso na whaumatia ai e le atua pe o Yesu Keriso ia le mea sa fefe le tangata ola o le tunga mau ma le oti ai sa vali mai fafo ma le ola fou o le manu malo ia o le fatu lea sa to Yesu le ua ola mai le moe moe fou ia o le aso fou o le ola fou o le aso o le ali o le aso e tāua o le aso o le manuia ia wa sa vali mai fafo le ali faola ia e whapea foi ona tātou sava vali ai foi tātou te sava vali ai le vai aso atoa a wa tātou sava vali ma le manuia pe ona sa vali mai ai fafo mamaliu este mai ai le ali faola mai fafo ma le tunga mau ta policia i utaia ia mafita fita ele ngata ilea o se va ainga foi i le tusi ma fai upu sa tau sau noa i ai lau sunga o se aso na mana vai le mana va fou pe ona e sau noa mai o le fato a fio i fo le anganga pa ia ina ua a tole se fulu aso i le toia fio a Yesu a toa le limas fulu aso pe ona tatou i lo e fast fulu aso sa tu mau e pe Yesu mo na so ina ua mavaelo na maliu le pe ona tala mai ia alo na faali mua le lo na au so i se ata le wa mai nei ile nei tae au i lau sunga i le tusi ia toma ia o sia ua o ngai maua mai aua nei o tatou misia manuia ia ele e sele le anga o le meo le leva e moni e lau sau noanga tolu ma le aftau sanga o feo ai tolu tau sanga o feo ai ai o le aso le manuia ua manava mai ele manavanga fou o le ola fou ai le ua misi e to male nei faa lua na faa manuia Yesu ilo na to ona ua i faa ali mai ate ila to leo lo mafuta tali tonu ele ngata ina fefefe le au so ia o le fefe le sa fefefe i lato sa fefefe ai le o ave se ai la fo ia ai lo lato mafuta futa fa atasi pe lava o pole apostolo ia tato awana i la fo ia le tato mafuta fa atasi ai sea e ui a ina iaile popole e ui na iaile atotu vale ai sao lato no nofo fa atasi ma le loto ngata stasi po le ale ungolo lato fa moe ale wa ai Yesu ele i mafaya fo e pui o le fale sa lato nofo ai ona tau fia le afio atole le faola tu le onga tonu e monia o Yesu e onga tonu ia mea uma ai misi toma ia wa mai mo tātou le nei tae au masia u fai tau atu ai isi o lava manatu fa soa lava na wa ia wa misi toma lea fa alua na fa manuia ia male mana va fo ma na va to le li fa ola va ye esele special nei mana va tu na ola to o e fa tali e fa pe fo ile nei o langa tātou iai o tātou no fo ma fa tali le toia fio mai o lo tātou ali fa ola e awa tātou te misia lea fio mai o Yesu e avatu tātou le sitianga mua e manuia o le manuia na a le wa misi e le nei au auna sa muli a Yesu ma le nei so ia so ia o le whaalua na toe wai lone le ia Yesu ele mafai ele mana o Yesu na ia whano toma lea wasi la fia le ia Yesu lewa iai toma i tono le whaalapatonga e uina umi aso alu ese ia oi nei lo pento e foi to mai lo na olanga te wai ia le wa toi foi mai o se atava ai o tatou o tatou nga lue e kalesia ale ali o lo tatou nga lue ai e oi toi foi mai o le tangata te lo oi o le toi foi mai fa mai oli angelu e afele lang ale o toi foi mai Yesu toi foi mai lava ina ia awane i fano le tangata na muli ya te ia ale wa sau Yesu o le ale me wo o ia toma ina ua vaai ina ua tango e ui ana upu sa so ona lafo le taimi se longa o te vaai se longa o te tango ia ai lilo manato toma o le upu sau lo na ngutu o lawa ia Yesu le nganga te lo lai fafofonga le nganga lawa fafofonga le nganga o Yesu ale wa fafo se ona fa ali ma Yesu toma ioi o le leo le alofa ale wa tautino wa fapa wa salamo toma lo wali ia lo watua ai sea lawa ya toma le fatua tua
O la wai atu male sala mo. Ua whaatua tua ai. O la ua whai atu e moni lava. Ua o tali tonu. Ale o tai maua i e tō malmanuia. Ma Yesu amu ia lava. Toma amu ia e whaatua tua. Ia ai lewa ai. Ia le tango mai foi. A o lai ate ia le mea leo whaatua tua. A wa o le anga sala lava le nei sa whitala ia Yesu. Le yone sufa. A ma liu mai le anga pa ia. Whailoa le anga sala. O le ala anga sala. Ona o le whaatua tua. Ia a le au whaatua tua toma. Ia vi ia le ali. O le tangata o toi sala mo. Ia. O la ua whailoa ato Yesu. Ia le ala lau whaatali toma. I le fia o i fo le anga pa ia peona tatou. Whamanatuina nasa. Ia. Lasa whamanuia ai. Na vea ai leo langa o nei so. Ia ma se so e oti whamaturo. Ona o le tala le leia Yesu. I lona maliu. Ma lona tau soifua manu maalo mai. Ia o si au le na. Whaasoa atu e tu sai ma le nei so. O se so e au ngā tele mo le tatou ola whaatua tua. E au au mai ai a te i tatou. E au ai e whaatonu mai tatou. Ina yo tatou whapoto. Whapoto i tatou ia fionga le atua. Ia me so tatou ola au na ia te ia. Ma le tatou ola whaatua tua i lo tatou ali. O Yesu ke riso ma le whaola tanga na ia saunia. Mo i tatou ina ia tu mau le whaatua tua. Ia whamanu ia telele atua i lau sunga. Whapele nei tae au. E ka le sia o lo ngān lue ai. Lo fisa whasa lau. Ia whapele au whasoa. O no le suafa Yesu. Amen. Whaftai tele lawa. Penina i lo whasoa ma lau saa mai whaale nganga ni tae au le tātou mta au. Whaftai tele lawa wa. Tele ia wa inga tā ua ia wa e sau noa i ai. Whamanu ia atu le atua. Fuanga toyo ni yaso. Ia, whaatalo whaatu le tātou wala au le wai lunga leina, ma lo le soifua manuia. O te whaatalo atu bale whaalalo i lau sunga i whaisi awara. Tēnei mai tātou kua kalamani i tae au, lua pōle ngor te mālo pōlua. Ia, saunoa ia, oile to ina whaingta. Ole mānawa le mānawa i so me. Mānawa le o ia mwhapea ki au so talia langa pa ia. A le tusi o le whengang a le tusi o ke mese. Ia. So whapea na whai e le tuatanga telefos. Ia. O na mānawa le o ia ile
ili tangata pona iso tangata ole mana vaola mene ole o te fale tu ole mana vaola le mana vai le tu el puanga iso tangata ole mana vaola ai o mana vai iso mai talia la nga pa ia e fale tu lo da fo oa e tere whai no whaarong ronga pisa sa minga i tae ao o vai aso te tasi. Ia. E ia whai au whaarong watu whaapeara an latana mana maia e te merita mana maia o whaapera lo mawha whawalua po whawan balea sa whaten whaapera au wheta lai maia nare ubula o mana wa e ia se enga o mana wa o le mana maia ma le wheta lai maia ta whaapera tatu whawai tusine sa mori Ola es malaya ale sai ale si feso que non ale ele faina. Oe ete fina ngalo e fai atu e iso o manatu ile ilau sauno ngalna. Ete o ia ole walu sector ina. Ai ole e ma ia fo ile le fina ngalo le to ina ole ma nava mal feta like. Ia il ka ko wa ai lau kele ta to wa ai lau tele pe ata to fa winga ina upuna e lua ole ma nava mai male feta lai ese langa ole ma nava ole ole ka ke lo alfa kingo ma ole feta lai ia ole feta lai la wo sa no mai tangat ya okay lo la ya lo po arkali langa FCD se ima filo ima lua posi asunga mako e karangole ia i kua maa ianga wha au kako por kalame mai sau wha asoa o le tatou tus whaitauna to e wha manatu atu o le Ioane luas fulu a o lono whai upo si fulu malei ma e wha angata i le whai upo e tauris fulu matas o loo au mai e tatou wha asoa e wha tatau i le waenga na o le tatou whaitaunga i le masaru saluma le talitonu o Utah o ia mino toma a o le te whaamatala ina atu isi vaenga i e pe o le au fia i male amatanga ma le whaamoe le tusi a mai sau whaasoa i le vaenga tonu na e whaatau i a toma ma lona le talitonu pe se mea sa tatau na tupu na me i a toma o le so o sa whaatasitasi mai e su le tele o taimi ia na toi tata tu dato pesa va pelo silinga se si vala au ia ona fa uma tu lo leo o la u oni ma fa fonga mani manatu fa le nganga fa tau dato mta upu ai tu at pele ava no mo stato fa so ia o le wei tatou wala au whaatalo whaatu le tatou wala au i lunga le leina ma lor soi fo manuia talo falava whaatalo whaatu i lau sunga ma tatou mta ufunita heau ia e la iti te asi manatu e whaatau i sisili a ia ona ole so ona ni o toma ia o te tonu e po whesai e toma i le taimi ia ai ele tusi lawan ni ai Ioane. Mta upo skuta si foi upo sfumo le ono. E toi na o to male na foi atu ina o foi mai su o ina o moliu la salu, o tila salu. Ai na o to male na foi atu tatu vo ia, tatu vo tsi ta si ai mai ya. Ele foi pule. Que ona skuta si al foi upo sfumo no. Ia. O si ta wa sapea. Ona foi atu le o toma. O le nei ngoa ia titumo, e ona uso aso, e tātou o foi, ne e tātou o tifo atasi maia.
Ia, e pei lai ona o tanga tsoi fuia e lawa ona vai wa pe o toma e moni ale o tatu lo tala ya toma sale tal ton. Ai atatu ma fo tu le upula toma lo ta mo ele fa ma oni fo toma e fiama o ti fa ta siama lo na matai ai ona paula o vai ngo o tangata o fingale o tangata tsoi fua. E pe ole si foi upula no tau tuai mo to su e tole le upula toma. Tu mau ale lo foto mama lona tal tonu fa mauni lona li malona matai ya ai le lo po fe o tatu sili le po fe sa ai na le ana foi mai ato mo po ele tal tonu se lo vai ai se o foi ta o tu ele tala le ato mana foi tu il tempo le otto la salo to ia la to boti va ta se e mai e tele ale na una toma e tal ton le a toma ilona mataya na paula bo vai ngol falta ngat e pe o se utalia tu le a le e a toma pe profesa ai pe le sa masa sa fo toma ya na paula vai le foi tato se lona toma la pisa mama o me na lu e na uma ta pela o so na lu ta la e to o me sa ta la i na i sia po fe sa ta la e e pe se fa so tu le sta to un tau fa te a mula no e la stunga na halo ia le mai vi ngalo le tama fa sta tele mo lo fa so mai so so ani fo il tato ta upu ni ta ia fa manu ia tu le tu ia te o tama ia fa sai foi manu ia foi lo songa mai per tu male to foalo pe la un po calame tai la fa long at pe tai ma nga ia foi le tu le wa la ve mai le sa no ngal tama wa mo ia o mea o mafu anga na lo vai atu ole mea na tupu ina ua ma vai ele toi tu o Yesu a la lu mana e ele salen tatu fa mana tu ina ele salen te nei le sal pentecost mana tu ala e ele tali tonunga o mea u mai na tupu le au so sai luma sai tua le tali tonu ma salo awa ele na toma fo ile la ve ile issue le au so e to tele le voi tau te mal mala mai a Peteru ia male to tele au so e iluma e itua isi taimi fa pena e fe momo wai za lo le upa sa mona e fe tau iai o le tu ai ngā lifestyle na sa iei le au so ile periota le ai le io ile so pentecoso sa ola pe sa mau ele tu ai ngā olanga kerisiano na ole e iluma e itua fe momo wai e le tu mause me tasi a o le tai tonunga mau tutu le iei o le aso pentecoso a nga ia tu le luma na ina ua uma le aso pentecoso o le vai taule na iloa ai le te leo le suinga ua iei le au apostolo Yesu ina ua nga lue ai le anga pa ia le iti ofa iei Yesu e faatali e awale au ale tu ua ia e Jerusalema mai u teia faatali le anga pa ia lo no ingo mafu anga tonu ale na le anga pa ia le na fa ato toa ina le tūlanga le leio le au so malo lato tūlanga mauti noa i le anga ia tu le lumana i wale to iaise masaru salo le to iaise fe momo wa la ngona vai u mana maua i le au apostolo i le taimi a ele i o i le aso pentecoso o le taudito nungal na mawai lo le pentecoso o ina ana i lo ai le la asanga fou o le au so o ia vai fo ia Peteru e fai mawhata i ta inga o le fai la ungal na i le aso pentecoso e mata utia le to atele o tangata na e wha matala le tuspa ia na li liu i le la unga mua wha solo atu i le la unga lo na lua Peteru ma e mata utia upu na e wha o ngai Peteru ia na la unga na ina ua mawai le aso pentecoso o matua le to yese fefe wa le mele tupu i o
O le whaapōlulu o le au so o le taimi lea i le tātou whaitau ngā tusi lea wa whao ngā nei. I tu tonu o le whale. O le whewhewhe. O le whewhewhe i ai utaia. Ia a ele i o le meana e whaamatala i oane. Nā latu ai e su, a latu ai e su, a latu a tu o i tu tonu. Sa ka loka ia wa alfa mtalanga na sa ka loka ia meo whaito toa, ka loka mapotu. Ka loka uma mea uma le whale. Awa te ile a latu au Yesu, tu o i tu tonu. Ia mawhaali a tulo ia lima mawai o Yesu na. Tu iai whao malona i tūna tu iai le tau. O le upu whaapere tāni ana e whaamatala i le langona na o iai langona o le au so o i le aso le na. Na e whaamatala ina i le upu whaapere tāni a whaapere. The disciples were overjoyed when they saw the Lord. They were overjoyed when they saw the Lord. Wali ua le langona fefe ma le pala ai. Sa ia i le au so o le nā taimi. Ina ua o lātou wa ai atu i le Yesu toi tū. O le mana sili ese la le nā o le toi tū. Ma ona wa venga e pe ona wha auru tala ina i le tātou wha asoa le nei tai au. O le toi tū na te li ua ta ata o le pongi sā i le malama. O le toi tū na te li liu ina le loto le mautonu. Ona o le fefe ma le pala ai. Ina ua wa ai atu i ai Yesu toi tū. Ua manu maa loa i ai i nā mea umalava e o a i le toi fili lea o le oti. Ua matua oli o lātou loto. Ina ua o lātou wa ai atu i lo lātou wali. E o lava fo i le so o lea nau tātou whaasoa mai ei o toma. Na wha leo lavalo na le talitonu o na sa le i ai i le teimi mua na wha alia Yesu i le toa tele o le au so o peitai. O le tātou te talitonu fo e fōlinga mai o Yesu a le ata a toa male au tū a toa o nei tala. O na ele i tu una lava Yesu toma e sa o ili wha asoa le tina ia penina. Ele i tu ua e Yesu toma e alua i pēr malona loto le talitonu. A le anatoi ma liu mai a Yesu ina ua ma vae le vai aso ma le aso e tasi, ma vai aso e valu. Toi tuli mai a Yesu toma i le mele na whaali mua i ona so. O le saunoanga mua na Yesu na whai ina ua toi tū ai tutonu ina. Toma, sau lola ia, sau, au mailo tamatama i lima, ma ai mai o lima. Au mailo lima e tu mai i lo i tu. Aua e te mātaro salo vale, a ia e whaatua tua. O le tali la na toma, lo wali ie, ma lo atu wae, my Lord and my God. E na ona pu upuna na tau tala i toma. Ai o le te le o le winga o le nā tau tinonga na tau tino ai toma. E na ona pu ai o le tali lea toma. O le ata o le tau tinonga ua whaailoa i le maua lunga le tūlanga le whaatua o toma i le taimile nā ina ua ia tali tonu atoa. Ina ua vaai ona mata. Ia mapai ona lima i mea na tutui ai whao, ma le itua Yesu na tutui i le tau. E mai le tau tinonga na atoma, lo wali ie, ma lo atu ai. A tau tala whaapea se si ma whaailoa whaapea ilo na ngutu se i tūlou ia Yesu i luma o tangata. Ole manatu le na iai, o se tūlanga maua lunga o iai le whaatua tua o le nā tangata. Ia, ole alofa siri ese le nā, mai ole mana siri ese le nā ole Yesu toi tū, ma wā venga, na te whaia mo i tātou. E le itu una Yesu, le loto mā salo e whaau au pēr, mea umalama. Na matua ti neia Yesu ilo na mana, a o ruma na ia ile, le anganga pa ia o le atua le sa tātou whamana tuina. A wā le mea moni a ia,
E le wha apea whato a saule na o le anganga pa ia le laulolangi. Wa le vana i le anganga pa ia le laulolangi. Ai o le aso le a Pentekosu, o se aso wha apitoa. O le olo o wha upuina i nisi tangata tustusi, o le aso wha nau wha le anganga o le ka le sia. Tu sa ua fio mai le anganga pa ia se tūlanga wha apitoa ma se tūlanga sili ona wha apitoa mo tangata lau tele o le ka le sia. O le wha apitoa i na oni tangata wha apitoa i a ua sau se tūlanga lau tele ua afia ile lau tele o le ka le sia. Pe i o le mea na tupu le na aso. Toa tele tangata sa tau talai i ngangana ese ia ma tau tau le matango fio le atua. Ia pe o le tatou mawhauwhaunga wha le angangal na nei aso. A le a o wha i wina tatou se talo wha aftai tele mo le awai mai. Aftai fo i ia ana mo le ftosoani mai le tatou por kalame le nei tai ao le au wha i wina tatou se talo. Wha aftai tamaua mai an mātou wha asoa le nei tai ao. Wha aftai au wafionga pa ia. E lu i tau i nai pēo mātou ola ma tā pasā i nai ilo mātou ola wha le whātua tua tama ai a le whaatino ina o whi au māu ngā luenga whaatino ina o lo whina ngalo mātou wala au iau wha manu iang wha pitoa i le au whai ngā luenga nei i lātou ngā luenga whai pēa i le aso ma le aso e lau wha manu iang wha pitoa sunga i le li pule sunga i atou fue ma savalina ma le to tele o lato au whainga luenga. Mai se fo iyo ana e pei o nafso soani le nei taia. Ia, sunga ia atasi. Ma le lau tele o lato ia iau wha manu ianga. Atasi ma le nei aso wha manu ia lo atunu. Ma walunga lo vi ingata ma ona o Yesu. Ameni. Ma ameni.
Tui whaatala whātua le whapoponga o talafou ma le siu whonga le lau mua mo le nei au auli. Sa whelo I atu leo leo ia Alan Hall, lea sa whaasalaina le whalepui tau sanga I se fuluiwa, ina ua se seona tu ua ia le whasio te tangata whaamoemoeina. Ma sa whaho atu ia ila lato whaato e senga, o le whaasalanga atu o Hall, o le solo atu o le whalepui le tau sanga e tasiva valulima, I le malio Arthur Easton, peita ina tu e whaaleao ngā ina ia tu ua ingal whaamsinonga sili, I le tau sanga lua lua, ma tutongi I se tau I 5 miliona tā la. Na toi suia le whaamatalanga se molimau au tu le whaamasinoga ma ve se le whaamaumaunga o se tau le ana sola ese mai le vaenga na tupo ile ngā yoinga e whaapea o se tangata Maori a o Hall o se papalangi. Na sauno le komisina o leo Andrew Costa I le asolua na whelo I atu I a Hall malona ainga ma whaato ese ia I e whai masui o leo a New Zealand o na o le whaale e tono le suenga mua na se iona whaasala ina o ia. Sa whaailoa ia le komisina o leo lona nganga whaafitai a Alan malona ainga o na o le mawhai o na io e whaia sa lātou wheloa inga matalia ina la lātou whaato e senga. O le afo le lue leo au line e whai se fono whaanatinati a le pule ngānu o le ai o Wellingtone. Whaatoa o mātua na whailua se whina ngalo le whainga malo e whaapea ua masofa le pule ngānu ma o le ai ei lava le taimi a ia atu I le whainga malo pe a whai ua tatawai. O le fono tanga leo la whai le aso e tala noa ina I teu ngā le fuafua ngālu alu mamao a le pule ngānu. Ina ua pasi se whainga palota e le tatauna whaatawina atu siea a le malaiva a lele. Na sauno le minista o whainga malo la ite Simeon Brown sa I fesili moni fautuanga mai sui o le malo ini tonu e au o na whai e mawhai e o na whaasalave I fuafuanga le pule ngānu a le a ai. O le aso tofi o le vai aso taluai na whai e se palota. A sui o le pule ngānu o Wellingtone e tau fia le whaatawina e se ato le tolu whaapasene o siea a le malaiva a lele o Wellingtone. Na whaamaunia moli angal tamaitai o Paula Aroha to le afua I le whewhao ia ingo tupe sa maua mai whainga palapalalo na to olua lutha to le afua e silia ma le whase lau tolu sifulu afe tala a sa ia whaaluina le fitu sifulu tolu afe tala I oloa mani mea moia e au fie ta whaonga ia tunu I fafo whale tali malo sanu fuai o mea whale ato taitai oloa teu tino o ta utonga e sui e fōlinga maisi. E se fulumasina u whaanofo wa aielo na ainga, e saia te ena te leilo aina ngā yoinga lona to alua, I fuala au whaasaina, sale italiaina al whaamsinonga o talo sanga to ilo, lana apile e whaasanga I ona mōlianga. O ta whaonga le tama ita iolo o whaeloa I le lipoti, e au fiei ngā malolonga I Fiti, Samoa, ma Thailand. Sa whaasalaina al whalepui lutha mōtau sanga sifultasi, I ate se malua whelua tasi, ina o whaamaunio na molianga I whaatawa inga o whalau whaasaina ma le whawhauia inga o tupe na maua mai whainga palapala. O lo whaatanoina e tunu e 5 o le M5 e New Zealand, Australia, Kanata, United States and Britannia po o awha amatalanga e winga I tangata solitula fono e te tauna o lato vi whaasoa I pe o te tauma ono mea ona whaasoa wha amatalanga o lato lava tangata anu. E ngā lulu e whaatasi atunu nei polisi o lato tua oi ma le whaasoa inga o whaamaumaunga whaapei ma le te konolosi wa whaafai leo na whiloa I talo mai le masina o mati e tala noaina le ngā luenga ale kulupu e sea
ki na whaamamongo tangata soli tula fono. Na whaalieli sui whailautu si alo fiso whemalanga i ngā New Zealand, Catriona Robinson. O loo whaatalanoa i na lava pole ale tele o whaamomonga e te tau na whailo atu. Ele isi malo, ile isi malo. O le taimi nei, e whaasoa i ele M5, whaamatalanga o wheo i ngā tangata, whaapea mo lātou visa peitai e leo whailo ina whaamomonga o a lātou tangata nuu. Ua finangalo le komise whaamalo sia le usta i o tula fono mo whaatawa inga tāla whea ngai le Commerce Commission i company office o ta inga tele vavave ina ia whaalele ia le whaasala launga o ala tau au nanga e ala i le vave po le sawa whaapea matau whaatase manisi whaamitalanga i fisosoni i tangata whaatau pea o ina sa ili poa au nanga i pito silio na tāla whea ngai mo i la tau na toe te wina ina ua mai a seilo ilongo ta i ala na amata mai e le luafi lua tasi e lia ia tungalunga e winga ia mionga company pe a whaia la tau whaalawiloanga ai maise lava ina ua sui ese mai fsota inga na whaonga e nai le kopa na saunole komisina mo fsota inga Tristan Kilbertson o le iloilonga mo mua na mole mawina le tolu ono pasene na pa ua le numero whaasea mai tangata whaatau na o ese mai le whaonga ngau le kopa ui lea samu o mia lava le toi whaalile ia tili o na saieni au nanga na whaalawilo le sawa fsota inga ieta o le fiber broadband Aile i whaalawi aina le wireless broadband, po le fsota inga ile to so aini waya, ma o se vala tele lea mo tangata whaatau, po e o fia whaonga aina ia au nanga. Na langlangoina i te tono le Palemene New Zealand, i lona whaitaunga whaalua, le pile e toi whaafo i eisi tiseni, o tangata Samoa na whananau le vao le tasiva lua wha, ma le tasiva whaiva, peitai, e le o au fia ia lato whanau. Sanga wa aia tangata le sitiseni New Zealand, i le tausanga e tasiva whaavalu. Sa langlangoina e vaenga whaupwhai uma le Palemene le pili, i le whaanga solonga le komiti wha Palemene, e au fia le National, le asale i langlangoina le whaitaunga mua, a whaia e pasia e vea matula fono o le anga wa alo i ai tangata Samoa i le silia maleto o lima afe ui ilea e to tele sa talu sanga i le taimina fonga i finangalu whaalia i lumo le komiti ina i au fia i mawhanau a i lātou o anga wa le sitiseni peitai na whaalia le li i whaipule e ana le pili te anau tu yono le Green sa langlangoina i le Labour ma le Green peitai e le i langlangoina i si vaenga wha upufai peto samal to osfulu lima afe i le to osfulu i vafe leo wha ingo whana na waia tangata pe ona whaalielele i whaipule. E lata i le luas fululi maafe finangalo tustusia e au feisi finangalo e tasi e tusamale fitu wafe e lata na saini ai pe tusa ole afa ia finangalo whaalia e mai Samoa. Na whaalia fo ia tu iono e tele le langolango tupulanga talavou ma ole to tele lava sa whai masui o lato mātua ma mātua o lato mātua. O le whanaunonga le vaita e le tenaina e pool and fitness, ina ia avea ma vaita e le pito sili o na lelei pe anangatai to tono New Zealand, pe ao ina titalalo ia le amatanga o te sema, o na ua matua whaititia lava le kāpone, mala ititi fo i le pawa e whao ngai nai. O le atitalia fo ia afianga mai suinga o le tauma whaalavlave whaale nātura, o na olona whausanga, ma le toi whaamalu singa ati le to sai mai e inga. O whausanga ia sonei e fuai ma fui o le vaita ele tuwai le ana ia inai nai, na tapu ni ele tau sanga luafe se fuluiva, ma e lima se lau wha se fuluono tone o le kāpone, po o kasa ele anga ele se o manga, sa po ina tuwai i tau sanga taitasi, mai polo kalame wha amawhana whanai, e maua mai le kesi ma le ele tise, mai tutusa ma le kāpone pe alu le taavale le tau tesi ma le 2 kilomita, o taavale e alu i le tiso, e wali potia, e 5 pasene o le awha i titi ele pone mai le whaonganga o mana si anga nei e peo le ele tisi le vaita ele fōu. Na whaalia le puli nuu Campbell Barry e mita i le ka pone le ua whaititia mai le whaonganga o mana si anga e peo le kesi i le vaita ele fōu. E ono valu miliona tāla le tau el polo keti e au fie le 2 miliona tāla mai le malo. Na solia male mulmulta ia inga mole puipuinga o aya te tau stamaitai i lalo le ta iala o aya te tau tangata i le soifo maloloina mamana onga whaapitoa o na nasiseni whala au mo tonga fitinga na tala iai e se tangata whaingaluenga i se whale tala vai pe ona mau e se so engala sui komisina mo le soifo maloloina mamana onga whaapitoa Dr. Vanessa Caldwell sa te tau o na tala whala au e ta o le bentasa mo whaafitauli i le gastrointestinal o le vaenga malanga alwe ngā tautonga le tino lea e folo ma wha amalua i tau mawha masua vai ma toi pasi e se ato mai le tino ina ua avea mao taota.
Peitai na ave iai ile tamaita ini fuala au ta o le sala sovereign. Masa inu mo vai aso e fitu. Malona manatu ulo usui e lana fuala au masani peitai na matana whaalongo atu ua le malosi. Ina ua tua na iwa aso e wha talo o na inu lea fuala au. Sa wawe lava na toe malosi. Ina ua toe ave atu lana fuala au sao. O le bentasa ina ua alu ia ile fale talavai mai loa ile sise. Sa iyo ile tangata whaingaluenga le fale talavai lona soli o le ta iala pe o na whaina ile aia te tau le tangata ngase ngase. Sa fautua ina le sui komisina le whaato ese alo ia le fale talavai le tamaitai. Ma ia toe tusi le fale talavai ta iala e whaatino ai i se tulanga maawalunga le avenga o fuala au tangata ngase ngase. Ma ia su ina le au ngao polisi fo. Ma toe lipo ti atu ile komisina le whaai unga na maua mai le toe whaasaonga o ia sasi. E fase fulu pasene o si itia ile numero tangata ile ini ai ngai Wellingtone. E tu Simon i wha maumonga le wha la potupotonga fisoaswane o le Downtown Community Ministry. E ngā lulue ma tangata e momoe solo ilunga o politito fale o loa. E fase la wonus fulfa tangata ile ini ai nga na watu ila lato wha la potupotonga mo se fisoaswane le masina o se tema. Na si itia mawalunga le fai numera ma ile masina o se tema le tau sanga talwai. Le sa wha mawina ile to tolu se lau tolu sifulu na tapa ina se fisoaswane. O le masina talwai, sa mo le mawinai fo ele au whaingalwenga o le whaala potupotonga, ni tangata se to'otolu na te e na ina talo sanga, mo ni fale mo e ua matoa mo o mia vavelava, ni fale e o iai. Talo na mataina le malo le wha mamafanga o aiainga, e anga wa ai tangata mo ni fale, i le masina o Auguso. O le tala Stephen Turnock, le wha atonu silo le Downtown Community Ministry Wellingtone, i le leitio New Sila, ua wha atuptupla ia lava lea wha tauli. O wha mamonga pitola tamai sa wha ilo ai. I te tonu lava New Zealand, pe to sa malto a selau ma le lua awhi tangata, o lo whea ngai ma wha awhi tauli, o le le ai o ni ai nga po ni fale. O whaasaina le Company of Sota inga le One New Zealand, se tangata whaangaina la natou au nanga mole o langa atoa, o na olona whaao lima ni au whaingalwenga se to alua, i kalai estete, na tupule ngā yoinga, i se tase o latou whale o loa po o fisa le asos ful tase o ketopa, ina ua tāpā ele au whaingalwenga se whaamauninga, po o se ID o le Apple mai le tangata whaatau, o le toi whaatangaina le o langa atoa na ia toi whaongaina, le au nanga le One New Zealand, pe ona whaalia le pulisili Jason Paris, e whaamumua lawa le soifua malolo ina ma le saunga le mō o le au whaingalwenga pe ona saunua Paris, lima masina mumu atu, na tāpuni ai le whale le One New Zealand i Prito Mati au Kilani, o le saunuanga le pulisili le taimi, o le asa lava masawa ina le au whaingalwenga, i whaupunga e talafo i ai, whaatase i mangao inga i tutonu o lātou whale o loa, o ise o atu maanga ese e ngā o iea lātou masini, sa whaaftai el whaalapo tupotonga le Retail New Zealand, le taita inga le One New Zealand, i le whai unga o lātou whai i tangata, e whaatupu vevese, i tutono o lātou whale o loa, ma whao o lima, i tangata whai ngā luenga. E se kamupani fo mofso ta inga tele vavave wa amataina se au nanga i whaatatau i dātau telefoni whiawea ia e tutongi. Aile uma na whaonga. Sa whaia se saili linga le Kiwi Mobile. Mailo aia silia ma le whaase lau miliona tā la. Le tau o data e tutongi mo telefoni whiawea i. Aile whaonga ina e tangata New Zealand i tau sangata i tasi. Betu sa maleono te si male 5 gigabytes o data e tutongi i le masina e tangata New Zealand. Aile whaonga ina e silia ma le afo tangata iena fesilingia ina le saili linga po le 5% na o lātou whaalia. E ilo lātou tali tonunga o lo o tele atu tupe o lo lātou tutongina mo ni tāta lātou tele mo mia ina ma le ono 5% na o lātou whaalia. E mana na o ina ia tele le avano e mawhaiona fesu ia e le whainga o fōwhanga i le tutonginga o data e mawhaiona whaonga feso o ta inga lātou telefoni. Wa mataina le Kiwi Mobile se fōwhanga fō mo le taimi mua e whaapea whaasawa i tupe a tangata e au normale iaio ni tapulaa. Ia lātou data po vaenga i mwhaiona o la telefoni fsota inga le interneti. E le filifili mua tangata whaatau pe fia ni data lātou te fia whaongaina. Ai amata mai le taita lātou lusfulsene i le aso. E mawai le data mo le fsota inga sao e o atu i le 5 gigabytes. A umaia data e mawhai tangata ona filifili pe whaawau pe le whaonganga. I se sao e mawala loifo na ilo le taimi mua. Pe sui fo i se isi whainga
inga e ala ili toi fesui ai o le tau e tatongi i le aso mo taimi e toi o lana pili fa ale masina mo se fa taita inga a fa e tatongi se tangata le ono 5 tala ili masina mo data se fulu 5 gigabytes ai umane le masina na o le iwa gigabytes na te fa ngaina e mawhai le Kiwi Mobile o na ofo atu na o le fa tala e tatongi le tangata e fa ngaina gigabytes e iwa o na le mau le o data e tatongi ai le o fa ngaina i ta alonga e tasile tau sanga whaapopo ua toi sainia Chanel Harris Tavita e ta aloa i mole Warriors wha mausalielo na toi fo i ato le NRL mo tau sanga e tolu o se tasi o tamasa ta alo i le awa le toa Samoa lua 5 tau sanga le matua mai tasile tau sanga sa maloloa i maile ta alonga ina ua mai ale i pola langio le lakapili ki lua fe lua peitai na toi tali watu i le Warriors i le tau sanga nei mo se kone karate e lua tau sanga tala fauia ma le si ufonga le lau mua mo le nei au auli. O le nganga fia te whaatalofa tuelu tātou te nuu e le whaopoponga o telefou i mea lo o te tupulu tātou te nui Samoa usi mai e le whaafonga. Ua whaeloa mai se pepo whaamtalanga mai le matanga luenga le si umanga. Le reporti lon tolu i le ono whaalanga ino le si umanga i ngā te whale i awhio anga o lo lata i le vaenga o le o ngā sami na ngoto ai le vaa o le malini le malo New Zealand. O le reporti a le komiti o lo tu whaantasi e le matanga luenga ngā luenga te tele o le si umanga o le vaenga o whaatu anga mwhainga whiwa, o le vaenga o wafu, manutanga luenga leo ma wha lave te tupu whaafo sei. E o mai i le aso sa o le whai unga le vai aso, o lo api lava sui umtanga luenga nei whaatasi e ma insinia, ma le ausu e sui le vaenga e maulu i le sami mai New Zealand, e mate tui na lava se tūlanga e ono liki mai o se swau, mai tane o lo i e le swau ma le kiso le wha. O pusa container e tolu le o lo o beupea nei. O lo o wha mai na nei vaenga o noa a fia i le siu manga i lungo ma tāwhanga. I le itu lai valu le tai au le aso lua le vai aso nei. Na wha mauni ai le au maulu le malini e New Zealand. Wa amata o na liki le mu mai ia se vaenga o le kiso mai te tonu le afi o le vaa. Mai o vaenga iti o lo mawhai o nao i nei lungo le sami. Ai le iai la vese reporti watu inane a fio anga e pe o te fito ala, wa ie salamomo no suatia, loto whanga sa tawa masa anapo, mo wa aia ni kiso po ni swau i lungo ala to mata whanga, a wa o tūlanga i alo o popole i el komiti, ma le au whainga ruenga o lo ngā lulu e ai. Ai o ia pe o ne reportia nisi o le au whaiwhaiva, wa ie le manongi le kiso e pe a wha avela li i mai ala to whangotanga, o le foi o tu inatu le fale su e whaasai nise sa mo le stros, mo le wha maunia i le saunga le mu ma le toi saunga le mu foi, o le tau mafori mo ni tau mawhatanga. Wa mai a foi o na tu inatu lapta inga ia fio anga pe o na ta ua, ia tau fia pewhai ngā whaiwai o ngā sami e pe o na pui puia, mai lono a fiai o se soifua malolo ina o se tasi. O le so le o le ato e maulu o i fo i mo le isi su e suenga, e le afa o le se fulu le tae o nei. A lo wha lia le pepo whaamtalanga, e si lia i le iwa se fulu a ingo sa fata, o lo wha ua wina pe ia so umo na siaki ma fsiringia, pe ua wa aia ni a fianga i o lato ngata i whale. E luas fulfitu tu sanga o se li i mai le fio ango le visa le i moa, le ua wha maunia neila na soltu la fono le fasio tangata wha moe moina, na mali waise tala vau e fast food tu sanga le matua o lea lava fio anga. I reporte le vaengo leo le wha lave le nei, o se inunga awa le to lua lea, na amatai se fe ese inga, ma wha o li mai le ua molia i le ua maliu, le wha nga ina le sea upenga me tau tia, na mai o na wha tino le soringa tu la fono, ma nga i lo na mota, na moli mawina a inga na lata i le vaenga, na whaatino ai le soringa tu la fono, na matasa i linga inu o la tu la ngona ina wha le tonu o le manongi,
le ua fe ave ai atu e le safili, mai o ina na whātu ai loa ai, ma reporti ane loa i le ofisa o leo. O le aso wha o le masina fau i ano vema, e tula i ai le ua mōlia i luma o le whamasinonga, e tali i ona mōlianga. E o atu i le wha i o lo ua vaia, e onoa awhiai sa moa i le waitau o wha, e amatatu i le masina fau. O le reporti e ofisa o le waitau o lo mawai, e ono whaatuputupula ia sa vili malo los ia, mai ono a fia pe pasia fo i le fase lau kilomita o lo tato o tanu. Mai lungo masini lo fiso vai tau, o le tasi i le lua fa, o lo faita wina le whaatula ngana o le vaenga lo na tolu o a wha malo losi, e ono a fia i sa moa. Pe o le fio le vaitau o a wha mamatangi malo losi lo tato o tanu, e amatatu le masina fo ia novema anga ia aperila o amatanga o tausanga uma. Peitai o Januari anga ia tu ia mati, o loo masani o na afia i Samoa ini a wha malo losi. Mai a afia fo i Samoa i tu lango lo longa ma timo a mamafa. O le whawhi tauli mō whanawa o ngai le senga se fulu ma le senga se fulu ma le lua, i teimi o su enga al malo, lena wha ilo le ofisa silio a onga ia e au Chris Hazelman, wa tolo wha alua atu i tua le teimi e wha angata i le tongi no pili o su enga ia le malo, ai wa maita wina o lo tu maulava le toa tele o whanawa onga, e le te tongi lava o lato pili a onga, ai wa lata lava i le teimi e a mata i su enga tā ua mo le whanau. O atula i la so fitu o se tema, ia ua maitau le mtanga luenga, e ngata e lata i le fast food pasene, o alo mwhanau wa mae ana le stala, e le i tutongia su enga, o le tātou malo o le awhapenana whaatino ia novema. Ia na toi whaapopo le si vai aso e tasi, ia le na whaangata i la so wha o kitopa. Petai, e o atu le vai aso le te atu nei, o vai atu le tātou mtanga adwenga, o lo to tele pea, le numera o tātou whanau i le tausanga sfulu, whapel tausanga sfulu lua, e le tuto nginga i a tātou pili nei, whamole matua, o se tualalo, whapea o se talusanga o le tātou mtanga adwenga. O le aso tolu sfulu o kitopa, to e lua vai aso, le watu ai i le tātou mtanga adwenga, i le mamalu o matua o le tātou watunu, whamole, tautua ngama o tou, su enga o tātou whanau. Mai i le vasenga se fulu, e to toru a fe valu sa lau iwa se fulu mal fitu, le au whae o whanau o le asu e su enga nei al malo, a e wha fe lua se lau mo whanau le vasenga se fulu mal lua, o le asu se fulu mal valu i le asu lua se fulu mal lua le masina fau, e a mata whaatino i loa, i e su enga le malo. O tala fau ia mai sa mo le nei aso, manu i lo tātou tunu, whasoi foia. Musika o malo longa ma tau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le launua. Ove viva i le tua soitua, e alla mai la famua.
Musika o malolonga ma tau mawhitanga o leo au si fofonga o le laumua. Le whawhianga mai le awhianga whale ui manono ia o whawhianga fo i o le tutotasi o le malo Amerika Samoa i tausanga u mawai. Ia e peona i fo i le tautua wha o peala wala leo le si ufonga le laumua i Wellingtone lau le itio wha longolongo le e mafuta mai tono a inga a o whai fo i tari ngā sua ma tau mawhitanga o le nei auli. Ia toi wha talofa ma toi wha whelo i atu i nei matua tausi na i mātua i tono a inga. Wha aftai tele lava le mafuta mai, malo fo i le wha afonga mai, malo fo i le tapuai. Ia i le nei aso, ia wha malo fo i le titalo. Ia a oanga i fo i ia wha nau o le ngata ia o ngā ai maise fo i o ngā luenga o le nei aso. Whatalofa fo ia i la tau lo mafuta mai tono whale whai ngā luenga le taimi o le auli. Ia ai maise fo i la tau o lo i lunga le o lo i tono ta avale, feo i fo i ngā luenga i lunga le awala le taimi. Ia malo lava le foe, malo le wha malolosi i ngā luenga fo. I lunga fo i tātou penga tawa ilangi o lo mai moma iai. Nisi o tātou atinu, ma pā anga si whonga lau mua, i se o se tafa le nei laulangi. Ia e pe ona iai le tātou YouTube. Ia o lo mai moma iai fo i le toa tele le tātou atinu. Ia e maise fo i le whaonga ina mai fo i le tātou Facebook. Ia i le nei taimi. Ia na ona whaamanatu atu pēr. Ia e tango e tufa atu. Ia pe share atu lau tātou Facebook ma le tautua. O le nei aso. Ia mafuta iai, mawhaafonga iai. Ia mamai mo iai au ainga i se o se tafa le nei laulangi. Tātou mafuta i musika o le uli. Ia nau mai atu i fo i ma le toe wha au popoina. Le whauponga muli muli o tātou talafau o le nei aso, pe ona tāpinaina mo le whaaftai tele, to fina Savile Kasiano. Ia e meisi fo i le sunga ia tā sesa lemsem, ia mo le tāpinaina o tātou talafau, ia e le ngata i leo tātou tala mai Samoa, ia mo le nei fo yaso tā fo i le tula tasi, ia ona toe tuina atu fo i lea, ia uale whaafonga mai le tātou atunu. Wa awharis furulua, ia le taim fo i tau maftanga, vai atu i whawha atu le tātou ofisa, le sulumatanga o fio le la. Ia menatu nai fa nga le lei fo i le nei fo ia uli ia awa fo i nga luenga tau ai ia i fafo ma tonu mo ta malawa ia e fa be fo i so se vaenga ia olo e fa nga le nei taimi o le uli ia i nga luenga fo ia ai o le ala fa so solo tu fa fianga ia ai alo i taringa sua ma mafuta mai pe i musika o le uli ale si fonga la mo Wellingtone ia o lo matu nga lue ma le tofine ia Savile Kasiano ia me se foi il tofine ia ana fa solo le yaso ia wala fo il tautua ina le tatu tunu ia le tautua ale si fonga la mo Wellingtone ia manatu lo solo nga manuia ia mafia fia o matatu le yaso ava pele so tomaftanga i le fale a i nga luenga ia ona wa e fata mala wale avea wale wa ngalo lau tamaftanga ona avea na leila ia o te pole
le la whaasoro tu whaafianga musika o le uli. Ia e te maha ona ia, a maana ia pese, ia ua maana ia fo i le whaalongolongo ia, ma le ano ia i se tau mawhitanga o le uli. Ia e whaafianga musika a le si fonga lau mo Wellington. E tau tua nari saonga le mulunga wala, i la tau ia o loo whea hoa i le nei taimi. Ia e maano lau fo i le mawhita mai le tātou puklame, ia le la whaafianga o pese. Le si fonga lau mua i Wellington, le ua tau 24 minuta tāri tu la tasi. Manuia foi ngā whaiva o le nei a uli. O ai lava o le tātalan ofe, manatua, a tele, ia ui o le nei a uli, tu wha. Wha mua mua whaife au. Ioi.
Le tonu mai at oe i le sa lusu fitu Oktoba i le 5 i le fiafi i loa Heart Event Center i Wellington. Sa so leinei mo oe na ia e malolo ai, ma maua i mana o le tua i lo soifua. La so vavenga mga luenga mamana le tua le whaatinoina i ate oe. La e mawaina i fo il suau o e whaamanian e le aisonita. O ni MC le nea wanoa tau. Mo nisi whaamtalanga whaamolmoli whaapsotai mai o luatas, 5 otasi, 2 fitas, soifua. Musika o malolonga matau mawhitanga o leo au li si ufofonga o le laumua. Malo waptai leo te luas fultasi minuti ona tā leo le tiu lai tasi, tā le tasi ona mai a leo le tātou tautua ilunga le ala leo, po le tātou frequency le tasi ono, te si ma le tasi whamo, ia ai whao pe le tātou maftanga ilunga o pinga tawhailangi o le Facebook, ma le tātou YouTube se pa ia le tiu lai lua, ia mo le tuel whamalo whaftai fo le tāpo i mai le tātou tenu, ia whatalofa tfo i ia inisi o mafuta mai le taimi, ia pe ona yele le fionga leo li seka ai lupo tea, malo lava, no fionga leo li, ia manuia foi ta faonga le yaso i ngā luenga, i watasi le ta faonga ngā luenga. Ia vape foi le valtua, ia Miriama ati nae su e mai lo tonu, malo whaftai. Ia le la whaot pe whawhiawhianga o pese, ia ai tari marie le sua ma whaot pe ngā luenga le tuatele, o lo mafuta mai ngā luenga, ia e mai se foi nisi nao lo o whalonglongo mai, ia o malolo mai foi nei malolonga pupu, ia wa foi nei whamalostino, ia lai tani ngā sua, ia ona toi whaoi foi leo ngā luenga i le tu la tasi, ia mo i la tōro ngā lue, ia whamalo, whaftai foi le mafuta mai, ia leo o toi 20 minute, ona talo lea o le tu la tasi. Aula manea se imaso yo vae Aia tu inatsu ya o elevi inga Ale mamalu awa o oe o le tupu o tupu Le mata yisau oe o mea uma Wapapa tiso aia meto tisi Ifa amanu yanga Tuo fa tele o sapa e fatu ele la ula sa de faiva le soi fule wa matsaina what's in the bao le uso malo sausala wa ezai for biusa malo afua maua le tuo fa tele o sapa e fatu ele la ula sa de faiva le soi fule wa matsaina what's in the bao le uso malo sausala away awala manera se imaso yo vae aia tu natsuya o elevi inga malu awa o oe o le tupu o tupu le mata isau oe o mea uma wapapa tiso aia meto tisi ifa amanu yanga awe awala manera se imaso yo vae aia tu natsuya o elevi inga malu awa o oe o le tupu o tupu le mata isau oe o mea uma wapapa tiso aia meto tisi ifa amanu yanga wapapa tiso aia meto tisi ifa amanu yanga
te sauai o le sami lava e tua iai leva ainga fa momo I loto lea I leva ai matangi timunga leva vela tele o sile mana ia o whātunga ia ala uwe pese le Oski Band ia mo le pese ua whaingoina o le Siona Pau Pau ia e toi manatua i lau fwoi na i o tātou mātua ia o i lātou na asaina le ngasū o le tai au ia lea ua tātou ai nei taimi ia e a whai ua e manuia mau manuia ia o na tāwhisiri lea e mafua i sea ia e whai ngofia le tali se vangana le tangata fwoi le malamalama ia e mafua mai ia ona o le
usu na matua ia sola ia yuta na maumanga ia o le popo o le koko ia o le whaatoanga ia o le ngata i fale le utatou manui ai ma nei tele nei pespisanga fo ia o le auli ia o se whaamanatu tāua mo tātou ia e manatua nei o tātou mātua ia i nei pespisanga fo i whapea ia wa ana le ai lātou tautinga ia tātou tele maua nei manuia ele ngata la tātou whaafetaia nei o tātou mātua ia e fo inisio mātua o whailangi fo launga ia e tātou te manatua pea ia le lātou fo i ngā luenga whita ia sa whea ngai mai lātou ia awala fo i lea fo i lau tātou o mai tātou o tātou mātutua fo i o whai fo i tātou whanau ni o tau wala fo i mani mātou whanau se i tulo ia tau fo i on tātou walo ia leina na ia whamalulu atu fo ia o le nei lau fo i aso ia a mawale fia ia vi ia leli vai le sia o ngā wile le e te nau ai meo lalangi ia le la tau au na ula unga ia familia le tua i fuafanga fo i le nei fo ia uli toi fo i to tele ngā luenga le tula tasi familia le tua i ngā luenga la fianga iai to 10 minuti ona tale le tasi ia vat pena i whaafia fianga nei ia ona talo le tasi tu mailo wa au tu ato mato lima tato lulu lima mfato fa i lungo le ala leo ia e whao pele matou maftanga ma le vaenga le mafuta mai lungo tātou upenga te whailangi o le tātou Facebook ma le tātou YouTube se ia pa ia le tu la e lua i leo ni nei to iwa minute ona talo lea o le tu la tasi ai uva ai atu lo e sa vali fo le lunga li la le ma lima ne lea uli o ka semana ia o fitau le fo i mane la ma nei a tele ia mo vainga va pela ia la mo moli mai fe au o se ulunga li i fe alfani vai dai lima ne da wala ma nei a tele vainga fa pea tal sia ia o la fe alfani ia lima ne da wala ia o tu lo misel fa musika o mano longa ma tau mafutanga o leo au si fofoka o le laumua e talapa tu fetua ia Peti Nansen e whapefo i le ala o opu o i leo ngā opu tomuli whapefo i a loma mano whaftai mafta mai manuia fuafuanga ni nei a uli Sili la finao i mea tanunga ua mana na ia tele o na faresa ua faafua tonu mai maunga sasa e isi sifo le meko isi la mosa maleka koriko Fai ai aku fiangai ngaku leono fa solo ito tonu ola umai moana e te va aia o malu malusa o fale longo
matapasa iwa alo ia lo fala ua sili lava pinao I mea taurunga ua manana ia tere o na wharesa ua whaafua tonu mai maunga Sasa isi sifo le meto isi la mosa maleka kodiko Musika o mano longa matau mafutanga o leo au si fofonga o le laumua. Tiu fong maria le sunga ia le liawa o ia fale mai ava ma le pese
o le maana tūlafo. Ina, iau whai ua atu e maritātou tautua ilunga le ala leo le tasi o na tesi maritasi wha mō le nei aso, mo le atu le whaaftai tele lau tāpua inga Samoa mai lama le fitu le tāona le ila, se ia pa ia mai le nei taimi o leo wha mai nai le tātou proklame. Ia e wha mano lua tufo, ia ua sala fo i singangana, ia lafo i nūle e nasi wha le tonu le tautua le nei aso, a ia manuia lava tātou tu e whelo i tāiau le taimasani le tu lai fitu, ia ilunga o le tātou frequency le tasi o na tesi maritasi wha mō. Ia le la tātou pese lea, ia wha mawai atu ai, ia ona to watu leo tātou telefon tala mai Samoa, mwha uina ai po le tātou tautua, ilunga o tātou penga tawhailangi. Wha soifua ia Samoa, ilunga le ala leo mō le nei taimi. Tui whaatalo whaatolo whapoponga o talafou ma le siu whonga le lau mua mo le nei au auli. Sa whelo i atu leo leo ia Alan Hall, lea sa whaasalaina le whalepui tau sanga i se fuluiva, ina ua se seona tu ua ia le fasio ti tangata wha moe moeina. Ma sa whaho o atu ia ila lato whaato e senga, o le whaasalanga atu o Hall, o le solo atu o le whalepui le tau sanga e tasiva valulima, i le malio Arthur Easton, peita ina tu e whaaleao ngā ina ia tu ua ingal whaamsinonga sili, i le tau sanga lua lua, ma tutongi i se tau i 5 miliona tā la. Na toi suia le whaamatalanga se moli mau au tu le whaamasinoga, ma ve se le whaamaunga o se tau le ana sola ese mai le vaenga na tupo ile ngā yoinga e whaapea o se tangata Maori a o Hall o se papalangi. Na sauno le komisina o leo Andrew Costa i le asolua na whelo i atu i a Hall malona ainga ma whaato ese ia i e whai masui o leo a New Zealand o na o le whaale e tono le suenga mua na se se iona whaasala ina o ia. Sa wha ilo ai le komisina o leo lo na nganga whaafitai a Ellen malona ainga o na o le mawhai o na iyo e whaia sa lātou wheloa inga matalia ina la lātou whaato e senga. O le afo le lue leo au line e whai ese whono whaanatinati a le pule ngānu o le ai o Wellingtone. Whaatoa o mātua na whailua se whina ngalo le whainga malo e whaapea ua masofa le pule ngānu ma o le ai ai lava le taimi a ia atu i ai le whainga malo pe a whai ua tatau wai. O le whono tanga leo la whai e lea so e tala noa ina i teu ngā le fuafua ngā lualu mamao a le pule ngānu. Ina ua pasi i se whainga palota e le tatau na whaatau ina atu siea a le malaiva a lele. Na sauno le minister whainga malo la ite Simeon Brown sa i fesili moni fautuanga mai sui o le malo ini tonu e au o na whai e mawhai e o na whaasalave i fuafuanga le pule ngānu ale a ai. O le aso tofi o le vai aso taluai na whai e se palota. A sui o le pule ngānu o Wellingtone e tau fia le whaatawina e se ato le tolu whaapasene o siea ale malaiva alele o Wellingtone.
Na whaamaunia muli angal tama ita i o pola aroha to le afua ili whewhao ia ingo tupe sa maua mai whainga palapalalo na to olua lutha to le afua e silia malefase lau tolu sifulu afe tala a sa ia whaaluina le fitu sifulu tolu afe tala i oloa mani mea moia e au fieta whaonga ia tunu i fafo fale tali malo sanu fuai o mea fale ato taitai oloa teu tino o ta utonga e sui ei fōlinga maisi. E se fulumasina u whaanofo wa aielo na ainga, e saia te ena te leilo aina ngā yoinga lo na to alua, i fuala au whaasaina, sale italiaina al whaamsinonga o talo sanga to ilo, lana apili e whaasanga i ona mōlianga. O ta whaonga le tama ita iolo o whailo i li poti, e au fieiwhai ngā malolonga i Fiti, Samoa, ma Thailand. Sa whaasalaina al whalepui lutha mo tau sanga sfultasi, i ate se malua whelua tasi, ina o whaamaunio na molianga i whaatawa inga o whalau whaasaina ma le whawhauia inga o tupe na maua mai whainga palapala. O lo whaatanoina e tunu e 5 o le M5 e New Zealand, Australia, Kanata i United States and Britannia po o awha amatalanga e winga i tangata solitula fono e te tauna o lato vi whaasoa i pe o te tauma ono mea ona whaasoa wha amatalanga o lato lava tangata anu. E ngā lulu e whaatasi a tunu nei polisi o lato tua oi ma le whaasoa inga o whaamaumonga whaapei ma le te konolosi wa whaafāile ona whiloa i talo mai le masina o mati e tala noaina le ngā luenga ale kulupu e seaki na whaamomongo tangata solitula fono. Na whaalieli sui whailautu si alo fisa whemalanga i ngā New Zealand, Catriona Robinson. O lo whaatalanoa i na lava pole ale tele o whaamomonga e te tau na whailo atu i le isi malo i le isi malo. O le taimi nei e whaasoa i le M5 whaamatalanga o wheo i ngā tangata whaapea mo lātou visa peitai e leo whailo i na whaamomonga o lātou tangata nuu. Ua finangalo le komise whaamalo sia le usta i o tula fono mo whaatawa inga tāla whea ngai le Commerce Commission i kampani o fisa o ta inga tele vavave ina ia whaalele ia le whaasala launga o ala tau au nanga e ala i le vave po le sawa whaapea matau whaatase manisi whaamtalanga i fisosoni i tangata whaatau pe ao ina sa ili poa au nanga i pito silio na tāla whea ngai mo i la tau na toe te wina ina ua mai a seilo ilongo ta i ala na amata mai e le luafi lua tasi e Italia ia tungalunga e winga ia mionga kampani pe a whaia la tau whaalawiloanga ai maise lava ina ua sui ese mai fsota inga na whaonga e nai le kopa na saunole komisina mo fsota inga Tristan Kilbertson o le iloilonga mo mua na mole mawina le tolu ono pasene na pa ua le numero whaasea mai tangata whaatau na o ese mai le whaonga o le kopa ui lea samu o mia lava le toi whaalele ia tili o na saieni au nanga na whaalawilo le sawa fsota inga ieta o le fiber broadband aile i whaalawilo aina le wireless broadband po le fsota inga ile to soaini waya ma o se vala tele le mo tangata whaatau po e o fia whaonga aina ia au nanga. Na langlangoina i te tono le Palemene New Zealand, i lona whaitaunga whaalua, le pile e toi whaafo i eisi tiseni, o tangata Samoa na whananau le vao le tasiva lua wha, ma le tasiva whaiva, peitai, e le o au fiaia lato whanau. Sanga wa aia tangata le sitiseni New Zealand, i le tausanga e tasiva whaavalu. Sa langlangoina e vaenga whaupwhai uma le Palemene le pili, i le whaanga solonga le komiti wha Palemene, e au fiele national, le asale i langlangoina le whaitaunga mua, a whaia e pasia e vea matula fono o le anga wa alo i ai tangata Samoa i le silia maleto o le maafe ui i lea e to tele sa tālu sanga i le taimina fonga i finangalu whaalia i lumo le komiti ina i au fia i mawhanau a i lātou o anga wa le sitiseni peitai na whaalia le li i whaipule e ana le pili te anau tu yono le Green. Sa langlangoina i le Labour ma le Green peitai e le i langlangoina i si vaenga wha upawhai peto samal to osfulu li maafe i le to osfulu i vafe leo wha ingo whana na waia tangata pe ona whaalielele i whaipule. E lata i le 25 finangalo tustusia e au feisi finangalo e tasi tu samale fitu wafe e latou na saini ai pe tu sa ole afa ia finangalo whaalia e mai Samoa. Na whaalia fo ia tu iono e tele le langolango tupulanga talavou ma ole to tele lava sa whai masui o latou mātua ma mātua o latou mātua.
O le whanau le vaita e le tenai pool and fitness, ina ia avea ma vaita e le pito sili o na lelei pe anangatai to tono New Zealand, pe ao ina titalalo ia le amatanga o te sema, o na ua matua whaititia lava le kapone, mala ititi fo i le pawa e whao ngai nai. O le atitalia fo ia afianga mai suinga o le tauma whaalawalawe whaale natura, o na olona fausanga, ma le toi whaamalu singa ati le to sai mai e inga. O fausanga ia sonei e fuai ma fui o le vaita ele tuwai le ana ia inae na tapu ni ele tau sanga luafe sifuluiva ma e lima se lau fa sifuluono tone o le kapone po o kasa ele anga ele si o manga sa po ina tuwai i tau sanga taitasi mai polo kalame fa amafana fanai e maua mai le kesi ma le ele tise ma e tutusa ma le kapone pe alu le taavale le tautesi ma le 2 kilomita o taavale e alu i le tiso e wali potia e 5 pasene o le afa ititi ele kapone mai le whaonganga o mana si anga nei e peo le ele tisi le vaita ele fau. Na whaalia le puli nuu Campbell Barry e mita i le kapone le ua whaititia mai le whaonganga o mana si anga e peo le kesi i le vaita ele fau. E ono valu miliona tala le tau ul polo keti e au fiele lua sulfitu miliona tala mai le malo. Na solia male mulmulta ia inga mole puipuinga o aya te tau stamaitai i lalo le ta iala o aya te tau tangata i le soifo maloloina mamana onga whaapitoa o na nasiseni fuala au mo tonga fitinga na tala iai e se tangata whaingaluenga i se fale tala vai pe ona mau e se so enga le sui komisina mo le soifo maloloina mamana onga whaapitoa Dr. Vanessa Caldwell sa te tau o na tala fuala au e ta o le bentasa mo whaafitauli i le gastrointestinal o le vaenga malanga alwe ngā tautonga le tino lea e folo ma wha amalua i tau mawha masua vai ma toe pasi e se ato mai le tino ina ua avea mao taota. Peitai na ave iai i le tamaita ini fuala au e ta o le salasoparin. Ma sa inu mo vai aso e fitu, malona manatu o lo sui e lana fuala au ma sani peitai na amata na whaalongo atu ua le ma losi. Ina ua toa na i vai aso e wha talo o na inu lea fuala au. Sa vave lava na toe ma losi, ina ua toe ave atu lana fuala au sao o le bentasa, ina ua alu iai le fale talavai mai loa i le sise. Sa i o ele tangata whaingaluenga le fale talavai lona soli o le ta iala pe o na whaina ile ai ati o le tangata ngase. Sa fautua ina le sui komisina le whaato ese alo ia le fale talavai le tamaitai. Ma ia toi tusi le fale talavai ta iala e whaatino ai i se tulanga maawalunga le avenga o whala au tangata ngase. Ma ia su ina le au ngao polisi fo. Ma toi lipo tiatu i le komisina le whaai unga na maua mai le toi whaasaonga o ia sasi. E whaase pasene o si itia ile numero tangata ile ini a ingai Wellington e tu Simon i wha maumonga le wha la potupotonga fisoasoane o le Downtown Community Ministry e ngā lulue ma tangata e momoe solo ilunga o politito fale o loa. E whaase la wono sfulfa tangata ile ini a inga na watu ila lato wha la potupotonga mo se fisoasoane le masina o se tema na si itia mawalunga le whai numera ma ile masina o se tema le tau sanga talwai le sa wha mawina ile to tolu se lau tolu sifulu na tapa ina se fiso swani o le masina talwai sa mo le mawina i fo ele au whaingalwenga o le whaala potupotonga ni tangata se to'otolo na te e na ina talo sanga mo ni fale mo e ua matoa mo o mia vave lava ni fale e o iai talo na mataina le malo le wha mamafanga o ayainga e anga wa ai tangata mo ni fale i le masina o Auguso o le tala Stephen Turnock le whaatano silo le Downtown Community Ministry Wellington i le leitio New Zealand ua whaatuptupla ia lava lea whaafi tauli o whaamomonga pitola tamai sa whailo ai i te tonu lava New Zealand pe to samal to selau ma le lua afe tangata o lo whea ngai ma whaafi tauli o le lea ioni ainga po ni fale. O whaasaina le Company of Sota inga le One New Zealand se tangata whaangaina la natou au nanga mole o langa atoa o na olona whaao lima ni au whaingaluenga se to alua i kalai estete na tupulea ngā yoinga i se tase o latou whale o loa po o fisa le asos fulu tase o ke topa ina ua tāpā ele au whaingaluenga se whaamauninga po o se ID o le Apple mai le tangata whaatau o le toi whaatangaina i le o langa atoa na ia toi whaangaina le au nanga le One New Zealand pe o na whaalia le pulisili Jason
Paris e whaamua lava le soifua malolo ina ma le saunga le mo o le au whaingaluenga pe o le saunga Paris 5 masina mo atu na tapuni ai le fale le One New Zealand i Prito Mati au Kilani o le saunanga le pule sili le taimi wale asa lava masawa ina le au whaingaluenga i whaupunga e talafo i ai whaatase i mangao inga i tutono ala atou fale o loa o ise o atu maanga ese e nga o ye ala atou masini sa whaaftai el whaalapo tupotonga le Retail New Zealand le taita inga le One New Zealand i le whai unga o la atou whai i tangata e whaatupu vevese i tutono o la atou fale o loa ma whao o lima i tangata whainga luenga. E se kamupani fo mofso ta inga tele vavave wa amata ina se au na ngai fa atatau i data o telefoni fiave ia etutongi aile uma na fa aonga sa fa ise saili linga le Kiwi Mobile mailo ai silia male fa se lau miliona tala le tau o data etutongi mo telefoni fiave ai aile fa nga ina e tangata New Zealand tau sangata itasi betu sa maleono te si male fitu gigabytes o data etutongi ile masina e tangata New Zealand aile fa nga ina e silia male afo tangata yena fesilinga ina le saili linga po le 5% na o lato faalia e ilo lato tali tonunga o lo otele atu tupe o lo lato tutongina moni tata lato tele mo miaina maliono 5% na o lato faalia e mana na o ina ia tele le avano e mawhayona fesu ia e le whainga o fofuanga i le tutonginga o data e mawhayona faonga feso o ta inga lato telefoni wa mataina le Kiwi Mobile se fofuanga fo mo le taimi mua e faapea faasawa i tupe tangata e au normale iaio ni tapulaa ia lātou data po vaenga i mwhayona o la telefoni fsota inga le interneti e le filifili mua tangata whaatau pe fia ni data lātou te fia whaongaina ai amata mai le taita lātou lusfulsene i le aso e mawai le data mo le fsota inga sao e o atu i le 5 gigabytes a umaya data e mawhai tangata na filifili pe whaawau pe le whaonganga i se sao e mawala loifo na ilo le taimi mua pe sui fo i se isi whainga e ala ili toi fesui ai o le tau e tatongi i le aso mo taimi e toi o lana pili wha ale masina mo se wha taita inga a whai e tatongi se tangata le ono 5 tala ili masina mo data se 5 gigabytes ai umane le masina na o le 5 gigabytes na te whaongaina e mawhai le Kiwi Mobile o na ofo atu na o le whawha tala e tatongi le tangata e whaongaina gigabytes e iwa o na le maule o data e tatongi ai le o whaongaina. I ta alonga, e ta sile tau sanga whaapopo o toi sainia Chanel Harris Stavita, e ta aloa i mole Warriors, wha mausalielo na toi fo i ato le NRL, mo tau sanga i tolu. O se tasi o tamasata alo i le awa le toa Samoa, lua 5 tau sanga le matua, mai ta sile tau sanga sa maloloa i mai le ta alonga, ina ua mai ale i pola langyo le lakapili ki lua fe lua peitai, na toi tali watu i le Warriors i le tau sanga nei, mo se kone karate e lua tau sanga. Tala fauia malisi ufonga le lau mua, mo le nei au auli. O le nganga fia te whaatalofa tuelo tātou o tino e le whaopoponga o telefo i mea lo o te tupulu tātou te no i Samoa o si mai e le whaafonga. Ua whaeloa mai se pepo whaamtalanga mai le matanga luenga le si o manga. Le reporti lon tolu i le ono whaalanga ino le si o manga i ngā te whale i awhio anga o lo lata i le vaenga o le o ngā sami na ngoto ai le vaa o le malini le malo New Zealand. O le reporti a le komiti o lo tu whaantasi e le matanga luenga ngā luenga te tele o le si o manga o le vaenga o whaatu anga whainga whiwa, o le vaenga o wafu, manutanga luenga leo ma wha lave te tupu wha sei. E o mai i le aso sa o le whai unga le vai aso, o lo api lava sui umtanga luenga nei whaatasi e ma insinia, ma le ausu e sui le vaenga e maulu i le sami mai New Zealand, e mate tui na lava se tūlanga e ono liki mai o se swau, mai tane o lo i le swau ma le kiso le wha. O pusa container e tolu le o lo o beupea nei. O lo o wha mai na nei vaenga o noa a fia i le siu manga i lungo ma tāwhanga. I le itu lai valu le tai au le so lua le vai so nei. Na wha mauni ai le au mauru le malini e New Zealand. Wa amata o na liki le mu mai ia se vaenga o le kiso mai te tonu le afi o le wha.
Mai o vaenga iti o lo mawhai o nao i nei lunga sami, ai le iai la vese reporti watu ina ne a fio anga e pe o te fito ala, vai ie salamomu no suatia, loto whanga sa tawa masa anapo, mo vaia ni kiso po on swau i lunga o la to mata whanga, a wa o tūlanga i alo o popole i ele komiti, ma le au whai ngā ruenga o lo ngā lulu e ai. Ai o i ape o ne reportia nisi o le au whai whaiva, wa iele manungi le kiso e pe a wha avela li i mai ala to whangotanga, o le foi wa tu i nātu le whare su e wha sae nisi sa mo le stros, mo le wha maunia i le o saunga le mu ma le to e saunga le mu foi, o le tau mafori mo ni tau mawhatanga. Wa mai a foi o na tu i nātu lapta inga ia fio angai pe o na tā ua, ia tau fia pea whai ngā whaiwai o ngā sami e pe o na pui puia, mai lono a fiai o se soifua malolo ina o se tasi. O le so le o le ato e maulu o i foi mo le isi su e suenga, e le afa o le se fulu le tae o nei. A lo wha lia le pepo whamtalanga, e si lia i le iwa se fulu a ingo sa fata, o lo wha ua wina pe ia so umo na siaki ma fsiringia, pe ua wa aia ni a fianga i o lato ngata i whale. E luas fulfitu tu sanga o se li mai le fio ango le visana i moa, le ua wha maunia neila na soltu la fono le fasio tangata wha moe moina, na mali waise tala vau e fast fultu sanga le matua o lea lava fio anga. E reporte le vaengo leo leo le wha lave le nei, o se inunga awa le to lua lea, na amatai se fe ese inga, ma wha o li mai le ua molia i le ua maliu, le whaonga ina leo sea upenga me tau tia. Na mai o na wha tino le soringa tu la fono, ma nga i elo ilo na mota, na moli mawina a inga na lata i le vaenga, na wha tino i le soringa tu la fono, na matasa i linga inu o la tu la ngona ina wha le tonu le manungi, le ua fe ave ai atu e le safili, mai o ina na wha to ai loai, ma reporti ane loa i le ofisa o leo leo. O le aso wha o le masina fau i ano vema, e tula i ai le ua molia i luma o le whamasinonga, e tali i ona molianga. E o atu i le wha i o lo ua vaia, e onoa a fiai sa moa i le waitau o wha, e amatatu i le masina fau. O le reporti e ofisa o le waitau o lo mawai, e ono wha tuptupula ia sa vili malo losia, mai ono a fia pe pasia fo i le fase lau kilomita o lo tātou o tanu. Mai lungo masini lo fiso vai tau, o le tasi i le lua a wha, o lo faita wina le whaatulangana o le vaenga lo na tolu o a wha malo losi, e ono a fia i Samoa. Pe o le sila fio le vai tau o a wha mamatangi malo losi lo tātou o tanu, e amatatu le masina fo ia Novema anga ia Aperila o amatanga o tausanga uma. Peitai o Januari anga i atu ia mati, o loo masani o na afia i Samoa ini a wha maano losi. Mai a afia fo i Samoa i tu lango lo longa ma timo a mamafa. O le whawhi tauli mō whanawa o ngai le senga se fulu ma le senga se fulu ma le lua, i teimi o su enga al malo, lena wha ilo ilo fisa silio a onga ia e au Chris Hazelman, wa tolo wha alua atu i tua le teimi e wha angata i le tongi no pili o su enga ia le malo, ai wa maita wina o lo tu maulava le toa tele o whanawa onga, e le te tongi lava o lato pili a onga, ai wa lata lava i le teimi e a mata i su enga tā ua mo le whanau. O atula i la so fitu o se tema, ia ua maitau le mtanga ruenga, e ngata e lata i le fast full pasene, o alum whanau wa mai ana le stala, e le i tutongia su enga, o le tātou malo o le awhapenana whaatino ia Novema. Ia na toi whapopo le si vai aso e tasi, ia le na whaangata i la so wha o kitopa. Petai, e o atu le vai aso le te atu nei, o vai atu le tātou mtanga adwenga, o lo to tele pea, le numera o tātou whanau i le tausanga sfulu, whapel tausanga sfulu lua, e le tuto nginga i a tātou pili nei, whamole matua, o se tualalo, whapea o se tausanga o le tātou mtanga adwenga. O le aso tolu sfulu o kitopa, to e lua vai aso,
le watu watu ai i le tatou matagaluega i le mamalu o matua o le tatou atunu fa'amolemole tautuagā ma outou su'ega o tatou fanau mai i le vasenga se fulu e tolu a fe valu sa lau iwa se fulu ma le fitu le au whae o whanau o le asu e suenga nei al malo ai wha fe lua se lau mo whanau le vasenga se fulu ma le lua o le asu se fulu ma le valu i le asu lua se fulu ma le lua le masina fau e a mata wha tino i loa i e suenga le malo o tala fau ia mai sa mo le nei aso ma nui ilo tātua tunu wha soifoia
le tumu o lo ufatu o somanatu vai maya o so tao fipe te lo famoni manatua la tata tonga se o oile o ti so yo la umana mea se itau mai ea o ai e se sudali o ita lava watasi Jula ilelani tama falfalda o ile pule faswa o mea uma ya malutia elona lofa lotaro tele ofa a oso songa fa per foi ma le tele ofa a oso songa Whawhiawhianga ma musika se uwhiwhiloi nei taimi o lea uli mai le sunga ia petiki o pese o umawhawhaunga i o pese le penino tia whau ia le fuwa toe usuina ia pe toe kawa mai le sunga ia petiki ia umana ia i fu le nei fu ia uli ia i le whaafonga mai le tātou atinu ma le mai mo mai lungo tātou upenga te whailangi o le tātou YouTube ma le Facebook le si whonga le lau mua ia au whanga solo i fu i fuanga mga luenga ia meisi fu i o le au no fale ia lo mata le TV nei taimi ia lofa te rea tu mo tau ia o nganu le fo i to tele ia ma mai mo fo i to tele i tono fa fainga luenga i le Facebook fo nei taimi o le uli ia e fa malo atu sul mata ngo fiele lai la mo nei o Wellington e mai se nei porirua ia le mai atu le wa sul mai le la nei taimi ia a o feo ia i fo i tatu tunu pasi atu i ole ata vale pasi mai i le ata vale ia il fenga ia fo ia feo inga fo i le ngata i tonga pili wa le so lulu le nei yo ia telefo i la to lo o fa fenga i ma ia ma fo fuang fo ia mes fo i le fa ngai no se leni di tongi no pili le yaso ia malo fa so lima le lei yo fa so le ia le tongi to ina nasa mo wana le la te foi al watu le tu le lisipidi ia e fa tau mai se vai le fonga fa tolu le masani on fa i tau vanga se vai tono fa sa to lua se fulano minute ona talo le tu la lua tale lua ia tato fa ma vai le ne yaso ia ai ma lo lava le ma fa mai ia i music fo in fa fia ne oli ia to fa salawina tato telefon ma tala mai sa moa ia i ne fo ia oli ia pe on tapina Sabrina Casiano ia mai se sunga ia tase salem sem
mai. Kuri kai. Masau ka ko mo kai. Fakai nga. Tunanga mana ya ile se wayo le mano o se fulu pasina eu sou ile umia o se lo la po a chau ya wafe chau ya tunanga mana ya ile se wayo le mano o se fulu pasina eu sou ile umia o se lo la po a pasalo presu ko nga so wai isso papo tu suru wa afe tu papo
Pafianga ma le sifanga mani le sunga ya tena ri tautua ma le pese fano loto ina uto se fulu tonu minuti na tale o le tula lua ya mai aloa ia talo le lua ia o mai foi le tatu maftanga ma le tautua le sifanga lo mo lungo upenga tfailangi ya mo ne yaso ya ma lo lava le mafuta mai lungo tatu upenga tfailangi ma lo le mai mo mai manatu na te fia lava te mai mo ane ia tatu wata na lo lungo le tatu Facebook ma YouTube ya o tapena nga fo iso tatu wa tunu isa moa ya ele fatanga tango ya mafitango finu mafio anga tapena o la tunu ya mafio anga le tulanga le mai tawa tu le tapena ina ya ngata ya o tafala ya o luma fo yo nu mafio anga i mota malawa a inga o ka se matango fie ele ngata fo ilai upolu a le motele fo isala fai ya ole matua matango fio le tapenanga ya nu mafio anga yo ya amu ya o na wa tapena foi la malanga masalo foi o na wa malanga Samoa ya manatu foi wa sui foi la auto sira malauto mai mo i tau fio anga ina o tau nu Samoa ya wa ya ni sina o mai foi lele ya sel tu langa mai tau foi na ya la to fio anga a o fate ia la to malanga tu taimine nei ya o matua sui ya tapena nga foi ya nu mafio anga ya wa fo ile taringa malo si o tato atunu ya ilma ya ilfontanga amalo de tau purenga to es fulta se minuto na tale o le tula lua fa malo atu le mai ya fa o pea o mai moanga ala fa so solo pea na fa fianga nei ya talo le lua ya ona tato fa ma vai lo le mo le yaso ai fa te tele lava ya na ole to fa mana to pea e lava ino le ala o mo tato pokolame ya ai tango tu fa tu pea share tu tato Facebook. Watu ya peni ile fakitai ya via ala via fakia tasan me ya manuia ya kalpoina Little imata utu malepeni sun la lai mulinu etai tu pito ya pia sio utau langa manaya le fepula fi mai le sami ota umau fetu le langi wasulungi ya umasia utani a omasa bali le masina se i susulu ia Samoa lo umatunu say if I ma feel the anga ia lana tinge matama olo si vai ma pepese matata la to ulele na oma eva ne la lo oleni na oa umasia tangi mai lewati olo otumai imata pele ai omai va masia upele ta to ai o pese matilo tino atu isisifo olo otumai ai le casino mauna Milo, they separam, I pupito. Oh, le masina se i susulu, ia Samoa lo umatunu. Se i fai ma fia ia lana tinge matama. Olo si vai ma pepese matata la to ulele na oma eva ne la lo
tanga ya ita Apea ona lauiloa Ile lalo langi atoa Wala iona to atele Le au mai ngoa Ia Samoa Le masina se e susulu Ia Samoa Luku atunu Fo mane sunga ya pen petana mane pese le masina se yesu sulu ina ua toi 1 minuta na talia o le tu lai lua Samoa wa mai ala tatou tautua le yaso mo le toile nganga fa aftai tele lava ya ilau fa so mai ilungo tatou pinga tafai langi fa ali fo so fina ngalo tatou proclame le yaso mo lau fa talo fa mai foi mai lava tau na leila se ia pa ia mai le taimi o fa mai na ile tatou tautua ya ilungo tatou pinga tafai langi fa aftai mafuta mai fa aftai fa so ya fa aftai fo le tapuai ya manatu ya sa fa fifiina lau mai moanga ne yaso ya la le tautua ale si fonga la mua ya fa malulu atu wa sala fo ile ngana le fainga luenga ya itatu mastanga ya fa mangalo so matu fa le tonu ai manuia lava fu fanga o toile ne yaso so tatu tunu tatu to felo ita alta masani le tu la fitu ya ai mai le tautua ne si fonga la mua il tatu ofisa utu I polirua limas fu tasi man kevani polirua ya le tato fainga luenga le yaso ya to fina sevile kasiano ya anfa solo ya malo nei tangata ma to te fato fa so fu le mamalo le tato tinu ma ya manuia lava fu fuanga to ne yaso family tele lava le tua ya lela fa fifiatu la fa pese le tene o le vine ula mai pia e fa mai ai nai le tato tu ne yaso fa so fu ia Samoa Telefoni wa